Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Марша догӀийла, вежарий, тахана цхьана шина-кхаа сахьтехь эфир дӀахьур ю вай, иншаллахӀ. Вистхила луучо ссылка царна, спикер, ссылка йиллина шуна ас канал тӀе. Цу чу волчу юьхь девлча, микрофон латур ца езаш, летта хир ю шу. Вистхила лууш, вистхир ву, цӀахь Ӏаш берш, шу дис ца хуьлуш, Ӏатийча гӀо яхар ду. Нагахь санна дан хаттар хӀума шайн далахь, я ала лууш хӀума далахь, аша бот тӀе яздина хьаяийчхьана, вай дӀа а дешна жоп лур ду шуна, иншаллахӀ. Со хӀинца цхьа шина-кхаа минотехь ламаз дина чу волу шуна. Цкъа чунна язъеш хилахь, бот тӀе дона ас жоп ца луш дуьтур дац шуна, со хӀинца вала ма ваьлла ас жоп лур ду шуна, иншаллахӀ. За главного мила вуьту ахь? Ассаламу Ӏалайкум, шаьрга марша вогӀийла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Делера салам-маршалла хуьлда. Вежарий, шаьш хӀокху чохь вистхила лууш верг, подключиться как спикер аьлла ссылки царна шу чудойлучхьана, шу микрофон летта хир ю шуна. Нагахь санна цхьаммо куьг гуш хуьлу, тӀаккха хьалатор ю, нагахь цо болх ца беш, нисо ца гуш хуьлу цхьаммо куьг хьалаелча, цундела шайна аттар ду шуна, и подключиться как спикер аьлла ссылки царна чудойлучхьана. Так, со ваьлла. ХӀинца ботте даийтина хаттарш дӀадоьшур ду вай, иншааллах. Так, Тумсо, оцу Карпенкон хӀун дина ахьа, ма чӀогӀа хьо ца везавелла цунна. Оцу Карпенкон ас дина хӀума дацара цунна, амма и тӀаьххьара ас цунна Закаеве хилла йолу и хилла долу къамелан комментарий еш ас шена аьлла долу хӀумано чӀогӀа вассинчунах тера ду цунна. Билггал муьлхачунна вассина хууш дац вайна, хӀунда аьлча ас цигахь, суна хьахийдарехь, цунна вас хила йиш йолуш долу хӀума ду иза, чӀогӀа цунна дагах кхетта хила йиш йолуш долу хӀума иза. Хьо Закаевна хьалха вахийча, ма вацара хьо догӀун вукху йийсаре лаьцна болу гӀазкхий, оьрсий салти хьалха. Хьо ма хиллара догӀун. Кура а, майра а ма вацара хьо цигахь аьлла, и хӀума Ӏоттаделла хила мегаш ду цунна. Цхьа делахь, шолгӀа дерг, Джамбетов Сани догӀун ша цхьа. Ас цхьаьна хӀоттавар иза, я иза новкъа деана хила деза цунна. Валлаху аӀлам, цунна хӀун ду новкъа деанарг, амма новкъа чӀогӀа деана цунна. ХӀунда аьлча цо хӀинца леладан долийнарг цхьа хьалха мелла а догӀун цхьа шен позици хӀума а цхьана агӀор цхьа аргументировать ян гӀертара иза. ХӀинца цхьа аргумент хӀума йоцуш, сий тӀе кхуьйцуш, нана хьеха еш, цхьа къаьхьа де ду-кх цо хӀинца леладан долийнарг. Цундела вас чӀогӀа хилчунах тера ду. Амма оцу хӀумано хӀинца оццул чӀогӀа и хӀума ойхьаздалара, иза-м бакъдерг дика дац иза, хӀунда аьлча хӀинцалц цо, хӀинцалц дийцинарг цо дуьйцучу хенахь, амма цунна цхьа жоп дала, цу Украинехь болчу нехан цу тӀе цхьа тидам байта, тергам байта, цхьа диалог яц, ну, иза ялор кхуьга, я дискуссия хуьлийла иза, ну. ХӀинца цо аьлларг, цо цхьа дешнаш царна жоп луш хӀума дац, цо хӀинца яздинарг аьлларг, ну, хӀунда аьлча цо хӀинца динарг, царна юкъахь хӀума цхьа лелаш хӀуманаш ду уьш. Нана хӀокхо, цунна нана тухуш, вукхо хьан нана тухуш, цунна ма иштта деза ца хийта а там бу иза, ша динарг. Амма вайца и санна хӀума вайга хьааьллачул тӀаьхьа вай иштта дӀа а олуш, хьа а олуш, дискуссеш йийр ма яц вай цуьнца. Цундела цо вайца оцу дискусси юкъера аравийла иза, ну, цо и нана хьавохуш, цо и хӀума динчул тӀаьхьа, ну, кхидӀа цуьнца къамел дан меттиг цо йитина яц. Цундела и вон ду, хӀунда аьлча вай цхьа дискусси еш, цхьа аргумент хӀума ялош, ну, цигара цхьацца украинчийн тергам бойтуш, ну, цхьа пайда хуьлура цунах, ну, хӀинца пайда хуьлучуьнгара дӀадаьлла и хӀума. Ну, хӀун дийр ду, Дала динчунна реза хир ду вай, ну, кхин вай дан хӀума дац. КхидӀа хӀинца шена луъург дӀалелор ду-кх цо, шена луъург. Эр а ду цо, цига бухахь болчара шайн цунна дан хӀума далахь, дийр ду цунна, дацахь. ТӀаккха вай цхьаьний дац-кх цунна дан хӀума. Иза-м хьан ненан сий тӀе кхевдина ма ца Ӏийна иза. Иза-м дин ислама тӀе кхечу ма вуй. И баккха ас, ну, цо ХӀинца цо лело долийнарг иза чӀогӀа цхьа хуьлий стаг, цхьа карара яьлча массо а агӀор дона цунна. Шен эмоцеш цхьа контроль ца йолуш дона хуьлий цхьа иштта галваьлча, дукха чӀогӀа оьгӀазвахана, вас хилла цхьа иштта хӀума ду-кх цо хӀинца динарг. Цхьаволчо эр ду цо ша ма ца аьлли, и ма дуй иза дона цунна, иза мел а шен хилла долуш ву. Ша а ца олуш, шен канал тӀехь, шен дона, цхьана нанас, цхьана дена вина ала мегар долуш волу, ша санна волу Делан мостагӀчуьнга къамел дуьйцуш ву иза. Цунна матте волуш ву-кх и дона, ша мел олуш дерг. Дин тӀе кхийдаш, важа боьхам дона, шега ша ма кховдало кхаьрда а кхаьрдаш, дин тӀе кхуьйцуш ву иза дона, АллахӀана луьйш ву иза. Бусулба нахана лоь иза дона, нохчашна лоь иза. Шега даллуг деш ву иза оцу чохь. ХӀокхо и цуьнга дойтуш а ду, и дайтар совнах. Цхьадолу хӀума цо олуш долу хӀума дона, шен канал тӀе зорбане дохуш а ву иза, масала. Цо и цхьана ненах лаьцна аьлла долу хӀума да даьхьна шен канал тӀе хӀокхо ма даьхний, и зорбане вукхуьнга шега даккха ма ца ло иза. ХӀокхо цунна къамел шен канал тӀе зорбане доккху. ТӀаккха цуьнан зани цхьана эфираш еш дона, цхьа ши гергара стаг ву-кх хӀара, ши хьаша. Мичахь аьлла цо и на YouTube бах, хӀун ду и, сан ваша, ахь хьоьстург хӀун ду и аьлларг? Нагахь санна вайх лаьцна цо аьлларг ахь бахахь, цо шен Telegram-канал тӀехь аьлла иза. Иза Мухьаммада тӀехь яьккхина йолу видео тӀехь, скрин ю цигахь, цо гойтуш дона, цо иза шен канал тӀе кхоьссина йолу. И цо мичахь аьлла хьоьстуш валахь. Нагахь санна вукхо деш хилла долу къамел, и цо мичахь дина хьоьстуш валахь, иза оцу Карпенко Telegram-канал тӀехь деш дона, оцу вукхо комментарийшкахь. Цо шен видео, шен юьхь а гойтуш. ХӀинца, масала, Мухьаммада чу йиллина йолу и видео ю цунна, цо оцу комментарийшка чу кхоьссина ю иза. Комментарий хӀу ю иза, оцунах лаьцна шен кхаьрдаш ву-кх дона. Забаре а доккхуш дуй цхьа. Кхаьрда а кхаьрдаш дона, хаза нехан санна сий тӀе кхуьйцуш. Валлахьи, комментарийш сайн оцу видео кӀелахь хьош Ӏаш ву со. Цхьацца болу, уьш нохчий ца хиларна сатуьйсу ас, бакъдерг дийцича, цхьацца каналаш яздечерга хьош хенахь, дукхахчара, масалан, Закаевн цхьа видеош уьш ю цигахь. И комментарийш яздеш, хӀинца базам чу таго яздеш дерг хьажа, субханаллах. Прикиньте, о, брат Тумсо, я понимаю, что тебя задело то, что Карпенко сказал правду о твоём брате Тумсо. Ты сейчас хочешь перевести, аьлла, это всё на то, что Карпенко не любит ислам или чеченцев. Однако это всё всем известно. Скажи, при чём тут Карпенко, когда вообще другой человек оскорбляет наших женщин? Тут ты не прав. Ты прекрасно знаешь, что он разговаривал с министром ЧРИ, и он признался, что он не прав, и сказал, что не будет поднимать тему касаемо религии. Так что закрой своё, хӀокхо ма яздар бах шу, ФСБшный рот. Ле, Алла Дела. Ма чӀогӀа вон стаг ву хьо, ва ма. Ас, масала, хӀокху сайн канал тӀехь айса хӀума ца олуш, хӀокху Мухьаммадига цхьа ала а олуьйтуш, юха хӀокхо аьлларг сайн канал тӀе дуьллуш хилча. Юха цул тӀаьхьа дона и ас. АхӀа, и ас ма ца аьлли, сайн матта царний дона ца аьлла, ца аьлла, сайн матта царний ца аьлла. Амма дона хӀокху Мухьаммади матте хьола аьлла-кх ас иза. ХӀетте шу дона, и хӀилланаш дац. Иза-м шун бакъдерг дезахь, иза-м лачкъадеш ма вац и. Вай шен ца дезар, вай дин шен ца дезар, Делах кхаьрдаш хилар, иза-м и лечкъадеш ма вац. И тӀаьххьара цунна хилла йолу оцу нохчашца, гӀаскхий дона, оьрсийла Салти волу нохчашца цунна хилла йолу интервью. Хаза нехан санна кхаьрдаш ма вуй иза динах. ХӀунда аьлча, мне вон Аллах позвонил бохуш дона, вийла а вуьйлуш. ХӀунда, тӀаккха цо ша лачкъадеш дац иза. И шен, и хьагӀ юй дона вайца йолу. Кху цунна меттана и лачкъа гӀерташ болу нах бац. Валла, шуьга чӀогӀа вон хьал ду шуна. Шун чу хала хир ду. Цуьнга шега лач ца луш долу, цунна лач дан лууш а доцуш долу хӀума шуьга лачлур ма дац, шу мел чӀогӀа гӀертарх дуй. ВаллахӀи, лачлур дац, и лачдан лаьар дукха доккху. Оццул цхьа хьагӀ хилар дац, хӀуъу цо аьлча, и хьуьйцаний, масала, суьйцаний йолу и хьагӀ юй, и шайн цхьа цабезам. И хьал боккху цара, массо а нохчийн зударшна, динан сий тӀе кхойдан волу стаг. Вай тхойшиннал вон хила ма везара иза дависаг. Хьо и яздеш верг, цо хьан нана а, хьан йиша а ю хьуна цига юкъахь юьйцуш ерг. Хьо ван мила ву, вообще кхеча вац со, Дела да. Ма чӀогӀа, короче, ледар стаг ву хьо, ван. Томсон, тебе не кажется, что у них родственники там с шейхами в Дубае развлекаются, из-за этого они не любят, типа, ислам? Дела, церан бахьанаш дин ца дезар. Цунна ойла йо, уьш аьлла ца хета суна вай. Нохчийн цӀарах яздан гӀерташ хир бу аьлла хета суна. Муьлххачу хьолехь дац сан. Эцу тайпана, эцу тӀедаьлла яздор ю аьлла. И ца дитало-кх соьга хӀума. Делахь, бомбон делахь. ХӀунда аьлча, украинский аккаунт хӀумаш хьо хьош хилча, цхьа шайн тема хуьлу церан. ХӀара комментареш дукха хьолахь иштта яздеш берш, ши тайпа нах бу. Цхьа наха, ас тидам бина иза, цхьацца ичкерийский повестка хуьлу церан, там, цхьацца закаевский митингаш дӀа а, са а сурташ ю цунна, цхьацца материалаш ю эцу шайн ютубаш тӀехь, загруженный видеош хӀумаш хуьлу. Иза цхьа дакъа ду, царна билггал а ца деза тхо. ХӀунда аьлча церан тхуьйца а долу мостагӀалла суна схьахетарехь. Хьаьнца чул чӀогӀа тхуьйца долу мостагӀалла ду церан. ШолгӀа берш а цхьа Ӏиттарш еш берш, эцу Карпенкос дийцинарг вообще цхьана бен а дац царна, юьйла цхьа шайх динах Ӏехабелла, цхьа шайн ийманах Ӏехабелла нах бац, цхьа чӀогӀа шаьш, цхьа инзаре цхьа ахийш бац кхечу болу. Цхьа, хӀашта араваьлча, цхьа латтах ца хьакхалуш дӀавоьдуш верг вац, цхьа массарна Массарел доккху ийман дерг. Уьш хуьлу цхьа Ӏиттарш еш. Слава Украине эларе, хӀун яа динарг дирий бохуш. И мича юкъе дуьйцуш ду кхийча вац со иза. Муха хӀоттош ду и цига юкъе. Цу Карпенкон тӀе гӀулани Украина эшайта ма ца лаьа суна. Кхеча ма вуй со Украина толама, вайна пайде буй иза. Цхьа Карпенкой важа цхьа боьхамий бахьанехьа, ша волу украинец цхьаьна ву, Украина шайга ву ю ма ца байгӀи. Амма и нах хуу цигахь дуьйцуш делахь, ша болу нохчо зударшна сий тӀе кхийча цхьана а оцу ду. Цхьа доцца аьлча, вай массара а хьакхалуш хӀума ду иза. Амма хӀан-хӀа, эцу юкъахь а цхьана агӀо тхуна оттар ян гӀерташ нах бу и ши тоба. ВаллахӀи, боккъала а дуй, хала Ӏаш нах ду шу. Тумсо, как ты думаешь, почему, когда Карпенко назвал тебя ФСБшником, Закаев не защитил твою честь и промолчал? Алла реза хила. Делахь Закаевс, цуьнга и ца алийтинехьара, эц и дар цецвала хӀума дара иза. Закаевс цуьнга иза алийтархьама цец ца волу со ду. Закаевс ша, скорее всего, ду, цигахь цо мо элар, хӀокхунна, Ахьмадан ца лаьа комментировать ван Тумсо ду. Ша эр ду, иштта ФСБшник ву элар, но и боху ду, цул хьалха къамел хилла церан хьахийтарехь. Вукхо, ну, ФСБшник, со ФСБшник ву аьлла хир ду, оцу тӀехь цу шинне барт хилла хир бу. Амма, со цец ца волу бу ас, хӀунда боху ду, Закаев со сол а дуккха гӀолехь болу нахана ма дийцина иза. Дона тӀемаш беш дӀакхелхаш хилла болчу нахана ялош проект ФСБ яй, хӀинца дона док вийначу хенахь а дона док вийца вийна, хӀинца Сирехь гучувер ву иза дона ФСБшна проект вуьйцу дехьа воккхуш болуш. И къамелаш ма дина цо дона. Цундела Цо Карпенкоге алийтарх, цигахь дона, и суна тӀе ца хӀоттарх, со цец ца волу. Цец хьавер вара со иза тӀехӀоьттинехьара. Цо дона Карпенкоге и ца алийнехьара. И дар дахь цец вала хӀума Дела хьанам бакъала хийцавелла дона. И цхьа иман чу вогӀуш ву дона, гонахьа болу нах дика Ӏаткъам бечунах тера ду аьлла, хийтар дара. Иштта суна цигахь цхьа цец вала цхьа хӀума дац суна, амма и доцург, и суна и алийтина, иза Ӏадийнехьара, кхин галдаьлла, кхин чӀогӀа галдаьлла хир дацара. Дона Закаевс цу къамелехь цул галдаьлла дукха хӀуманаш дийцира. Кхин хӀума а дац, дона, вукху дона, нохчаша шайн зударий кхечу къомах болчаьрга маре ца бахийтар бахьанаш хӀунда ду, хӀунда ца бохуьйту аьлча, тхайна ца лууш дера ца бохуьйту ца олуш. ХӀан, хӀун яа дина, Европехь берш, европейцашка бохуьйту, Туркойчохь берш туркошка бохуьйту, Иорданехь берш иорданчу Ӏарбошка бохуьйту бохуш. ХӀун дан дуьйцуш ду иза дона, субханаллахӀ. Ца бохуьйту оха тхайна ца лууш дера. Тхуна тхайна юкъахь яхийта а лаьа, тхуна тхайна юкъахь яла а лаьа. Тхайн ницкъ кхочуш оха ца йохуьйту, амма меттигаш ю, дона, бахана меттигаш ю, как исключение. Амма уьш тхуна тхайна юкъахь, иштта тхуна юкъахь лелаш хӀума ду иза, тхуна иштта лаа а лаьа иза. Хьуна и мел чӀогӀа дезахь, ца дезахь, дона, тхуна бен дӀа а дац. И ца олуш дуй, дона, и хӀума дийца юха. Юха, дона, кхин совет Ӏедал долчу хенахь, Иорданехь болу нохчашна вай гӀазкхи хилла бевлла моьттура, бохуш къамел ди цо. СубханаллахӀ, маца, хьанна моьттура? Мичара даьлла иза? Маца аьлла Иорданера нохчаша, дона, шайн иштта дог-ойла хилла маца аьлла, хьаьнга аьлла цара? Цхьа юккъе, дона, питана деш къамел ма ду иза, хӀокху, тем более хӀокху Делан мостагӀчуьнга хӀун дан дуьйцуш ду иза? Цкъа хезна дац вайн, дона, Иорданера нохчашна цӀахь болу нохчий гӀазкхаша дӀатарбелла, дона, аьлла хеташ бара уьш аьлла. Цкъа хезна дац вайн. Даим юкъахь уьйр а йолуш, дона, вовшийн беза а безаш. Вовшийн тӀекхача ницкъ ма кхаьччинехь, дона, тӀе а кхочуш, и совет Ӏедал дона ма доьхнехь, дона, вовшийн тӀе а боьлхуш лелла дац вай? И мичара, дона, хӀун къамел дара иза, дона, мичара делира иза, валлахӀу аӀлам. Цу тӀе цул галдаьлларг дукха хӀума дара хьуна цигахь, дуй? Суна и ца хӀоттархьама, со цхьа я цец ца волу хьуна, я шек ца волу хьуна. Ассаламу Ӏалайкум. ХӀинца-м иштта доккхий сурташ дӀа а тоьхна Ӏаш ма ву иза. Да, нах дуьхьал бохуш почувствовать дина. Задний яьккхина моьтту суна цо хӀинца. ФСБ къамелаш динчул тӀаьхьа. Украине дӀаваханчул тӀаьхьа волалара, хӀинца цул хьалха ма доккха, дона, президент ву аьлла цхьана меттехь хьахош ма вацара цо, Ичкерин президент ву аьлла. ХӀинца хьуна дена Украине дӀаваханчул тӀаьхьа оцу меттехь суртах хьалтоьхна президент ву олу, доккха. Президенташ хьехабечу хенахь, церан рогӀехь доккха а хьахо, хӀунда аьлча цига хӀинца тахана цунна гонахьа болу нах цу доккхаца хилларш ма буй. Соответственно, там конъюнктура сменилась, но цундела иза иштта къамел дан дезаш хьал ду цуьнгахь. Дела, иза хаза нехан сан показатель ма юй, цо цу Карпенко царний къамел деш хенахьа, цхьа ма-дарра хӀума дуьйцуш вац иза, долу хьал. Амма цхьа цунна гуттар а цхьа дукха чӀогӀа дуьхьал ца хилийта шен къамел дуй, ма хуьлу и цхьа хаза дан гӀерташ, иштта къамел деш ву иза. ТӀаккха хӀинца цо и мел аьлла долу хӀума хьо, зударий бахийтар, и ша долу хӀума, нагахь санна стаг ша цхьа къоман хьалха а ваьлла, ша цхьа политика лелош ву бохуш волу стаг, тӀаккха и къоман цхьа интерес отстаивать ян езаш ма ву иза, интерес лар а езаш ву и стаг. Цо и хӀума деш вац иза. Суна схьахетарехь, и шен меттиг лар еш ву иза массо а меттехь. Ша дӀакхоччугахь шен ойланаш хийца а ца Ӏа, проблема хеташ ву моьттуш а вац со цунна. ХӀуъу сурт хьатоха, сурт дӀадаккха, президент ву ала а вац ала. И интервью, и Карпенко оьгӀазвахарна кхоьруш санна, лелча санна хета жоп луш хенахь. Дац иштта. Тумсо, и нохчий ша-ша хьалха а волуш Афганистане тӀом бан ваха лууш вара бохуш йолу информаци, иза юй тӀаккха цхьана агӀо бух болуш? Муха бара, нохчий Афганистане баха лаа лууш боьлхура аьлла бара? Ша-ша хьалхавала лууш кхета оцу ша вега, иштта дӀавоьдуш Закаевга ладоьгӀча, иштта хийтара-кх суна. Ну, иза бакъ ду, бакъдерг дийцича. Цу хенахь, действительно, цига добровольцаш болуш бахана оьхуш нах бара. ХӀунда аьлча иза цхьа арми вахана, армех чекхвалар ду, тӀом беш волу меттехь хилар ду, цхьа сийлалла лоруш хан яра иза. И бакъ ду. Салам алейкум. Частично бакъ ду-кх цхьа, на все сто бакъ дац ас, хӀунда аьлча нехан мировоззрение цхьа жимма разный яра цу хенахь. Суна дагайогӀу, но дукхах болу, например, юьртахь цхьа бусалба дин хӀума лелош нахана юкъе чӀогӀа одобрять ца деш хӀума дара ас Афганистане вахар. Но тем не менее, цхьа более цхьа обрусевший ара ду-кх вайн население юкъе, особенно цхьа хӀума дара чӀогӀа странный. Вахар одобрять ца дора, но вахана хьавенарг почему-то иштта цхьа чӀогӀа саг хетара-кх. А молодёжь больше на это смотрела. Молодёжана гуш дерг хӀун дара, Афганистане хилларг. Ага, цунна цхьа авторитет ю. Всё, цига вахар баккхий нах одобрять ца до хьа. Зато ради этого авторитета ваха мега ду цига олий, цхьа вага Ӏехам лора. Но всё-таки меньшинство яра ас. Шай-шай ваха ловш, иштта цхьа чӀогӀа цига рваться деш, хӀума дара муьтуш вац цунна. Джамбетов дийна вуй теша? Дийна-м хир вара, цхьаъ хилла хьахаза дара вайна. Яра Карпенкос, кхин цхьа хӀума дира ас, цо мел дина долу кхин дӀа долу хӀуманашна юкъара эггара бӀеха вахана дац ас, делахь а сан внимание обратить йира ас оцу Путин ездит в Чечню, целует Коран олучу хенахь. Цхьа таким образом элира цо ас, как будто дуьнен чу эггара вухох оцу Путинегара даьлларг ас долуш санна. То есть кхин вухох цо дан дисна хӀума а доцуш. И дальше вот это, ещё вот второе, да, тоха а велла, юха раз аьлла, он опомнился, шен вот исламофобия хьагучуйолу-кх шен аьлла, замолчал он вовремя, затормознул. Там-то он может выкрутиться спокойно, сказать, что ша цунна лицемерие ю цигахь гойтуш аьлла. Мусулман нах бийш вац, бусулба нах хӀаллакбеш ву иза, амма Къуранан обнаш бохуш лелаш ву иза. И хир ду цо. И эр ду-кх цо нагахь санна цунна и юьхь тӀетухахь. Ну да, юьхь тӀетухам хӀума цига ала ма ца элира цо, хӀунда аьлча дагахь дара цунна цхьаъ ала, но он не высказал. Цундела юьхь тӀетуха меттиг бац цига бан. Но цунна выражение царна гуш яра цунна, цунна кийрара хьалагӀетташ дерг, цунна чӀогӀа новкъа деанера цо иза дина. Кхин дӀа долу хӀуманаш, иштта чӀогӀа новкъа децара цунна Путина, наоборот, цо бусулба нах бойучу хенахь, нохчий дуьхьал тӀом бечу хенахь дукха везара цунна явно. Цо аса гойту-кх, что цунна аса дукха везале. И даже цо украинцаш байича мегаш дуй техьа цунна аьлла хеташ, кхетий, лишь бы цо вот бусулба нахана даже лицемерно цо реверанс цо ца йичхьана. Кхетий, даже лицемерно яра ца лалура-кх цуьнга. И кхин хӀинца чӀогӀа ас тидам бина, Уьйр а цунна эцна гӀазкхиш бац, церан Украине агӀо тӀом беш бу. Корпус свободы из Свободной России. Оцеран царна чӀогӀа уьйр а ду цунна. Церан чӀогӀа гергарло а ду цунна. Схьахетарехь и цунна цхьа коьрта чохь йолу идея шаьц, и русская община, цхьа и тайпа нах буй, цхьа идеяш тӀехь волчунах тера ду иза. ХӀа, тера чӀогӀа ду дера, ас цундела ма боху, именно вот больше цун действиш тӀехула хьаго хьуна. У него не всегда получается скрыть цун действиш, суна хетарехь, больше шаьш цига Украине, против Украины тӀом беш болу гӀазкхий хирг бац, иштта чӀогӀа хетарехь, цхьа за русскую идею волчух тера ву хир, хетарехь. И аз скрышевать деш болу. Оцу СБУшникашна юкъе цунна йолу идеяш йолуш нах болчух тера бу. Царна юкъе вообще СБУ полностью оцеран оцу ФСБ кира юьйту хьал шек ву-кх со. Дела, цо лелош йолу цуьнан деятельность яц, цхьана а агӀо Украине интерес царна йогӀуш ю аьлла ца хета суна иза. ХӀунда аьлча цигахь нохчий бен бусалба нах бацахьара, мегар дара иза. ДӀа кӀезиг бусалба нах бу, хилча, ца хилча, кхин бийа бацара йош аьлла хетар дара иза. Амма церан парламент чохь, церан йоккха тоба ма юй церан цигахь, хаза нехан санна доккха дакъа татараш бу церан Ӏаш, крымский татараш. Иза царна чӀогӀа оьшуш община ю иза. ХӀунда аьлча Крымехь хаза нехан санна йоккха костяк ма яра церан. Украинехь дош лелаш нах а бу уьш. Валлахь, хаза нехан санна тамашийна болх бу иза. Цо беш берг тӀаккха. И цуьнга бойтуш берг, цара цхьана агӀо, и хӀума цуьнан царна билгалдаккха дийзара. Цо Ӏедало, иза украинский командованиса. Цигахь хир бу аьлла хета суна нах и хӀума. И хӀуманна тӀе тидам бахийта, и цхьана агӀо дерза, и хӀума цуьнга ца леладайта. ХӀунда аьлча цхьа а хӀума кхидӀа лелор долуш а хир, лелор а дацара цо нагахь санна цхьа Ӏовса, цунна коьрта лаьтташ болу нах цуьнга иза сацаде аьлча, тӀаккха кхетар вара иза. И цунца Ӏаш хила волу, и накъостий луьйш хила волу, и Америкехь ву, и Украинехь ву, и мичахь ву? Иза цхьа американский, короче, иза русский иммигрант ву-кх иза. Америке дӀавахана цигахь, гражданство йолуш, хӀинца Ӏаш волчунах тера ду иза, цхьа дукха йолуш хьаэцна. Цхьа жима YouTube канал а ю цуьнан шай. Цуьнан цхьа активный подписчики, цуьнца эфираш еш, цхьа вовшах доттагӀалла лелочунах тера ду цаьршимма. Иза, ас бахара, цуьнан цхьа чӀогӀа уьйр ду цуьнан гӀазкхашца цхьаьна. Цхьа гӀазкхашца массо хенахь цхьа велавелли, цхьа церан цхьаьна чӀогӀа цхьа хаза дика ву иза. Дукха беза цунна уьш. Оцу дукхачара заметить дина ду-кх оцу Америке, Европе, оцу Росси чуьра арабевлла болу гӀазкхий уьш кхин а чӀогӀа хуьлу-кх цхьа шовинистский идеологи йолуш, казалось бы, шайн цӀера баш чӀогӀа хила безара, но вот дукхачара заметить дина-кх аса, вот дӀабоьлху, вроде бы, пропаганда кӀел а бац уьш. Кхин бац, особенно оцу близлежащие странах оркаш баш чӀогӀа бу, там Польша, там Прибалтика, тоже даже Украина, Восточная Украина ма ю цхьа шайн в душе цхьа прокремлёвский шайн хӀума таийташ, и къаьсттина восточника. ЧӀогӀа хуьлу-кх уьш, шаьш России болу гӀазкхашна чӀогӀа ненависть ю к Кремлю, к власти. А церан и ненависть дӀайолу, хӀунда аьлча угнетать уьш уже оцу Кремло даш бац. И издалека они начинают болеть за величие России, как бы, дуьйцуш цхьа. Вот эта пропаганда шайн чуьра хьалайолу-кх церан. Суна чӀогӀа новкъа догӀург, хӀинца чӀогӀа Ӏотталуш дерг хӀун ду? Цунна эцу Закаевца йина йолу интервью тӀехь 1 миллион сов хьалайгӀана ма цунна иза просмотраш ю. ТӀаккха и цу Закаевца цу дина долу къамел, и царна гергахь, и цхьа нахана гергахь иза муха ду? Цхьа нохчашка куьйгалхо вац, ша волу нохчочунах жоп луш волу таг. Цуьнан къамел ду иза. ХӀара ю нохчийн ойла аьлла. Иштта и нахана гар и ду-кх суна уггар цхьа чӀогӀа новкъа деанарг. ХӀунда аьлча цу интервью хьожучу хенахь, туй, хӀума хаза нехан санна дог дадо-кх. Вуьшта там, Тумсос ма-аллара, цхьа цецвала хӀума дац цигахь. И цхьа кхин гӀулехь интервью хир ю аьлла, цхьа цунах сатийсам бацара, амма иштта вон и хир ю аьлла, амма ца хетара, оццул иза вон нислур ю аьлла. Подожди, Закаевым кхин большего от него ожидать аса-м ца дора, оццул а даже дика чекхвела аса-м. Где-то даже хӀинца эггара цо цхьа жёсткий аьлла цхьа момент яра, если яра ахь деш долу къамел даггара долу хенахь-м ша хьоьца кхечу агӀор къамел дагадара, бахара цо цуьнга. Просто ты не понимаешь, и поэтому, типа, короче, иштта по недоразумению ахь деш долу дела, Ӏад вичча хьо бохург санна ма хуьлура иза. Оццул цо хӀума алара, было бы. Хотя цхьа жёсткий къамел даг хиллехь-м, ас цига гӀо а ма вецара цуьнца къамел дан, цига Украине Ӏашшехь. Он-то, ну, как бы, кхин жёстче от него ожидать ца дора-кх ас. Асланбек, вот и зударшца царна йолу момент юй, хӀинца Тумсос ма-аллара, хӀун проблема ю, хӀун хала ду ала. Ца бахийта оха тхайн зударий, иштта ца лаьа тхуна, ца лаьа тхуна уьш бахийта кхин къоман, иштта тхуна юкъахь иштта нисделла хьадеана Ӏадат ду иштта. Так сложилась вот ситуация такая. ХӀума проблема ю хӀинца? Хьуна, хьо тхо, хӀу, тхьамда хила воллу хьо, тхан вали хила воллу хьо, нохчийн къоман зударшка дӀаэгӀийта. ХӀун дан лууш ву хьо? Хьо хӀун новкъа деана хьуна иза? ХӀума коча веана хьо тхан зударшна? ХӀун аьлла гӀерташ хьо? ХӀун проблема ю? Жоп иштта дала ца кхета-кх со. ХӀун новкъа догӀу эцу меттехь? ХӀун хир ду? ХӀун галдаларна хӀу иза, кхерам хила теша тхуна цигахь? Цу хӀумах ца кхета со. Ну, цига гуьйна шен максимально шен дагахь иштта дипломати проявить деш, аьлла цо иза. ХӀунда аьлча, как бы, хӀинца, ша по-другому аьлча, ша цхьа националист тарвалар кхеравелла хир ву-кх иза. Хотя он мог бы, да, сказать, ша шена-м вообще, ша шена-м мегар дара, но нохчий иштта бу, и вообще, по большому счёту, цхьа нохчий бац иштта, именно как будто цхьа дуьнен чу нохчий воцу, кхин цхьа а шен ревность йоцуш къаьмнаш доцуш ду оха дуьнен чу, да, в больших, в основном нациях, там, Россия, там, американцы, тем более цхьа недавно вовшахкхетта йолу национальносташ, царна юкъе иштта чӀогӀа яц ревность. А вот в маленьких национальностях дукха ма ю, цхьа нохчий ма вац, нохчий не единственный в этом мире, которые не хотят своих, аьлла. Иштта ала мегар дара, вуьшта ала мегар дара, но он проявил шен дагахь дипломатию. Так. Что, ну, большего ожидать, ас юха боху, кхин большего цунна ожидать-то было бы трудно. Вам цунца за одним столом вахавалара, цунца вообще къамел дадалара ма дуй, это цхьа, уж сам, цхьа мерзкий тип ма дуй, вот мерзкий тип, просто в одном кабинете къамел дар уже ма юй верх дипломатии. О, и ала гӀерташ вара-кх со, Асланбек, а аьлча, вот, ты опередил меня. И цо цуьнца къамел дара, хаза нехан санна дипломатия ю-кх иза. Мегар ду цхьа къоштаме ма алийта. Ну, у нас так принято, ну, не выдаём мы. ХӀу галдолу боху аса иштта жоп делча. Так в народе сложилось. Ну, бывают отдельные случаи, кто-то выдаёт, если выдаёт, тоже в этом нет проблем. Ну, в целом, да, это у нас не принято. Вот так сложилось. Кхечу вац со цунах, хӀу галдолу цунах. ХӀора къоман шен цхьа хӀуманаш хила ма хуьлу. ТӀаккха цхьа ас тидам хӀу бина хӀокху дуьнен тӀехь, цхьа политика лелош йолу, цхьа политический парти, политикаш. Уьш ша цхьа шайн къоман ориентированный хуьлу, уьш шайн къоман тӀебирзина. шайн къоман юкъахь лелаш долу, лууш долу хӀума. ХӀунда аьлча хьо цхьа столах хьо хьайн гӀантах хьо тасавелла вуй нагахь санна, и Ӏедал хьайн керахь дита гӀертача, хьайн къоманна цхьа муьтӀахь хила ма хьожу и политикаш. Масалан, цхьа популизм лелайо. Ну, хӀинца цо делла долу, Ахьмада делла долу жоьпаш, уьш популизм яц иза. Со кхеташ вац, цо цхьа боссанехь деятельность ю цо шен къоман, шен цхьа къам, ца хаьа суна, шен къомах я эхь хеташ велла иза. Шен цхьа къам ваха а таӀийна, амма эццахь украинцашна хьалха, эцу Украинан хьалха, цхьа Карпенкон хьалха, цхьа гӀолехь гайта гӀерташ. Амма тӀаккха Украинехь хила веза политик аьлла хета суна, Украинехь бан беза болх цигахь, цхьа баллотироваться а деш. ХӀунда аьлча нохчийн къоман хьалха а ваьлла, цхьа нохчийн къомах къамел дан гӀерташ стаг хилча, тӀаккха нохчийн къоман тӀевирзина а хила веза-кх иза. Мухьаммад, нохчийн къомо хаьржина ма вац иза. Ша хаьржина воций, нохчийн къам шена тӀаьхьа хӀоьттина доций хаьа цунна, нохчийн къоман цхьа лууш дерг дийца а, и хӀума дан а. Чисто Украине дӀа а вахана, и тӀом бен эццахь жима реклама еш, царна хьалха, нохчийн къоман хьалха ваьлларг хила лелаш ву иза. ТӀаккха цундела царна угодить дан гӀерташ лелаш хир ву. А нохчийн къомо хаьржина ма вац, цо ша ма ца боху, ша нохчийн къомца хаьржина ву цигахь, эцу интервью цхьа тидам мин хила там бу аша, цо олуш, ша парламенто хӀоттийна ву олу цо. 2007 шарахь элар моьтту суна, цхьа 8 шо дара иза. Ша хӀоттийна ву парламенто. И нийса а бах, цо хӀоттийна ву и парламенто, сацам а бина. Амма ца эла цо, эцу парламенто ша дӀаваьккхина вуй. Ша дӀаваккхар сацам а, и хьагӀ ца бо цо. Иза а хета суна чӀогӀа, Ахьмадан цхьа интересный подход ю иза цуьнан. Парламенто и шайн, и парламентах шайн легитимность эр ду-кх вай, иза йоьзна юй а хаьа цунна, цунах тасалуш а ву иза. Амма и цунах тасалуш хилча, тӀаккха цара ша дӀавоккхуш бина болу сацам а тӀелаца безаш вара иза. ХӀунда аьлча хьадоьшуш къамел царна и парламент къобал еш ма вуй, ша цо дӀахӀоттийна вуй, цунна даре деш а и хилча Украинан хьалха. Иза ву боккха, цхьа чӀогӀа, цхьа тамашийна ма боссане хӀума ду иза. Оцу Закаевах вообще цец ца волура со, иза даже оцу ас ожидать йинчунна кхаьчна юха бац где-то, всё-таки Карпенкос дуьйцуш дерг дош доцийла как бы, дӀагуш къамел хилла цунах. Но со цул чӀогӀа цец волуш, действительно, уьш балехь нагахь санна, уьш хир бу аьлла, ца хеташ, надеяться до нагахь санна, на сторону Карпенко бойла, вот даже в этом вопросе, например, Тумсона цхьа ала гӀерташ хета, даже в этом вопросе, даже сам бӀех кадыровцана даже тогда ца деза-кх аьлла хета-кх суна, вот, окху моменте хета, оцу Карпенко сторона лаца. Если иза лаьцнехь цхьаммо, иза Ӏалиле ма генваьлла, ма шех хьожуш ца йохуш, ма вон саг хила веза-кх иза ва. Хотя бы в этом вопросе, хотя бы цхьана. Карпенкол бӀехох цхьа а саг ма вац, оццул бӀех саг ма ву иза. Цуьнан сторона муха лоцу саг ву. Ну, кхин цхьа цецвоккхуш хӀума хӀун ду, и Тумсо ФСБшник ву, Карпенкос олу шен бага царна. ХӀума дика ду, Тумсо ФСБшник ву. Амма и Тумсо ФСБшник ву бохуш долу къамел суна сан, со Германи 2018-чу шарахь хьавеана ву со. Цу хенахь дуьйна схьадогӀу Берлинехь, цу хенахь Карпенко меттана, цу Берлинехь цхьа зуда яра-кх. Цо цуьнан бага царна дуьйцуш дара, Ахьмадо шена ала мел лууш дерг цуьнан багица хьаолуьйтуш дара. И зудчо етташ, етташ бага тӀаккха гунда мел волу саго деа и къамелаш. ТӀаккха чекхенгахь хӀун хили, хӀара хьалха а яьлла, дӀа цӀа а яхана, ва, ваши аьлла, цунна истукан хьалха а хӀоьттина, эцу Кадыровиг дӀа маре яхана. Амма ФСБшника Тумсо хили. Бо, валлахӀи, валлахӀи, цхьа хаза нехан санна, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисан кӀел доху хӀара хӀума дуй, эхь ца хетахь, хьайн луург дийца. Валлахь, бакъволу хьайна яц ца хетахь, дуй, хьайн луъург дийца йиш йолуш ву хьо. Мухьаммад, и билггал иштта Ахьмадс и дуьйцуьйтуш дара Рубатига. И хӀуманаш, и мичара хууш ду хьуна? Дийца йиш юй хьайн? Суна мичара хууш ду хаьий хьуна иза? ХӀинца, масалан, боху ас. Со, Тумсо ваша ву. Ас хьокху эфир чу а хуий, Ахьмад ФСБ агент ву олу ас. Кхетий хьо? ТӀаккха хьокху чохь Ӏаш волу Тумсос хӀумма а ца олу. ТӀаккха соьга дуьйцуьйтуш ву хьуна и Тумсой. Кхетий хьо? Не, и дуьйцуьйтуш ву бохург, и цуьнга билгал даккхийта деза, и дуьйцуьйтуш бохург позволял боху ахь? Да. Или же дуьйцуьйтуш вара бохург, он давал, то есть он непосредственно указывал, не, иштта как бы приказывал говорить. И ца амарш луш со цига юкъахь ца хилла баш, хӀунда аьлча со правительство юкъахь болх беш ма вац, со правительствон амарш лушчарна юкъахь болх беш ву, со парламенте белхалоцу. То есть дуьйцуьйтуш дара бохург, позволял бохург, а нагахь санна цу хӀуманна бух балбий бахахь, цу хӀуманна цхьа бух ца оьшу хьуна, иза ахь и дойтуш ца хилча, дийр ма дац и, ну, масала ма даладара. ХӀокху меттехь соьца царна, масала, юкъахь соьца парти юкъахь волу саго ас цуьнга иза дойтуш ца хилча, со и дийр ма дац и, суна дуьхьал а ваьлла. Цундела дойтуш хилла хьуна, позволял, да, позволял. Амма цо амар деш, хӀинца хӀара алалахь бохуш, иштта олуш хилий иза, и вай ца баху. Суна, масалан, сайн шина лега царна хезна хӀума ду-кх, цу зудчо олуш, я, хӀун яхь динарг цу хенахь шен цхьа должность яра-кх цунна, и должность йоккхий. Ахьмади цӀе а йоккхий, ша цуьнан цӀарах а ю, ша цуьнан цӀарах къамел деш ю бохуш, къамел до-кх цо. Суна сайн шина лега царна хезна хӀума ду-кх иза. Позволял аьлча, тӀаккха и нийса пояснение ю цигахь, ахьа дуьйцуьйтуш ду аьлча, тӀаккха цуьнга цхьа прямой амар дӀа а луш дуьйцуьйтуш санна цхьа нисделлан дела хоьттуш дара ас и. А вуьшта и зудчо шен багара хӀуъу дийца йиш йолуш ю, тӀаккха хӀуъу дийца а дийцина цо, тӀаккха Ахьмади амарца цо къамел деш ю боху, и шен къамел ду цо деш дерг, тӀаккха вуьшта дукха къамелаш дина цо. Ну да, Песков муха ву Путине? Ша дерг Путино амар деш дуьйцуш хир дац Песково. Не, иза гойшан, и, масала, нохчийн маттахь и дуьйцуш дара, и алийтина боху, иза хӀинца Карпенкоца, масала, хилла йолу интервьюхь Карпенкога алийтина-кх цо иза. То есть цо амар дина аьллий цо иза? Ца боху вай и аьлла. Амма цо и алийтиний, алийтина. Амма вуьшта, масала, цунна дог-ойла иза яц аьлла хеташ цхьаъ валахь, масала, цо ша цхьа лечкъадеш а ма дац иза шен интервьюхь. Со вийна аьлла, и цхьа хабар даьржинчу хенахь шен интервью луш вара иза украинский журналистана. Цигахь олу цо, со хӀун яхь структурашкахь болх бина ву олий. Он работал в оккупационных российских структурах, олу цо. То есть цо цхьа лечкъадеш а ма дац иза. Опять-таки, это получается, стаго ша лечкъадеш долуш долу хӀума цунна меттана цхьа лечкъадан гӀерта оьшу аьлла ца хета суна. И царна юкъахь и дог-ойла. Со хьаваийтина цхьа ФСБшник ву бохуш йолу дог-ойла, иза лечкъаеш яц цара. Шайна юкъахь юьйцуш а ю иза, ну, цхьа эхь хийцаш бац уьш оцу хӀуманна тӀехь. Тумсо, тӀаккха хьуна хӀун пайда бахьа шу? Цхьа логика хила ма еза, дика ду, ФСБшник ву тӀаккха. ФСБ-н, Россин хӀун пайда бахьа шу, хӀун болх беш ву? ХӀун деш ву баха цара? Валлаху аӀлам, цара цхьа цуннаш далор ду цара, кхузахь нохчашна юкъахь питана деш ву эр ду цара, я хӀун яхь дина правительствон дуьхьал, Закаеван дуьхьал вай бохуш, цхьа шай хӀуманаш далор ду цара. Цигахь ма цхьа дукха логика оьшуш хьал ма дац, но логика оьшуш. Шай оцу хӀуманна олуш долу хӀуманна чот еш дона, цхьа уьш балхьара, и ма цара мел дийцина хир ма дацара. Со юха баха, и суна аларх-м, со ФСБшник ву аларх-м, доккха хӀума ма дац и, тӀом беш дӀакхелхаш болчу нахана а ма дийциний цара. Цундела цхьа логика вай леха оьший, цхьа хӀума дац цигахь дона. Иза цхьа шай жизненно важное для сохранения своей какой-то деятельности. Уьш хӀума ду-кх царна, вот, и легенда яц дона цхьа. ФСБшникаш бай дона шайца, Кремль шайца дона цхьа къовсам латтош яй, борьба яй бохуш, хӀуманаш дуьйцу цара дона шай. Кхунах Кадыров слить ван гӀерташ бу техьа оцу Кремле, цхьа хӀума задумать дина техьа цара. Кадыров вада гӀерташ ву, предатель вала гӀерташ ву аьлла, цхьа хӀума ма долийна цара. Журналисташ яздина иза, цара яздар доцург цу чунна кхин цхьа инсайд информация яц вайга кхаьчна. Так, ассаламу алейкум, Тумсо, Закига хаттар дича, оцу Карпенкос нохчийн зуда яккха мегий кхечу къомах волчуьнга, нохчийн стагана мегаш хилча? Закис жоп делар, дера мега аьлла. Нохчийн зударий европейцашка оьху маре аьлла. Амма цо билгал ца даьккхира, иза бусулба вацахь, мегаш дац иза, дино ца магадо тхуна аьлла. В общем, чеченцы, как и все остальные, аьлла жоп делира цо. Карпенко ша кхочуш реза ву цу жоьпана, элира. Кхин цхьа хӀума дара Закис аьлларг. ХӀинцалера и кадыровцаш а, Дудаев, Масхадов вайна къонахий цхьаьна мохарий хӀиттира цо. Уьш цхьана хенахь совет Ӏедалан болх беш бара аьлла. Амма цхьа бакъ ду, и Дудаев, и Масхадов бусулба нахана зенаш дина бацара уьш церан армехь хиларх. Закис бохург, хӀун дара эцу кадыровцех вайн къоман пайде хир бу бохуш, Дудаев, Масхадов санна. Так, и ахь дуьххьара, ва алейкум салам ва рахматуллахи, ахь дуьххьара аьлларг иза нийса ду, цо билгал ца даьккхира иза. И соьга хаьттича, и цу Карпенкога дона цхьа а хӀума оха оьгӀуьйтий, ца оьгӀуьйтий дийца дийша вацара цуьнга. Оха тхайна луучуьнга яла а йогӀуьйту, тхайна ца луучуьнга яла а ца йогӀуьйту. Тхайн ницкъ кхочуш дона, оха тхайна юкъахь закъалонаш до, амма вуьшта дехьа-сехьа дона, лулахошка, кхиболу бусулбачу нахе ягӀийтан меттигаш бу, уьш дукха бац, но порядке исключения хуьлуш бу дона, амма уьш а болуш бу. Оха ягӀийта еза аьлла тхайна хьакъ ду аьлла хеташ волу тхайн бусулба вешига дона йогӀуьйту, амма вуьшта оха тхайна юкъахь долу закъалонаш аьлча хьан чекхдаьлла дара иза. Амма хӀара шолгӀа дерг яздинарг цо уьш цхьана мохе хӀиттира аьлла, суна ца хийтира цигахь цо уьш цхьана мохаре хӀиттира. Цо цхьа масал далош къамел дира цо цигахь. Иза цо ала гӀерташ хилла долу хӀуманна тӀехь нийса масал а дара и. Цо бохург дара дона. Цу хенахь хилла болу совет Ӏедалехь белхалой бу моьттуш, гуттар а дона, советский нах хилла, церан пропагандах дона була а белла болу нах, царна шай бу моьттуш хилла болу нах, генерал, дуьххьара хилла волу нохчийн генерал дона Жовхар, и гуттар шай са ву моьттуш дона, царна хеташ хилла болу нах, уггар хьалха уьш хьалха бевлара, маршонан новкъахь бохург дара цуьнан иза. И ала гӀертарг тахана хӀокху меттехь цхьацца белхашкахь берш буй, вай кадыровцаш аьлча, и Ӏедал болх, и пачхьалкхан болх беш берш цигахь дукха нах ма буй дона. И цхьа матёрый кадыровцаш боцурш а кхин нах ма буй цигахь. Вай царна юкъахь хир бу дона. Иштта цхьа хӀума нис ма деллехь, цхьа маршо некъ юха жигара ма баьллехь, царна юкъахь бевр бу бохург санна иштта масал дара цо далийна. Цундела оцу тӀехь суна кхин проблема ца хийца цигахь. Так, Карпенко задал вопрос, кто из детей бывших лидеров воюет в Украине, и Закаев почему-то посчитал себя одним из лидеров. Тумсо, твоё мнение? Карпенкос и хаттар динчу хенахь Закаев гуш дара, Закаев вуьйгӀира, цунна цхьа врасплох хаттар дара иза. И цундела иза цхьа, и хаттар шега дийр ду аьлла, по всей видимости, у него не было расчёта. Ну, так, цул хьалха оцу хаттаршна цхьа, и хаттар хиллачунах тера дац цунна, цундела эца вуьйгӀира и, вуха а ваьлла цӀа дона, шен кӀанта хьахвина, юха цул тӀаьхьа и юкъе дӀадаккхара иза, суна ца лаьа цу юкъахь хилийта аьлла дара цо, вукхо дӀа ца даьккхира иза. ХӀунда аьлча и лидершийн бераш хӀунда дац аьлча иза, Джовхар доьзал дона, Аслан доьзал, иштта хьан ма догӀу, цунна дагадеанехьара, хьалхе иштта хаттарна жоп цо делла хиллехьара, цунна цхьацца цӀераш йогӀур яра цигахь. Тхан президенташ хилларш кхузахь бацахь а, вуьшта тхан хилла болу хьалха бевлла болу, хьалхабевлла лелла хилла болу къонахий ши бераш тахана кхузахь бу, дукха кхечанхьа тӀемашкахь дӀакхелхинарш бу. Масала, Хьамзат Гилаев кӀант дӀакхелхар Шамаил. Цо ши и хаттаран цхьа кечам бина хиллехьара, я цул хьалха жоп делла хиллехьара, цо делла хир дара иза. Хьакхетарехь цунна цхьа ши оцу хаттаран кийча вацара иза. Сообщение язйина соьга, дӀайоьшу ас. Ассаламу алейкум. Недавно смотрел видео Тумсо, где он комментировал слова Кадырова. Я кормил свою жену с ложки, чтобы показать обществу, что мы, чеченцы, не дикари. Закаев поступил точно так же в вопросе о женитьбе чеченских женщин. Он захотел показать современность чеченцев в этом вопросе, но не учёл, что принятие этой информации тем обществом, на который этот ответ был ориентирован, примет этот ответ как за слабость чеченцев, а чеченцы примут этот ответ в штыки. Салам алейкум. Что за тема сегодня? Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Тема разная, разные темы, какие будут на повестке, те и обсудим, иншаллах. Оцун цхьана муджахӀидаш вай цӀахь цхьа суд даийна, суна схьахетарехь, даже бен вогӀуш ву иза аьлла, цхьа кегадан дуьхьа ца бац чисто, болу интерес йолуш. Цхьа мел алсам и хууш верг мила ву, Эмират Кавказ объявить йича хенахь йинера цунна суд дина, иза хьан ца вогӀу аьлла иза цига. Закаеван цхьа приговор вынести йина, цхьа хӀума дара, отменить йинера, и хӀун хиллера цунах? Хууш ца а вуй. Цхьа доцца, кхин цхьа гуттар хьеха а ца деш, цхьа доцца хьахдо вай иза. И ахь бохург хилла цигахь, и цу хенахь коьрта кхелахо хилла волу. Цо бина сацам бу иза, и сацам бинчул тӀаьхьа иза цхьаммо дӀабаьккхина бац и сацам. Иштта цхьа дисина ду-кх и, доцца дийцича. А хӀунда йинера цара иза, именно и приговор вынести? Хьан ца вогӀу аьлла йинера я? ДӀа а вахана шен цхьа политический цхьа жизнь вести еш ву аьлла йинера? Цига цо дина хилла долу цхьацца къамелаш, цо елла йолу интервьюшкахь дина долу къамел цхьацца уьш хьаэца, цунна цу тӀехула бина сацам бара-кх иза, хьан ца вогӀу аьлла, хьан ца вогӀу аьлла бина сацам бу аьлча нийса хир дац иза, амма иза а цу юкъахь дара, хьан ца вогӀу иза. Амма хӀинца хӀокху хӀара дина долу къамел иза оцу юкъе догӀу, хӀара къамел оцу юкъе догӀу, тӀаккха и цунна, хӀун ю иза, хӀукам, дага ца догӀу суна цунна, я фасикъ аьлла дира цара, я цхьа хӀума, короче, иштта оцу хӀукам юкъе вогӀуш ву, цунна хӀукам хӀара ду. И юха цул тӀаьхьа дона цо дина, оцу хӀуманна тӀехь цунна ян езаш йолу, дан дезаш долу таӀзар хӀара ду аьлла, иштта бина сацам бара иза. Доккха волуш хилла ма дара иза, дарий тӀаккха? Дара, дара, доккха дийна волуш хилла дара. Да, цундела бохуш хӀара ду-кх цо, ФСБшный проект юй, ФСБшный хӀара дуй бохуш. Цхьа егӀу сообщение суна яийтина, дӀайоьшу ас. Салам алейкум, Тумсо. Разве не было ясно до этого интервью Закаева, что у них нет нацинтересов? Тот же Кутаев в прямом эфире с дагестанцем тихо сидел, когда его спрашивали, почему чеченцы раньше все любили имама Шамиля, а за последние 15 лет перестали некоторые, и приводил в качестве доказательства изображение Шамиля на чеченской валюте, На эти манипуляции и ложь ни одно слово не сказали. Также всем дагестанцам, что рядом с Закаевым, которые при каждом удобном случае упоминают имама Шамиля, имамат и его пленение. Даже медаль ввели имени имама Шамиля. Я, честно, давно не вижу в них людей, которые будут отстаивать наши национальные интересы. Им главное, чтобы РФ не было на Кавказе, и на этом всё. Именно вот эта черта угодить всем, благородничать я вижу во всём в них. ХӀара хаттар ца хилла, хӀара просто цо яздина сообщение. Ва алейкум салам ва рахматуллах. Так, хӀара цхьа жимма не в тему ду хӀара. ДӀаюьйш ас дона, кхуза чӀогӀа цхьа хаза сообщение яйтина суна. Салам ца ло ас хьоьга, так как ты для меня муртад. Я посмотрел твой эфир, где ты и твой брат насмехались, говорили про ИГИЛ. Хьаьжа байракх яйтина оха. Хьайн дагахь Ӏоттаре гӀерташ, сий тӀе кховда гӀерташ вара хьо, дийна болчарна а, декъала хиллачарна а. ИншааллахӀ, хьо санна йолу муртадиг дожадалур дац церан сий. У меня вопрос к тебе. Ты и твой брат были очень смелыми в эфире. Готовы ли вы встретиться где-то и ответить за эти слова? Если да, то я передам твои слова кому надо, и ты можешь привести с собой столько, сколько хочешь людей. Если опасаешься за свою безопасность, и со мной будет два, максимум три человека, которых тоже очень задели твои слова. Жду ответа. Муртадам яра хьо, надеюсь, мусорнуца ахь дийр дац аьлла. Нагахь санна ахь и дой, тӀаккха Кадыровах кхера ца оьшу хьуна, цунна шныряш тебе и твоему брату покажутся цветочками. Хеза хьуна. Валла, ахь хӀокху сообщеница со кхеравина хьуна. Хьоьца вовшах ветта валий дона. Иштта рисковать ас дийр дац. Амма ахь хьо харц ваьлла волу меттиг дуй, доцург ахь суна тӀекхолуш долу меттиг дона. Иза нисвийр ву ас хьо. Со церан сий тӀекхевдина аьлла. Бакъ я церан сий тӀекховда гӀерташ вара бакъ. Со вац хьуна, я церан сий тӀе, я хьан сий тӀе. Кхийдар сан Ӏедалехь, амаллехь дац хьуна, нехан сий тӀе кхийдар, кхийдо. Шуна шу ца деза аьлча, я шу галъяьлла тоба ю, я шу хаварижаш ду аьлча, шу сий тӀе кховдар хьуна хийтахь, хьан нийса кхийтам бац. Иза дона стеган дог-ойла хила йиш йолуш ю. ДӀадеханчу эфирехь дийцинарг вай хӀун дара? Шу ца деза аьлла, нахе жоп дехар нийса дац. И дара хьол хьалха хилла волу дона. Хьан ваша вуй, хьо санна хавариж. Цуьнга вай дийцинарг и дара. Шу ца дезча, нахера жоп дехар, иза гуттар а шу галдовлар ду иза. И ю шу дона, шу хаварижийн сифат ду и. Шуна муха хийта дезаш дара иза? ХӀара а ца яздеш соьга, соьца хӀара стрелкаш ца еш дона со. ТӀевола а ца бохуш соьга. Делахь Тумсос шена тхо ца деза бах, вай цунна бакъо ю тхо ца деза. Тхан ворхӀе да вахара дона, цунна тхо дезале. Ала дезаш долуш ву. Хьо гой хьуна дона, шу ца деза алар ву, оццул чӀогӀа вас а йина. ХӀинца санна вовшах кхетта жоп деха лууш а ву хьуна. Кадыров суна цветочкаш хийтар ю бах. Делахь суна цкъа чунна оцу и Кадыров, и оьрсий суна мостагӀий тоьуш бу хьуна. Церан царна сайн къийсам, сайн тӀом дӀахьур бу ас дона. Шу царна вовшах ветталуш, майралла къуьсуш дона лела дог дохуш вац хьуна со вуьшта. Нагахь санна уьш цветочкаш долуш аша цхьа къаьхьа тӀедийр ду ахь бахий, шайн кудалла хьовса дона, уьш а бу хьуна со лоьхуш, суна цхьаъ дан гӀерташ дона. Шайн аша со лаха тӀаккха, шайн кудалла хьовса. Тумсо, и хьо яздинчуьнга цхьа дехар дара сан, ладугӀуш хӀара ма ву иза. Делахь Кадыров уьш цветочкаш хийтича далахь аша. И Кадыров вейша в первую очередь. Цу Кадыровна царна цхьаъ дайша, Тумсо Ӏад а витина, массарна. Валла, иза чӀогӀа бакъ хир дара, иза бакъ ду дона. Нагахь санна и шайх суьйца, суна шайх далур дерг дуй. Хьахий суна уьш цветочкаш хийтар болуш балахь тӀаккха, хаза нехан санна таро йолуш, ницкъ болуш карахь нах хила дийш ду-кх шу. Аша и царна дӀахьажбича дуй шай? И ницкъ а, и шай гамо а тхуна, аша цаьрга дӀа а хьовсина, аша вовший, аша уьш байча а халахетар дац вайна, цара шу дайча а халахетар дац вайна. Шайн Делан дуьхьа вовший карахь лейш, со Ӏадавити. Томсо, цхьа хӀума ала мегий аса? Хьан Дела мега. И ду Ӏаьржа байракхиг вац, Тумсос, оха бусулбанийн цӀий ца Ӏийнина, бусулбанийн цӀий Ӏийна, бусулбанийн сий тӀе кхийча, бусулба йижарий бойуш, уьш хьийзабеш Ӏаш болу, кху Европехь бу шуна официально уьш, шаьш бу бохуш дуй. Шаьш нах елахь, царна дайша цхьаъ, хотя бы цхьаъ дӀа а виги, хотя бы цхьаъ дина але, хаийтайша. Просто царна хӀума дан йохьуш дац шу, амма оха цхьаъ аьлла аьлла, я бусулба нах цхьаъ аьлла аьлла, тхуна чӀогӀа корталш даха. Ну, сийсаз ма долу шу. Уьш фанатикаш ю, брат, дӀаяха, дӀаяха, фанатикаш ю. Просто цхьанна кадыровцан мир битина аьлла хазийтайша шаьш дуй. ТӀе цхьаъ хьакхарчий санна социалаш дууш ю хьуна, и фанатеть деш ю кхунна. Шайн гайтингарш дӀа а яхий, цхьа жимма спорт е дуй, а то кадыровцаш мир беттар бу шуна, тӀе нисбеллаш. Валлахь, хӀуй, вайшиъ церан сий тӀе кхойдина аьлла, хийча царна делахь, Кадыров сийна цӀийнан хила ма еза цигахь, сий тӀе кхойдина ца Ӏаш. Царна са деттало цаьрга. Шуна са ца деттало цара. Тхойшиъ атта волчунах тера ду дуй? Тера ду, Ибрахим. И тӀаьхьарчу хенахь суна ас цхьа тидам бина хӀума ду иза, вайн юкъахь и сий тӀе кховдара наха цхьа нийса ца леладар дуй и дош. И муьлхха долу хӀума, масала, тахана, хьажал, хьо харц луьйш ву хьуна, ахьа ешиг харцо ю хьуна аьлча, о, хьо сий тӀе кхевдина. СубхьаналлахӀ, сий тӀе кховдар иза ма цхьа билггал стеган сий дужош ахь хӀума алар дуй цунна, цунна шен то личностный бохург дуй цунна. Масала, я дийнан тобанан сий ду. ХӀинца, масала, хьажал, хӀинца хӀокхо шен къамелехь сан сий тӀе кховдар билггал доккху ас. Муртадам дер яра хьо, бах цо. Масала, цо муртадам дер вара хьо аьлча, ас и сайн сий тӀе кхевдина лорур вацара. Цунна кхета бу со муртад хи, бусулба ца хета цунна со, допустим. Амма цо муртадам дер яра хьо аьлла, вайн нохчийн маттахь вайн хаа ма хаьа, и вара, яра боьрша стагана зударий сифатехь вистхилара, иза сий тӀе кховдар ду иза. Масала, боьрша стаге дӀавалахь алара, иза цунна сий тӀе кховдар дац. ДӀаялахь алара, иза цунна сий тӀе кховдар ду. ТӀаккха ас иштта, масала, аьллехьара, уьш шума шаьраш хаварич яра, масала, иза сий тӀе кховдар ду. Шума шадерш хаварич дара, алара, иза сан дог-ойла ю. Цундела вай цхьа билгалдаха деза и, но хьажал хьо, хьан ерзал хӀей газа аьлча, масала, стагана, цунна сий тӀе кховдар ду. Хьан верзал хӀей Делан мостагӀа алара, и сий тӀе кховдар дац. Иза хьуна и Делан мостагӀа хийтар ду. Билгалдаха деза и хӀуманаш, тхуна церан башхаллах кхета деза. Ас Кадыров Делан мостагӀа ву аьлча, со цунна сий тӀе кховдуш вац. Ас Кадыров ямартхо ву аьлча, со цунна сий тӀе кховдуш вац. Амма ас Кадыров шнийр ю олий, тӀаккха со цунна сий тӀе кховдуш ву. Ну, я ма ю иза. Ну, Кадырове сий тӀе хала кховдар дацара вай, но цунна сий-м Дала лардина ма дац и, и санна болчеран, но Делан мостагӀий шен сий лардеш дац. Амма ас бохург ма вайн юкъахь и нийса леладар дуй. Цунна башхаллах кхетар, сий тӀе кховдар. И саг сий тӀе кховдучу хенахь, оцу сий тӀе кховда а лууш ма ховдий. Умышленно деш хӀума дуй иза. Бехк ма бу. Вот гӀерташ ву бохуш, цхьа гӀазкхи блогерш бу-кх, видеош чукхуьссуш, запасной аэродром йохуш вара бохуш, Путин чӀогӀа цунна дог даьтта ву бохуш, хӀума хезний цунах? Ас ешна иза, и статья, ну, «Важные истории» олуш цхьа издание, ну, яздина ду иза. Амма суна ца хаьа, и бакъ ду дац. Цкъачунна а, кхин цхьа суна хааделла цхьа подтверждение яц цу хӀуманна. Суна цхьацца информация кхаьчнера, суна Кадыровна шиш оьллина, и цхьа хьатӀа арадоху шиш ца уллу, вуй, са дренаж йой, мочевой пузырь чуьра цхьа иштта могушалла чӀогӀа галъяьлла цунна бохуш цхьа хабар дара, амма иза бакъ ду дац цкъачунна, билгалдаьлла дац. Жимма хан еза, но жимма хан яьлча хуур ду вайна, бакъ хилла ца хилла. Так, вот тишина йолчуьра кхидолу хаттарш доьшу вай, иншаллах. Я думаю, одна из причин, из-за чего у нас появились такие фанатики, это война и её последствия в виде отсутствия образования. Они живут в своих когнитивных искажениях. Ну, может быть, брат. Пользуешься ли ты чатом GPT, Гроком и так далее? Чат GPT ас лелайо, сайн гӀуллакхана, сайн оьшучу хӀуманна. ЧӀогӀа пайдехь хӀума ю иза, машааллах. Дукха пайда эцна ас, оьцуш ву со цунах. Хьоьга цхьа Google чухула ца далуш долу хӀума дуй, иза оцу чухула дало-кх хьоьга, как дополнение дуй. ЧӀогӀа дика хӀума ю-кх иза, масала, цхьаволчо оцу Google меттана а лелайо иза, муьлхха долу хӀуманна. Амма ас Google иза цхьаьна лелайо. Хьуна Google чохь ма хьайца по запросу, по совпадению слов информация ма карайо хьуна, а хӀокху чохь именно хьуна цхьа по совпадению доцуш хьан цхьа хаттар далахь, оцу хаттарна хьуна цхьа жоп дезахь, чӀогӀа дика пайда эцало-кх хьоьга оцу чат GPT-х. Томсо, и нах бовлара, и бахьана шеко йоцуш образование царна доьзна а хир ду иза, хӀунда аьлча дика хьекъал долуш стаг хилча, цхьа хӀума дуста гӀолехь хуьлу тӀаккха адамийн шен далилах хӀумах а даг нийса кхета. Амма суна, ас тидам беш цхьа социологи ю, суна гуш йолу тахана, и дукха хьолахь. И цу хӀуманна тӀе цхьа чӀогӀа крайний правый взгляд чу дӀабоьлхуш болу нах бац. Уьш дукха хьолахь шайн динах чӀогӀа Ӏехабелла хуьлу уьш. Шайн динах Ӏехабелла бохург сан хӀун ду? Шайн ийман дуй, иза чӀогӀа доккха хета царна. Ахь цуьнга дӀахаьттича-м эр дац дера цо хьоьга цкъа а и хӀума, амма цунна ша чӀогӀа бусалба стаг хета цунна. ТӀаккха гондахь мел волу адам дуй, цхьа жима стаг гӀалат волуш хилча, цуьнан бусалба нехан хьежам цунна муха бу? Нагахь санна цунна стаг цхьана хӀуманна тӀехь гӀалат ваьлла аьлла хеташ хилча, цунна иза билггала цхьана хӀуманца гӀалат ваьлла хета цунна иза. Бусалба дин ца деза цунна, бусалба нах ца беза цунна, бусалба нахана эшам беза цунна, и керста нахана толам лууш а ву, бусалба нах вахтаӀбайта лууш а ву аьлла, цхьа иштта коьртачу ойла ю церан. Церан ца хуьлу подход эр ду-кх вай цунах гӀазкхийн маттахь. Цхьа стаг вац, иза бакъволу а цхьа галваьлла стаг хуьлуьйту-кх вай, цхьа хӀуманна тӀехь гӀийла йолуш а бусалба нах ма хуьлий. Церан оцу нахана юха гӀазкхийн маттахь цхьа скачуха ю, масалан, стагана делахь цхьа бехказло каре гӀертар, цхьа бусалба стаг шайна тӀеверзо гӀертар, цхьа кӀеда хилар шен бусалба вежаршца, цхьа шен дин хазагайта гӀертар. Цхьа а агӀо и дац церан. Ша долу хӀуманна тӀехь къизалла ю цара хьагойтуш ерг. И къизалла ю баха цара. И къизалла иза и ду баха цара, пайхамара саллаллаху хьадеана дина къизалла хийца царна. И бу церан кхайкхам, и даржа дан а гӀерта уьш хӀокху дуьнен тӀехь. АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, они будут распространять нечестие на земле, но когда их спросят, они будут говорить, что только мы устанавливаем справедливость. Иза ду церан, цара лелош дерг. В психологии это называется чёрно-белое мышление. Это и есть когнитивное искажение, боху. Возможно, брат. Амма вайн са дог-ойла мо йолу цу хӀуманна тӀехь, мел чӀогӀа вай хьаьнца и дусташ хилахь а, образованица дустийла иза дон, кхетам муха хилахь а, пайхамаран хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уьш хӀора 100 шарахь уьш юкъа бевр бу, гуча бевр бу, уьш бохор бу. ХӀора 100 шарахь уьш гуча бевр бу, уьш бохор бу. ТӀаьххьара царна юкъера дажал вер ву аьлла. Цундела вай мел чӀогӀа образование хилахь, хӀуъа хилахь, и нах ца бовлуш хир дац, дон, уьш даима хир болуш бу уьш. Ассаламу Ӏалайкум, Тумсо, ма тиша хьал ду цуьнгахь, прямой эфирехь леш гуш ву и. И меш ца хуьлу цунна нийса. Гуш хуьлу-кх и меттара гӀаьттина валийна вуй. КӀезиг йолу видео яккха. Ма шайн дагахь доцург хили царна. Ва Ӏалайкум салам ва рахматуллах. Валлахь, бакъдерг дийцича, могушаллица доьзна долу хӀуманах цхьа кхар ца лаьа суна, мел чӀогӀа Делан мостагӀчуьнца доьзна и далахь а, могушалла хьаьнгара дика волу стагигара дӀайолу иза, вон Делан мостагӀчуьнгара дӀайолу иза. Хьаьнгара яьлча хала хӀума ду и. Цундела цунна ойла ян хӀума ду-кх и. Могушаллин хьалха и леш ву аьлла хаам хилчу хенахь ас кхайкхам бира цуьнга, дагадоуьйтуш долу. Дохко вала меттиг цунна юй. Амма цо тергам бина хӀума дац иза. ХӀинца Дала гуш ю-кх цунна и хан дуй. Дала массо а мел чӀогӀа вон волу шен мостагӀчунна Дала и меттиге шанс юй дон луш ю-кх цунна. Шена тӀеверза, дохко вала, тоба дан. Амма уьш кхетам ца кхета, шайн йолу и шанс яц, и меттиг, цунах пайда ца оьцу цара цунах. Йо, цул тӀаьхьа сан къоман къарге хьалакхаьчначул тӀаьхьа эццехь дагадогӀу царна иза, амма тӀаккха тӀаьхьа хуьлу. Тумсо, Партик канал ма ю хӀара Нохчийчоьнан аз аьлла. Кху тӀехь эфир йолчуьра хаттар ас. Йина дика хан ма ю, иштта муха ю хьан видение, я муха яра? Именно хӀинца нах цхьа объединить бина, цхьа пайда хир болуш агӀор, муха, хӀара парти еш хенахь, муха хӀун ойла йолуш вара? Я хӀинца цхьа хийцаелла иза? Цхьа жима билгал. Аса ойла йинера ас кху юкъа хӀинца нах хьауьйтуш, уьш проверить ма беза тӀаккха. Европехь бара аьлла, шаверг тийшам болуш ма вац. Шадолу муха гуш дара? Цхьа попыткаш яц. Со кхуза хьавеанчу дуьйна дац, цхьацца попыткаш еш хьавогӀуш ву со. И массо а меттехь, со дӀахьаьжна долу меттехь, цунах гӀуллакх ца хилла-кх сан дукха долу хӀуманна, вайна юкъахь долу хӀума дуй, масала, цкъа барт бан гӀоьттира со, цхьацца тобанаш юкъахь, оцунах гӀуллакх ца хилира сан. Юха дон оцу цхьацца йолу тобанаш санна цаьрца болх бан гӀоьттира со, цаьрца цунах а гӀуллакх ца хилира. Иштта и цхьацца попыткаш еш, еш дон, хӀинца гой хьуна хӀара парти хьакхоллар, хӀара попытка ю. Амма ас цкъачунна ас эр дац, ну, кхунах гӀуллакх ца хилла, я гӀуллакх хир дац аьлла. Амма хӀинца хӀокху хьолехь, вай тахана долу хьолехь, вайн юкъахь, тобанашкахь вай декъадалар дон, вай вовшийн болу ца безамаш и хьагӀий дон, оцу хӀуманна юкъахь, и цхьа момент елар дон оцу Украинехь, цига цхьацца нахаца пачхьалкхашкара нах цига дӀа а бахана, батальонаш кхоьллина, уьш охьахевшина, церан и болх дӀаболийча, суна билгалделира, аса кхидӀа, и болх жигара баьккхина дӀакхоьхьуш хилча, цунах питана сов долу сан аьлла. Цундела аса цхьана юккъе сацабира иза тахана, кхин Цхьа жигара ца боккхуш, иштта мелла а сацбина латтош бу вай хӀара. Амма хӀинца жим-жима юха дӀаболабан дагахь ду вай хӀара. Ас бохург хӀун ду, хӀинца гой шуна, хӀара вайн юкъахь йолу политикан хьо болх беш хилча, иза вай юкъера хьал дийца а деза, кхин йолу тобанаш йийца а еза дона, церан нийса ца лелош дерг кхин долу хӀума а дийца деза. ТӀаккха догара цхьацца нах дона, зӀене буьзза, шайна зе хуьлу цу хӀуманах, цӀа чунна ма дахьара олуш. Кхин шу иштта цхьацца моменташ нисло, тӀаккха действительно вайна кара а ду иза, зенаш хуьлуш. Цундела оцу Украинехь и тӀом болабелла дуьххьара и шераш, цхьа чӀогӀа цхьа всплеск яра-кх, ша верг гӀаьттина дона. Эцу меттехь и вайн юкъера гӀуллакхана, вай общий долу хӀуманна, цунах зе ца хилийта вай мелла а активность яц, иза сбавить йира вай. ТӀаккха муьлхачу моментехь вайна иза юха а жигара баккха беза боху аьлла хетачу хенахь вай иза, иншаллахӀ, жигара боккхур бу. Цунна база ю, цунна основа вай йолуш ю. Там, масала, парти шоръян езаш хилахь, юкъе нах хьаоьцуш, цхьацца цхьа болх бан, дӀаболабан меттиг вайна гуш хилча дуй, иза муьлххачу хенахь дӀаболабан, хӀу иза, бух буй, цунна основа вай йолуш ю. А вуьшта цхьацца проект ерг дона, цхьа жигара яккха йиш йоцуш, зорбане яккха йиш йоцуш, цхьацца юкъахь беш болу болх дона, иза-м сацийна а бац вай. ТӀаккха хӀара окху тӀехь юха хӀара эфираш чаьрташ йолаелла, иза иштта цхьа жим-жим болх юха жигара баккхар бахьанаш ду-кх уьш вай доладина. ИншаАллахӀ, кхунах цхьа пайда хиларна сатуьйсу вай. Амма ма-дарра дийцича, чам чӀогӀа баьлла. ХӀунда аьлча со кхуза хьавеанчу хенахь дона хилла йолу дог-ойла, хилла йолу планаш, и хӀинца дерг, цу планашах хилларг гича дуй, вайн юкъахь дерриге чам чӀогӀа баьлла. Нах бевзинчул тӀаьхьа дуй, цхьайолу тобанаш хьалабевлла болу нахий, цу тобанаш юкъахь болу нахий, цара лелош дерг, церан лелар, церан гӀиллакхаш, ша долу хӀума гича, чам чӀогӀа баьлла. Ова, уже кхуза Европе кхин кӀезга а ма дац вай. ТӀаккха массо а пачхьалкхехь а мелла а уже шайн дика дӀатарлуш, цхьацца гӀуллакхаш дӀадоьлхуш, нормально иштта цхьа шайн позицеш чӀагӀош бу нохчий, суна Ӏагарехь. Цхьа маьждигаш хьадоьлхуш, маьждигаш хьауьйтуш, мелла а школаш хьайоьлхуш. Цхьа хьадаьхкинчу хенахь кхин необходимость яцара, хӀунда аьлча массарна нохчийн мотт хаьара, гӀиллакх, гӀуллакх шадерг хаьара. ХӀинца керла дин бейш кхузахь хьалакхуьуш, церан мелла а дицдеш долу дела, кхин а дуккха необходимость хуьлуш, и хӀума а дӀадуьйцуш ду кхузахь. Ну, со хӀун ала гӀерта, цхьа успешно иштта а цхьа Нохчийчоь паргӀат яккха а, цу хӀуманна цхьана дог-ойла йолуш, сагатдеш, дог лозуш дукха ма буй кхузахь молодёжь а, баккхийнаш, всё равно цхьацца ша-ша хилча, кӀезиг хӀума дало, цхьа иштта парти аьлла, хӀу аьлла, цхьа объединить йина, дукха нах иштта цхьа гулбеллачу вовшах тоьхча, валлахӀи, цхьа дукха хӀума далур дара аьлла хета суна. Цу жуьгташна ду иза. Царна ваххуьйшина шайн Израиль, шадерг дика цара. Мел буьйху хӀумаш елахь, цхьа барт а хуьлий, вовшийн юкъахь бен хӀума эца а ца оьцу цара. Вовшийн юкъахь чӀогӀа шайн цхьа связь латтош, хӀума леладо-кх цара хӀинца. Примерно массо а пачхьалкхехь заметить дина хир ду, даже школаш шайн ю-кх церан, цхьаммо хӀума ала а ца олу церан. Кхечу берашна царна школаш лелош, со волу пачхьалкхехь бац уьш цхьа а. Шайн школе лелаш бу, шайга шайн отдельно ю. шайн ишколаш хилар совнах дон. Шайн зудабераш 15-ра бовлий, маре бохуй цара. Шайчаьрга, цаьрга цхьа дош ца олу кхузахь. ХӀокху пачхьалкхашкахь. И хууш а дон, кхузахь цара леладой. Дукха хьалхе ма йохуьйту цара маре. Дукха хьалхе. Бусулба наха и хӀума цхьана дине хаделча, ша ду Ӏедал гӀоттий. Царна коча боьлхий дон хьийзаш хуьлу. Царна-м ца воьду цхьа дакъа. Почему не заведёшь официальную страницу в Инстаграм? Другие как-то же существуют, например, те же чуваки из НИСУ, которые ведут канал с проповедями и так далее. Сейчас с появлением алгоритмов распространения было бы эффективнее, мне кажется, нужно использовать все инструменты, раз уже начал вести публичную деятельность. Валлахи, йийр яра, хаза а хеташ, Инстаграм лела йийр яра. Ца лелайойту цара соьга иза ас йича, блок йойту цара. И сайна гуьйхи инчул тӀаьхьа. Суна хьахийтарехь пхи-ялх аккаунт блок яхийтира цара сан. Юха сайнаг цара йохуьйту аьлла, Мухьаммади цӀарах хилча дон, иза лелайойтур яра те аьлла, Мухьаммади цӀарах йира оха шимма. Иза блок яхийтира цара. Суна ца хаьа, церан цхьа бан-листашкахь со валахь дон. Цхьа ца беза царна со вала вахана, ца лелайойту цара соьга. Хьо вицлахь я аьлла гӀерташ вара со ши аккаунт. Заблокировать йира цара сан. ХӀаъ, хӀинца хӀокху Мухьаммадс, например, лелош хилла йолу аккаунт, иза цхьа хӀокхо видеош еш цу тӀе, цхьана дукхох йолу видеош хӀокхунна а йолуш, сайнаш кӀезгох йолуш, тӀаккха оцу чохь цхьа эфираш йора оха единственное, дон, и иза блок яхийтира цара. Даже цӀе а яцара цигахь, сан цӀе а яцара цу юкъахь, сан данныйш яцара, хӀокхунна ша долу хӀума кехат, короче, ших ца доху сан цаьрца, ца хаьа суна. Иза, и Инстаграм ца йолу, иза дон, Фейсбук ца хилира. Фейсбук ас и лело яьккхича, дуй жигара яьккхича, цу тӀе публикацеш хӀума еш дон, со дӀаволавелча. Цунна а блок йо цара сан. Сейчас с приходом Трампа политика изменилась. Хила мега, валлаху аӀлам. Амма хӀинца догам ца догӀу дон, йо, и с нуля. Кхетий, хьо цхьа болх беш, хьо дӀаволало дон, хаза цу подписчик дон, нах хьа гулбой цу тӀехь дон, я тухий блок йо, а мел бина болу болх дон, дӀабоккху. ТӀаккха юха и цхьа кехаташ, иза, и хӀума ма дуй церан, верификаци йийр волу, и цхьа кехаташ даийта волу. Ах, суна ца лаьа царна, сайн цхьа кехаташ даийта. Иштта дуьсу иза. Оцу хӀуманна тӀехь YouTube кхочуш хӀума яц, YouTube бац цхьа а бала хьан я верификацица, я хьан цӀарца. Ахь шай дон и политика яц, и правила, низамаш церан догӀу ца дича, дог ца йитӀеш, царна дӀалелайойту хьоьга. Верификаци йина, подтвердить дина, официально лелош хилча хьоьга лелайойтур ю иза. Ахьа, и лело, и вукхара шорттин группаш ю, и чохь жаловаться деш страница ю шуна ал, церан шен белхалой бу-кх чохь. Эчу ссылка йоуьйту цара, цхьа тысяча стаг ву, ваха ву, разный аккаунтов жаловаться деш, иштта блокировать йо. Материал дац. Верифицировать йинчул тӀаьхьа йо цара блок. Верифицировать йинчул тӀаьхьа бен суна блок а ца йо цара. То есть цара хьуна хӀун до дон, иза, масала, хьуна и репорт шина хӀун ю уьш. Жалоб шина. Хьуна блок йинчул тӀаьхьа хьуна, и жалоб йинчул тӀаьхьа еш йолу блок, иза хьуна безвозвратно блок ма яц, цара хьуна тухий блок а йой, верифицировать йий олу цара. ТӀаккха верифицировать йинчул тӀаьхьа, ю цул тӀаьхьа разблокировать ян езаш ю-кх цара, по идее. А суна, наоборот, ас верифицировать йинчул тӀаьхьа, ну, всё, полностью, ну, аккаунт заблокирован, до свидания, олий. Сайнаг дӀайоккхуш ю цара. А хӀинца-м суна верифицировать ян а ца лаьа, масала, сайн цхьа кехат ши хьалха-м со кхуза дуьххьара хьавеана волчу хенахь-м и оьрсийн кехат хӀума дӀаяхьийта хала дацара царна. А хӀинца, масала, кхузара сайн кехат хӀума суна царна дӀахьийта а ца лаьа, ас и дохьуьйтур дац. Со ала гӀертарг, къаьсттина хьуна дуьхьал цхьа настроено хир бац аьлла лаьцна просто, цхьа хӀума нийса деш хир дац аьлла. ХӀунда шорта оппозиционный блогерш кхечара официальный страничка йолуш лелош ма ю, хотя царна дуьхьал болчара церан методаш царна блокировать де йиш йолуш болуш хенахь, эца хӀума пересекать ма дой цара. И суна хьахийтарехь именно соьца доьзна ду иза. Со цхьа список чу бахар ву аьлла хета суна церан. Я ма юй церан, цхьа банный лист, он какой-то цхьа стоп-лист, цхьа хир ю-кх церан, цу юкъахь со хир ву аьлла хета суна, цундела именно къаьсттина со вуй шайн билгалделлачул тӀаьхьа еш блок ю аьлла хета суна. Тумсо особо опасен ву аьлла чукхоссина ву, цара сразу дӀаваккхал. Не, это, скорее всего, связано с какими-то, возможно, цхьа кхетий хьуна, оцеран, масала, йоккха компания ю, цу юкъахь служба безопасности ю. Оцу служба безопасности цара цхьанахь, может, у них данные где-то пересекаются, допустим, со список террористов, экстремистов юкъе кхоьссина ма вуй гӀазкхиш. ТӀаккха цу юкъера шайн данныйш импортировать еш цхьацца базанаш ю, международный. Масала, банковский система юкъахь йолу и база. Цара цигара хьаэцна юкъе кхоьссира со. Со ша йолу банк аккаунт, PayPal, муьлхха йолу хӀума, ша мел йолу хӀума дон блокнуть йира. ТӀаккха, возможно, они как-то, может быть, откуда-то информацию взяли и просто в свой этот лист внесли на основании там того, что гӀазкхий сделали. И после этого, а юха цу чуьра аравала, ма инзаре хала процедура ма ю иза, хьо оцу юкъе ваханехь. Цхьайолу меттехь это практически невозможно хӀума ду и. И ду аьлла хета суна иза достийча. Да, скорее всего, что дона. Валла, дика ма яра Инстаграм леллича, молодёжь, дукха нах баху цу чу бакъдар дийча. Атта хуьлуш цхьа чу дер дан хӀума дац. Фейсбуке цхьа проблема ю ду ас. Цхьана юкъана цигахь инзаре шорта подписчикаш болуш дика дӀайоьчура сайн Facebook. Амма кхо ЭдалшӀан гергахь, валлахӀи, цхьа клоунада ю иза, дерг дийцича. Хьан Facebook чохь волу доттагӀа вац, иза хьуна ца войуш хилла стаг йиш йолуш ву аьлла, иштта кхетам бан а бац церан. Нагахь санна хьуна дуьхьал цхьа бехктакхаман ма гӀуллакх хӀума дина цхьа хӀума дуй, хьан Facebook чохь волу доттагӀа, масала, хьан билан бу-кх уьш гуш. И хьан Facebook чохь волу доттагӀа хьуна меркӀа веттар ву-кх цхьа кхераме царна хеташ, уьш реза боцуш стаг хуьлий. Хьажал хьо, и Facebook чохь гой хьуна оцунна. Всё, хьан чуьра адам долуш санна дуьйцур ду-кх церан, цара хьоьга иза. Масала, хӀара хеш вуй со? Хеш ву. Масала, хӀинца Facebook чохь цхьа стаг ду, хӀара хьан доттагӀа ма ву, хьуна вевзаш вуй хӀара? Вац, суна вац хӀара вевзаш. А Facebook чохь хьан доттагӀа ма ву иза? Ва Facebook чохь хилча хӀун ду иза? Facebook чохь эзараш нах хила йиш йолуш ма буй. То есть уьш ца кхетарг хӀун ду? Вайна, не то что вайна, муьлхха волу публичный волу стаг вуй, но публичный адам. Цунна Facebook чохь френдша, уьш как подписчикаш санна бу цунна. То есть он принимает просто любые запросы на добавление в друзья. И цигахь Facebook чохь ши агӀо ма ю цигахь, лаахь подписчик хила лаахь, просто подписаться олий на обновление. Я дона добавить в друзья олий запрос яхьитло. Амма дукхах болу наха и запрос на добавление в друзья йохуш ю цигахь. ТӀаккха публичный болу, опять-таки, дукхах болу наха и шайла запрос тӀе уьйцуш ю. ТӀаккха, соответственно, оцу хьан френдш чохь эзаршкахь нах хуьлу, хьан гергахь уьш хьан подписчикаш бу, но хьуна уьш муьлш бу ца хаьа дукхах берш. А уьш просто хьайн чу хуьлуш йолу хӀума царна гур йолуш дона, хьайн ленти чохь а иштта тӀеэца уьш. А Ӏедало дона, собар де, хӀорш хьан френдш ма бу дона. Ахь муха олу хьайна ца вевза, вай ца вевза, то есть церан кхетам кхечу агӀор бу-кх дона. Хьуна хьан гергахь уьш подписчикаш бу, церан гергахь уьш хьоьца дикна а, вонна а, хьо волчу хьошалла, хьо церан хьошалла, церан да-нана хьуна а бевзаш, уьш иштта бу моьтту царна уьш, кхетий шу. И цхьана а ван хьоьга нагахь санна уьш хьуна тӀебирзиний, Хьуна цхьа хӀума дохьуна тӀекхолла яй царна. Хьан цхьа а дан хӀума дац хьуна цу тӀехь. Юха Facebook в этом плане вообще цхьа пал бух подряд, дружбаш овш скидывать деш цара. Дукхах йолу за это дӀайихкира аса. Постоянно цхьа друзья, друзья, цхьа китайцаш, японцаш, буддисташ, массо а подряд чуетташ. Цхьана сага язйича ответить дер дац, ну, жизнь, ну, друзьяш цхьа добавлять до цара чӀогӀа. Дела, массерга шун кхайкхам бу шуна цхьа предостережение. Аша бакъволу цхьа юьлуш йолу нравится, лайк хуьлийла иза. ЧӀогӀа лардан дезаш хӀума ду шуна иза. ВаллахӀи, хаза нехан санна цу хӀуманна тӀетасало шуна уьш. ХӀунда аьлча, вай кхузахь как бы цхьа презумпция невиновности аьлла долу хӀума дуй иза. Цхьа частично болх беш хӀума ду шуна вай. Вай нохчий ду, цундела вай автоматом вай бехке ду. Говорится, был бы человек бохуш санна хӀума ду кхузахь. Цундела повод в любом случае из него создают. По опыту боху шуна. Тумсо. Асланбек, вистхилла. А, вистхилла, со тӀехь вистхилла гу со. ХӀокху даийтина хаттар ду. Тумсо, как считаешь, идёт ли в Чечне латентное заселение русских людей? Почему развёртываются такие глобальные строительные туристические проекты? Неужели только ради прибыли? Нет ли в этом концепции внедрения чуждых табуированных вещей в чеченское общество? Примут это, может, и не все, но ощутимая часть общества, в частности молодёжная. Проводится ли агрессивная так называемая обратная ассимиляция? Валлахь, оцу туризмаца, тӀаккха юха цӀахь еш йолу и гӀишлонаш цига болх бан Ӏий, оьхуш болу и оьрсий. Царах лаьцна и кхайкхамаш беш ца, как бы, иза хӀинца хӀокху оцо яздинарг дуй дуьйна, оцу хӀуманна терго еш, иза и ду иза дуьйна, цхьа заселение ю иза, цхьа целенаправленно дуьйна, цу юкъа нохчий кӀезиг хир болуш дуьйна, оьрсий дукха хир болуш, цхьа еш по программе беш болх бу иза аьлла, иштта хеташ, и публикацеш еш нийсо ю. Амма хӀинца цара и алар, цигахь иза дийцар доцург, масала, хӀинца суна бевзаш, соьца зӀенехь болу, цӀахь Ӏаш болу нахаца сан цкъа хуьлуш къамел дац иза. Соьца сан хила дац тхуна цхьа оза къамел, делахь иштта вон хьал ду кхузахь, но чӀогӀа ду гӀазкхий баьржаш бу, масала, нохчичунна ца юхку, гӀазкхичунна юхку, масала, цхьа иштта долу хӀуманаш дац. Суна билгалдаьлла дац иза. Амма и суна билгалдаьлла дацара аьлла, иза дац бохург дац вай, хила там бу, валлахӀу аӀлам. Амма суна хааделла дац иза, суна цкъачунна иштта цхьа йоккха проблема ю аьлла, билгалдаьлла дац иза. ХӀинца аш дийцичул оцу Facebook чу друзьяш, оцу хӀуманна тӀехула проблема хуьлу аьлча, дагадеана сайна хууш цхьа информаци йийца ас хӀинца недавно цхьана курсашка хилла со. И цига объясняет нам учитель. Кхуза цхьа определённый на какие-то работы, там, какой-то там секретный объект ларош охранник хулар, с полиция хулар, с кхин хулар, ши цхьа допуск йиш меттиг ю, проверяется круг знакомых. И вот цхьа круг знакомых юкъе боху цо, какой-то там, даже если уголовник хуьлахь, не говоря уже о террорист, уж ца дуьйцу, просто вот чувеллина саг вуй, цхьа ха тоьхна, или цхьа слишком йоккха штраф тоьхна даже. То есть цхьа круг знакомых юкъе ас хуьли, то хьан допуск дӀайолу. И надо, чтобы допуск хьан юхаяьлча, кхо шо дала деза, элира меттиг суна, точно срок так ца йогӀу суна, что у тебя нету никаких знакомых, вот, плохих. И он говорит, шена вон тӀе оттаелла случай шу цо описывать, как вот одного не допускали, а потом цхьа хан яьлча юха допустили, и как он избавился от знакомых, разные случаи описывать йо цо. И там среди вот этого всего, вот у одного просто в Facebook кто-то друзья ву аьлла, он не был допущен. А другой пример он приводит, цун родной воша ву цхьанхьа тюрьма чу велина. Не то, что даже чу велина, чу воллуш ву а тюрьма чу. Цхьа чуть ли не наркодилер, цхьа доккха хӀума ду цунна тӀедолуш дерг. А цунна а допуск йо, потому что он оказывается чистый, потому что последние кхо шарахь он с ним связь не имел. Вот последние 3 года аз волчу хьашал ца вахана ас, цунна тюрьма тӀехь а ца вахана ас. И да, боху цо, хала ду шен ваша тӀехь ца вахана, хӀунда аьлча ради работы ца воьдуш ма ву иза, масала. Он это говорит. Ну, ради такого дела, он говорит, через других своих членов семьи, через другого, допустим, брата или через отца, цунца связь поддерживать ца еш Ӏаш хир вац ас. Но гости ас цунга дӀа ца вахчахьана, цо цунга телефон ца тоьхчахьана, цунна родной воша аз валехь а мегаш ду боху Ӏедална. Но если хьан даже Facebook чу друг аз валехь а, хьуна аз вайша вецехь, уже мегаш дац боху. Аз дара интересно хӀума. Кхуза Европера пачхьалкхашна чӀогӀа маловажный хӀума ду иза. Вайн нохчашна юкъахь цхьа ца вевзаш стаг хилча, цхьа чукхойкху шен вовшах, цхьа коммершал, цхьа гӀиллакх лела ма дой вай. Кхера и цхьа шайна юкъахь и хӀумаш дац. Цундела тха ло-кх цхьа хьайна цу хьалха гуш волу стагана цхьа куьг делла а, масалан. Цхьана яа хӀумехь вахийна, цуьнца нисделла. Хьуна мила ву ца хаьа, масалан. Ну, амма кхара ахь и хӀума дича, кхера оцунах лаьцна кхетам бу, хьо цуьнца, ахь цунна куьг делла хилча, хьо цуьнца литтина а хилча, ахь цунна чай мелла хилча, муха хьуна вовзуш вац иза. Хьуна вовзуш ву, шу ши чӀогӀа гергарло долуш а ву, и кхачаме ду цундела. Важа верг ца хилла, бакъдерг дийцича, кхин цхьа доккха хӀума дина ца хила тарло иза. Амма и царна кхачаме хуьлу-кх шайн, и ца везара аьлла, юха хьуна хьо цхьа списке юкъа тухий, хьан ша долу дахар ван отакхахьара. Но оцу курсашка цара тхоьга хьадийцарехь, цхьанхьа на нейтральной территории хьо цхьаьнца вовшах кхетар осуждать деш дийцара цара. Ну, по крайней мере, по закону, закон ду цо дуьйцуш дерг, къайлахь царна хӀун дагадогӀу ду ца хаьа вайна. Вот он говорит, хьо волчу в гости хьавенехь за последние 3 года, или хьо аз волчу дӀаваханехь. Всё, дӀадаьлла, ты не можешь работать где-то. А хьо аз волчу гости ца ваханехь, аз хьо волчу хьа а ца венехь, цун телефон номер хьан телефонан книжки чу эцехь, цхьанна Facebook чу, цхьанна метте хьо цунца связи вецехь, аз хьан родной ваша валехь а даже. Видите, цхьа какой-то наркодилер аз валехь а, хьо цхьанхьа полици болх беш валехь а, аз мегаш ду. Или какой-то охране, какой-то объект. Или, ну, короче, я допуск ю, хьуна тӀера, проблема тӀера йоккху-кх цара, хьуна тӀера, хьуна и тоьхна йолу печать ю, что тебя не допускать. Ши цхьа служба ю иза. Цара иза тӀера йоккху-кх, если последние несколько лет цхьаьнца прямой хьан контакт ецехь. Прямой контакт у них считается по адресу хьо дӀавахар. И также считается, хьан любой, хьан телефонный книжки тӀе хилар, социальный сеть чу хилар, ас хьан доттагӀа хилар. А где-то цхьанхьа кафе чу цунца вагӀар, это считается как бы, ну, хӀума дац, хӀунда аьлча случайно нисвелла-кх хьо. Другое дело, хьо каждые выходные хьо цунца кафе чу вехаш валахь, тӀаккха, конечно. А, именно по экстремизму хьакхабелларш буьйцу ахь? Не, цара буьйцуш барш, экстремизм, цигам, наверное, цхьа более серьёзный тӀехь богу уьш. Цо дуьйцуш дагам любой уголовникаца дара. Вот любой просто уголовный статья йолуш. Или тюрьма чу веллина, или статья шена тӀе хилла волу саг вуй, цунца связь яра цо. Цара юьйцург, ларле бохушерг. И даже если шайн гергара саг валехь а иштта, через кого-то леладе, прямой контакт ма лелае бохуш. Как бы хьехар деш вара иза. А важа террористаш кхин а цаьрца хӀун леладе хьехар дага а ма дац, иза хьадуьйцург дац цара. Цига уже более подозрение хьуна хуьлехь, даже подозрение тоьуш ю. Оцу Европехь цхьаъ вайна бохуш. Бол дера, и цхьана интернет чохь ву подписанный хьал дара. Там чисто по экстремизму цхьа хила хир ду-кх цунах, цундела кегош хир ю цаьрга вохуш вара. Но любой уголовное дело долуш саган ца хаьа шен. ХӀокхо бохург ма доцу балха вахар. Оцу балха тӀехь цхьа допуск оьшуш, но цхьа иштта меттиг ю хӀокху Асланбека юьйцург. Цигахь шайн цхьа инструкция йолчунах хир ду-кх церан оцу СБ. Ахь бохург дон, иза до цхьана саган, масала, бехктакхаман гӀуллакх долийна. И цхьана йихкина йолу организацеш царна зӀенаш йолуш ву аьлла, масала. Иштта вуй иза? ТӀаккха цара цунна го кегор бу оцу Facebook чохь, цунна схьа уьш реза боцу цхьа накъост валахь, цара цунах и хьан доттагӀа ву аьлла, иза тӀеолур ву цунна. ХӀинца хьовсалаш, масал ду шуна. Шен цхьа кхузахь гражданин хилла, паспорт долуш Ӏаш волу сагана ма, цунна иштта кхераме дац иза. Иза-м цхьана кхеле а вер ву, мел чӀогӀа цара цунна хӀуъа дахьа а, цунна дахар цхьа хийцалур долуш хьал дац цигахь. Амма, масала, хьан веана цхьа мухӀажир ву, иза хӀинца кехат делла а вац иза, соискатель убежища ву и. ТӀаккха цо, цунна реза боцуш, масала, пачхьалкхера къайлаха сервис, цунна реза йоцуш цхьа сацам хили-кх церан. Цара хӀун до? Цунна Facebook хьайоьллу, оцу Facebook чохь цо, масала, хӀоттийна Сысолинский Абу Ӏумаре доцу цхьа колодец йоккхуш, масала, видео ю Африкехь. Цигахь болу мискачу нахана цо колодец йина, хӀокхо и йина хазахетта, цу нахана и гӀуллакх хилла хазахетта, хӀокхо цунна лайк хӀоттийна. Цара хӀун до дон? Цара и лайк оцу колодецана хӀоттийна ца олу цара. Цара и лайк ахь Сысолинскийна хӀоттийна, а Сысолинскийс эцу меттехь иза дина, и догӀана бази чохь ву, иза иштта кхайкхина ву, иза экстремист ву, дӀакхайкхина ву. Соответственно, цара иштта йоккха цепочка а йой, и Сысолинский хьуна тӀе уллу цара. Ахь хӀоттийна йолу цхьа лайк бахьана. Кхетий шу? Иза до хьо гражданин волуш хьо хилча хьуна проблема йолуш хӀума дац иза. Амма ши кехат хьадалаза волуш, тхуна кехат еш Ӏаш волу сагана цунах приговор хуьлу. Цул тӀаьхьа цунна я цхьа кехат ца до, и кхераме волана кхайкхой, цунна депорт йо. Цундела и хӀума чӀогӀа лардан дезаш ду. Да, иза хьо иштта а цхьа кхин хӀуманаш хьуна и подозрительный долуш хилча, тӀаккха оцо гуттар подозрение усилить йо иштта лайкан хӀумано. А если цхьа а хьуна кхин подозрение шецехьа, эца лайк хӀоттийнера аьлла, можно и как бы проигнорировать могут. ХӀинца, масала, кхуза цхьана юкъана цхьа момент яра-кх, цхьа Франци цхьа хӀума а хилла. Je suis Charlie баха буьйлабелира нах. И в этот момент голландский дарий иза или фламандский, фламандский дар меттиг чу, бельгийский, фламандский цхьа газета туьйхи-кх, призыв яра церан массаьрга «Je suis Charlie» ала бохуш, именно изданешка. А оцу газето вместо «Je suis Charlie» «Je ne suis pas Charlie» аьлла туьйхи. То есть я не с вами боху санна ду-кх, я не Шарли. Когда все говорят: «Я Шарли», они говорят: «Ха, я не Шарли». И цаьрга цхьаммо хӀума а ца боху, уьш шу террористаш бу а ца боху, хӀума а ца боху. А если цхьа бусурба саго оле, тӀаккха цунна, хьо явно, короче, терроризм поддерживать деш ву хьо. Хотя ахь ма ала, хьуна мегаш дац олий. Коча-бархӀ иштта кхерамаш туьйсурх цара. Цхьа иштта долу хӀума дуй, хӀинца оцу Францехь хилла долу, вот тӀаьхьа Францехь хилла долу хӀума къаьстина. Иштта хӀуманна тӀехьа ма цхьаберш дона чӀогӀа гуттар а Ӏовдал хуьлу вай нах дуй. Оцу Францехь дукха меттигаш ю. Цхьана лайк, иштта волу хӀуманна лайк йиллина. Тоьхна стаг дӀавигна, араваьккхина Францера, я чувоьллина, я до цунах лаьцна цхьа интервью ечу меттехь, хазло, я до интервью шайн Instagram агӀо чу юьллуш. Цхьа цу тӀехула дукха хьовзамаш хилла цигахь нахана дуй. ЧӀогӀа лардан дезаш хӀума ду иза. Тумсо Карпенкос хьан ненан сий тӀе кхочуш яздина йолу пост бахьана долуш цхьаммо а жоп долуьйтур ду аьлла хетий хьуна, Украинехь шорта ма бу вай. Ца хета хьуна суна, цуьнга цхьаммо а жоп долуьйтур дац. Шега цуьнга жоп далийтахьа, вуй иза. Таро цига елхьара, цо и къамел дийр а дацара. Сан ненан сий тӀе хӀинца бен кхевдина вац. Цул хьалха дона вай ша болу зударий, нохчийн къоман сий тӀе кхуьйсуш Ӏаш ма вуй цигахь. Шен и чекхдер дац аьлла, жимма а цунна цхьа шеко хилча, шена цхьа дан хӀума ду аьлла, цунна хеташ хилча цигарчу вай нехан дона, царах жимма и озалуш хилча, цо дийр ма дацара и къамел. Аса ма догӀу цхьа бехк боккхуш бохуш дац аса иза дона. Церан шайн таро хилча ма, цуьнга жоп доьхур дара, и къамел дойтур дацара цигахь болчара. Амма яц-кх церан и таро. Не, таро муха ю церан, явно оцу СБО крышевать деш стаг ма вуй, цара крышевать вина ца Ӏаш, цара раскрутить ца винехь. Шен талантаца известный ваьлла ма вац, вукху Ӏовдал ма ву Карпенко. Иза СБУ кӀелахь вац, иза ГУР олуш ю церан. Главное управление разведки России, ГРУ санна, Буданов хьалха лаьтташ волуш. Шен хаза фамили царна дона, оцу цара лелош ву иза. ХӀа, да, аса-м иштта цхьа общий, как бы, вай хӀунца Россия мел йолчух КГБ олу-кх вай общий, иштта украинскийчарах цхьа обобщённый СБУ, там уже детали ещё уж, да, ГУР хирг ю-кх, наверное. Но оцунна тӀелаьтташ болу, цунна шен непосредственный начальникаш буй оцу разведкера. Уьш тамашийна хета-кх суна, если уьш гӀазкхица совместно уьш бецахь. Яра ша вообще цхьа Ӏовдал ву яра, кхунна ша хьанца ву ца хаьа, наверное. Хотя шен даг чу-м хаьа цунна шена милахуш ца безий, шена мила везий-м ховш хир ду цунна. Цара iPhone дӀаяьхьначу хенахь, иза разблокировать елира цаьрга кхоьчу борш. Apple дӀаяьхьначу хенахь бохург ду. Цигахь муха ду, нагахь санна iPhone разблокировать муха еш ю, оцу Apple цаьрга запрос йохуьйтий хьан iCloud данныйш хьаала олий. Цара и данныйш дӀаелча, дона, цаьргара бен луш ма яц, цаьргара разблокировать. А цара и маца луш ю, нагахь санна хьо оцу бехктакхаман гӀуллакх юкъахь хьо обвиняемый хьо валахь. То есть расследование хьан хьокъехь еш ялахь, тӀаккха цара дӀалур ю и данныйш. А нагахь санна хьо теш валахь, свидетель бен вац хьо, тӀаккха вукхара ца ло царна и данныйш. Доцца дийцича цигахь имеет значение обоснование. ХӀунда вуьш цхьа дика дона американцаш бу дона, цундела Америкехь и гӀуллакх Ӏоттаделла хилча ма цара цхьа проблема йолуш, церан ФБР дона дукха сиха доступ хьаоьцур ю. Амма Америкера йолчу кхийолу пачхьалкхашкара уьш баш ловза ца бо цара дона Apple. Нагахь санна саг теш валахь, я цхьа кхечу агӀор цунна телефонан доступ царна езаш елахь, вукхара ца ло царна доступ. Смотрел ли ты сегодня Майкла Наки про Кадырова? Да, смотрел, хьаьжна со. Цуьнга хьийжа ма ца уьш цигахь, Майкл Накис до важной истории связан йолу статья ю цигахь хьаешна до. То есть с первоисточник ешна ас. Важная история связан статья ю. Суна цара и яздийр доцург, кхин суна цунах лаьцна хууш хӀума дац. То есть суна сайн, суна бевзаш болчу нахе гӀоло суна хиъна информация яц иза. Соьга и бакъ ду я дац аьлла дона цкъачунна. Я дари а ца дало соьга, я хӀан-хӀа, бакъ дац ца ало соьга, цундела шу санна иштта гина-кх суна иза дуй, кхин суна хӀума эр дац кхин суна цунах лаьцна цкъачунна. Цхьа кица дукха чано шен кӀорни дӀаяа дагадеъча, иштта хоттар юкъе хьаькхна олуш, шен яц ца маттайта. Цунах тера Кадыров дӀаваа дагадеана. Шаьш бӀехош вуй техьа цара иза, хӀунда аьлча цкъа хьалха бӀехвина ам ас, кино вайла а дац церан иза, иначе тӀаккха своих не сдаём бохуш лозунг а ма юй, гаряьккхий шучу. А если обвинить в предательстве, тӀаккха моментом ас дӀаваккха. Как бы, некъ белла-кх царна. Цундела проброс хила мега-кх, хаам ца хаьа вайна ас хӀун ду. Юха, масала, иза дӀа а ваьккхина, цунна метта цхьа кхин наместник дӀахӀотто ма везий. И цунна объяснить дан деза иштта. Гоьн иштта, кӀорда а вина, кхуьйсина вац хьан оха. Ас ваддаг ца денехь, оха хӀусам вецара, хьо иштта ваддаг а ца дохуш, ахь преданно болх бой, хьоьга болх бойту бу. КӀорда ма винне дӀавоккху вац оха, тхайна дуьхьал ца ваьлчхьана иштта. Цунна внушение аьтто бу цара боккхуш следующийчунна. Опять-таки предположениеш ма яц уьш. Юха а хоьтту соьга, цу Киев чу выводить йина Путин гучудаьлла. Хила мегаш ду иза, вежарий, суна ца хаьа шуна цунах лаьцна. И бакъ ду дац. Бакъ хила а мега иза. Амма хӀинца ши-кхо де даьлча юха Путин ван а веана, Кадыров доьзал царна сарча даьхна, совгӀатана Къуръан делла дӀа а вахана, и ша мел долу хӀума бакъ ца хила мега иза, кхидӀа шуна. Цундела собар дан деза, сиха ца луш. Жимма хан яьлча хуур ду вайна. А, вогӀуш ву аьлла информаци юй? Дела хьала информаци йоцуш ма вера иза. Дела иза хьалха ва мегаш ву. Тем более, цу хенахь ма дарий и дуьйцуш и валле, ну, нядин Кадыров Путинаца эгӀний, хӀара хилли, Бакальчукна тӀехӀоьттина аьлла. Юха Кадыров хӀинца телефон дӀатоьхча, Путин телефон хьаоьцуш вац и бохуш. Журналисташна иза цӀий деш дуьйцуш дара, и дуьйцуш лаьтташ ву-кх ван аьлла. Кадыров, ну, мерахь, карахь, цунна доьзалчу сарча, муфтица къамелаш, ну, дӀавахара иза, дӀавахана, жимма бутт а ца белара, цу юкъе, ну, тоьхна Кремль мер кӀелахь, герзнаш дитина, цу Вайберас тӀехула шиъ стаг вуьйш, ну, лазбеш, доккха догӀу эххитан Кадыровс, ну, пал бирци, цундела юха Иза хила мегаш ду цигахь, ну, бохург ма оцу журналисташа иза аьллера аьлла, иза бакъ ду аьлла, цхьа а билгало яц вай цхьа чунна. Амма бакъ хила мегаш ду иза. Оцу журналисташа яздеш долу хӀуманаш дац, царна чӀогӀа цхьа скептиз ю сан, уьш бевзинчул тӀаьхьа дукхахберш царна юкъахь. Церан болх цхьа Нохчийчохь эксперт ву аьлла, эксперт по Чечне олий цара гойтуш волу саг вац. Цхьа вайна ма хаьий дона цуьнан экспертиза, мел экспертиза ю. Уггар дона чӀогӀа дона эксперт, Милашина а йолуш хьал ма дуй дона, Милашине кхетам нохчашах лаьцна, Нохчийчоьнах лаьцна мел бу а хаьа вайна. Цундела цхьа башха тешам кӀезиг бу-кх сан дона иштта йолу информацих. Тумсо и леш ву, леш ву, леш ву бохуш, массо а хенахь иза тӀаьхьарчарна чӀогӀа дуьйцуш хӀума ду-кх иза. Церан тӀаьхьара статья «Важная история» чохь. Им тяжело болен. Ас цхьа хаттар до сайга, хьуна, кхечарна окху чохь ду-кх иза хаттар. ХӀинца и Кадыров велла аьлла бакъволу хаам баьлча, и велча, хьан дахарехь цхьа а хӀума хийцур ду аьлла хетий хьуна? Делахь сан дахарехь цхьа хӀума хийца ца дала а там бу, уьш хаза кхаам хир бу и суна. И хаа беанчул тӀаьхьа сагӀа даккха мегар долуш. ТӀаккха цӀахь цхьацца долу хӀуманаш хийцадала а там бу, дикачу агӀор хийцадала а мега. Амма вочу агӀор хийцадала а мега. То есть цул тӀаьхьа хӀун хир ду, валлаху аӀлам. Амма цхьа хийцамаш хир ма бу в любом случае. ХӀокху чохь нагахь санна кхин цхьаъ велахь, иштта цунна жоп дала, шайн жоп дала мегар ду шуна. Просто интересно ваше мнение, олий цунах. Делахь, цара ас дӀавеккхича или просто ша велча, конечно, цхьа йоккха изменение хила ожидать ца во вай. Ца до вай, вуьшта новкъа хаттар дац вайна, иза велча, я цара вийча, я хьа а вийча. Амма чтобы цхьа йоккха изменение хила. Цхьана тӀамаца, цхьа дуьхьал бевлла нах свернуть ца вича, хила ма ца хуьлу изменение. Цара просто власть къовсуш, цара вовшах тийсабалар, оцу хӀума бахьана долуш простой нахана хилча, яккхий ца хуьлу измененеш. Хотя иногда цхьа жимма послабление хуьлу, хӀунда аьлча им как бы в этот момент не до простого народа, хотя бы на какое-то время нах цхьа жимма садоӀу. В любом случае, вукхох, скорее всего, хир децара. Ассаламу алейкум. Хотел добавить про интервью с Закаевым. Во-первых, вспомнил твои слова насчёт него. Если он придёт к власти в Чечне, то что там изменится? Это Ахмат Сила поменяется на Ахмед Сила. На тот момент не придал значения, но сейчас эти слова приобрели глубокий смысл. А мой вопрос это, что выиграл и какие плюсы получил Закаев и его последователи от этого интервью? Обвинив тебя в предательстве, он пытается переманить людей на свою сторону. Интересно твоё мнение, баркалла. Так, хьалхара хаттар. Что он выиграл? Какие плюсы получил Закаев? Делахь, суна ца хаьа, цунна и къамел, и муха хилла, масала, цигахь долу Ӏедало де аьлла дина иза, я и динчул тӀаьхьа цхьаъ хир ду аьлла. Валлаху аӀлам, суна ца хаьа хьуна. Вуьшта политик хьокъехь нахана юкъахь Цо шена цхьа пайда биний, цо цхьа дивидендаш яьхний, цо цхьа плюсаш даьхний аьлча, ца даьхна цо. Аьлча, цу интервьюна реза хилла нохчи суна ца гина, цунна до тобанехь берш боцурш дуй. Цунна тобанехь берш, амма цо хӀуъа дича, хӀуъа аьлча, цу хӀуманна реза а хуьлуш, но лелаш цхьа фанаташ бу. А вуьшта нохчий цхьа реза хир болуш къамел ма дац иза цигахь динарг. Масала, цо дина долу къамел хаза нехан санна Иорданехь болчарна новкъа догӀур, деана догӀур долуш къамел ду. Туркойчохь болчарна новкъа догӀур долуш ду. ЦӀахь болчарна новкъа догӀур долуш къамел ду. ТӀаккха дон цо нохчий зударийн хьокъехь и тӀе ца хӀоттар. Иза дон, и хӀума цо цунна хада ца дар. Нохчий зударий цунна и бийцар, цунна интерес хилар. И цо иза хада ца дар. Цо и ши меттахь ца хӀоттор. Иза товр долуш нохчий вайна юкъахь кӀезиг хир бу. Цундела иштта политика хьокъехь цо шена цхьа а плюс даьхна аьлла ца хета суна. Ах, шолгӀа хаттар: обвинив тебя в предательстве, он пытается переманить людей на свою сторону. Суна и цу Ӏалашонца деш къамел ду аьлла ца хета суна. Суна иза для поддержания жизнедеятельности. ХӀинца, масала, больницехь Ӏуьллуш стаг хуьлу-кх. Цунна и дахар, и вала ца валийта, цунна дахар латтош цхьа капельница хӀума хуьлу цунна тӀетасана. Масала, там, ИВЛ там цхьа хуьлу-кх иза ма. ЧӀогӀа вон хьал ду цунна, и дӀаяьккхича, и ша ма-варра витча лийр волуш ву иза. Цундела и цунна поддержание жизнедеятельности, ну, цхьацца могӀанаш детта цунна, и даима лаьтташ капельница хуьлу цунна. Иштта оцу шай, и шай цхьа политический дахар дац, ну, политическая жизнедеятельность. Для её поддержания даима форсировать еш легенда ю-кх иза, ну, что вот хӀинца ФСБшникаш бу, уьш даима хьабохкуьйтуш бу, уьш ФСБшникаш тхуна юкъе внедрять бан гӀерташ, тхуна цхьа Кремле чӀогӀа бала бу тхоьца, ну, цундела и ФСБшникаш, и Кремль хӀора Ӏуьйранна Путинца, ну, совещание еш хӀоьтту. ХӀун дира аша, ну, царна юкъахь, цхьа юкъе вахийтари аша, ну, цхьа зен дира аша царна, бохуш, иза хӀора Совет Безопасности юьйлаелли, Украина йийца юьйлаелли, ну, цхьа хӀорш буьйцуш, цхьа иштта ду бохуш, цхьа шай, уьш шаьш теша а тешаш дуьйцуш хир дуй цара иза аьлча, валлаху аӀлам, иза цхьа психологический цхьа казус ю иза, ну, саг дуккха цхьа хӀума дийца волавелча, дуй харцдерг. Эшпаш, масала, и дуккха бита волавелча, юха тӀаьхьара оцу шен эшпашах ша теша волало иза. И Кадыровна хилларг ду и, масала. Кадыровс и дуьйцуш хилла долу туьйранаш дара ша, цхьа эзар, ах эзар муджахӀид кхеравинийрий, ша Мунаев Ӏийса, ну, тапочкашна чоьхьа ваьлла, иза кхеравинийрий бохуш, дуьйцуш хилла долу хӀуманаша, и тӀаьхьара ша теша ма тешний цу хӀуманашах. ХӀунда аьлча оцо юха-юха дуьйцу, цхьаммо и бакъ дац ца олу, юха цо иштта дарий иза, олий, патриотик хӀотта вухо тоьшалла ду дара олий тӀаккха. ТӀаьхьара саг ша теша волало оцу эшпашах. Иза бакъволу иштта хуьлуш психологический цхьа казус ю иза. Цхьаболу наха кхуза тоьшалла дора-кх, кхуза хьабаьхкина болу интервью ю шайн бакъ йоцуш, харцдерг дуьйцуш цара, эшпаш буьйцуш йина йолу интервью ю. Шаьш и интервью цкъа шозза-кхузза дӀайийцинчул тӀаьхьа юха шаьш теша долора шаьш олий тоьшалла дора-кх цара. Оцу интервью шаьш битта болу эшпаш бац. То есть иза бакъволу хуьлуш хӀума ду, цундела и нах шаьш тешийта оцу шайн эшпашах аьлча, тешаш хила мега. Шаьш теша дуьйцуш хила мега цара, амма ца тешаш дуьйцуш хила мега, амма и бакъ доций, кхаьрца, ну, бала болуш цхьа ФСБ йоций, иза-м билгал ма дуй, кху Европехь, аренца, кху Европехь эр дац вай, аренца дуккха тобанашна, нахана ФСБ агенташ баккхийтина, байина, дон, Туркойчохь герзанаш детташ, вай агӀор болу, дон, нах байина. Кху Европехь байа байина, байа, дон, тӀекховдуш покушениш йина, и я кхиа а ца кхиъна, дон, дӀалаьцна чубоьхкинарш бу. Массо а агӀор дукха бу кхузахь, кхин дукха момент ю кхузахь, дон, и ФСБшникаш баккхийтина. Амма цхьа ФСБшник вац кхана ваийтина. ХӀокху 25 шарахь дуй. Оцу нахана юкъе вац цхьа покушение. Цхьа, дон, Ӏедало хьалаьцар кху юкъе ваийтина вар, хӀара цхьа кхана информаци гулъеш вар, я шпионить деш вар, я кхарна тӀекховда гӀерташ вара аьлла цхьа а вац-кх. Кхин единственное цхьаъ дона Ибрагимов Сайд-Эмин дона. И ву хӀора шарахь предпокушение еш дона аш, амма уьш цо шена йина бохуш, дуй дийцар доцу кхин цхьана меттехь йина покушение яц. С Богом, и цхьа для поддержания вот этой жизнедеятельности, цхьа дийца дийш хӀума ду-кх иза, дуй. Ткъа иштта ду аьлла хета суна, сайн хетарг ду шуна, с Богом. И цхьа диалог яцара цо шен хилла бохуш, хьо мила дукха ваха Абдурахманов аьлла. Оцу Путин тӀехь юкъехь волуш ши де аьлла, къамел ду аьлла, иштта цхьа дуьйцура-кх цо. На таком уровне хилла къамел ду аьлла хета хьуна, цо муха ала гӀерташ ву хета-кх хьо? Путин, чи цу хенахь Медведев вара, президент Медведев волу хан яра иза. Иза хӀокхо хаьара, хӀокхо иштта дийцар доцург ду. Кхин цхьа а хӀума дай, хӀокхо баккха иза. Человек от начала до конца в курсе волуш, яъни, иза. Да, в курсе хила хир бу иштта, вай вукхеран цхьа. Амма инициаторш буй дона цу хӀуманна, инициаторш муьлш бара, вай кхеташ ду. ГӀазкхашка ца волуш дона, уьш и санна долу хӀума дан баьхьар бацара, иза бакъ ду. ГӀазкхий дона в курс хӀоттийна хир ву, хила везарг цигахь в курсе хила хир ву. Амма кхин цул совнах даьлла хӀума дац, амма иза гой шуна цу хенахь хилларг, это конец нулевых. Иза, это вообще другое время. Цу хенахь ма хотя бы кхузахь цхьа более-менее цхьа барт бу, цхьа агӀо ю кхузахь. Цхьа боккъала дона парламент, цхьа взаимодействие дона, цхьа момент чу. А тахана ма дац цхьа хӀума. Тахана массо а агӀор дискредитация хила мел йиш йолуш долу хӀума хила а хилла, ша верг дона вовшийн ийгӀа а ийгӀина. Кхуза дона цхьа ФСБ оьшуш хьал ма дац кхузахь дона вовшийн. Аса жиммал хийцабала летчахьана дуй, но вовшийн карахь лийр болуш хьал ма ду кхузахь. Цундела хӀинца и хӀума дийца цхьа бух болуш хӀума дац, но просто цхьа на ровном месте создавание, имитация, да и чего-то, и дукхе. Томсо, хаттар ду кхоьга. Чудаийтан. Как ты думаешь, всё, что творит Россия, это курирует Запад, аьлла? Где творит? В Европе, в смысле? Всё, аьлла, обобщение ю цигахь, конкретно хӀума дац. Тела суна ца хаьа, кто там что курирует. Имитация аьлча баха ас иштта нахана шаьш цхьа яккха движение ю аьлла создавать дан еш ма ю и имитация. И настолько гена чу бахана уьш, имитация нах Ӏехо гӀерташ, вместо этого наха Ӏехам бо цара цхьабарш, но эггара чӀогӀа шаьш Ӏехабо цара, боккъала а шаьш. Шаьш еш йолу имитаци, шаьш цхьа великий цхьа нах бу аьлла, шаьш поверить до-кх цара в итоге. Имитаци лелош болу нах буй. Они вот в своё величие как-то цхьа уверовать дой. Цхьа уже дальше, уже вначале они думают, что врут они, а щас они действительно шайн дагахь даже вот уже уверовать дина уже получается. Ну, враньём остаётся это враньё, но уже как бы шаьш теша а теша, шаьш дуьйцучух, по крайней мере, цхьадолчух теша-кх уьш. Полностью теша хир бац уьш шаьш дуьйцучух. Ну, и ю-кх, и цхьа психологический феномен ю-кх. С Кадыровс къамел дечу хенахь, ша хӀинца и Мунаев ша кхийр вара цо дуьйцучу хенахь. Ва ладоьгӀча, гуш ву-кх и, бакъалла теша ву-кх и ша дуьйцучунах. Цунна и муха хилла цхьа дуьххьара цо и дуьйцучу хенахь-м ша эш буьттий хууш ма дийцина цо иза. Юха цкъа, шозза, кхузза дийцина цо иза. Юха до патриот дарий дина, тӀаккха хӀинца бакъволу тешна хи цу хӀуманах. Так ты его, ты даже его слушаешь, он описывает, вот там кӀай футболка, он тапочки у нас, чего он. То есть у него уже в памяти появились какие-то детали даже. Амма эш буьйцу вуйна билггал хууш ма ду хӀокхуьнга. ХӀокхуьнга мила кхийрла дона хӀара. ХӀара цу хенахь. Хьуна с 90-х годов, ну, цхьа видео, цхьа гайта аьлча, цунна гайта йолу хӀума, экха блогергехь хила волуш. Цхьа тамашийна хала деш, и видео йоху хьуна, юха цхьа шланг санна, шен ден улле хӀоьттина цхьа хьавогӀуш, мох леста веш, и видео йоху хьуна. Цунна тӀехьаьжча гуш ма ву, цунна мила кхийрла дона, субханаллахӀ. Мунаев цу хенахь шен Ӏумар кӀелахь дона нах болуш, шен майралца, доьналца вевзаш волуш саг ма ву иза. Ер дона мила ву, хӀокхуьнга мила кхийрла ву цу хенахь. Цхьа дуц дийча, иза-м Кадыров волчунна хьанна а хуьлуш хӀума ду иза, эшпаш битта хьо волавелча. Оцу эшпашна чу олийна хьуна. Юха хьо царах тийша вола ма ло йо. Оцу Страсбурге цхьана митинге дагадогӀу суна, Саид-Амин вуй Ибрагимов. Цунна дош делира цара. И оцу шен дош делча первый минут, наверное, 10 он посвятил. Неважно сколько, но дикка половина шен спича он посвятил тому, что бехк боккхуш оцу митинг организаторшкара, массаьргара боккха бехк баьккхи-кх цо, дикка беха бехк баьккхи цо, шен дош первый ца делла. Ша лара ца лелийна. И дагадогӀу суна, вай цхьаьна дара цо митинга. Вай цхьаьна хилла митинг иза. Цо ара ваьлла баккхийчаьрга дона. ДӀаволуш иштта элира цо, баккхийчаьрга. Ларам бац, баккхийчаьрга луш дош дац аьлла, деха хьа а далийна, цул тӀаьхьа суна хьахийтарехь, кхузахь сол ваха цхьа а вац аьлла. Шена тӀе далийра цо иза. Ибрагимов ма ву, вуьйцург вуй? Ву, ву. И даже цо дукха чӀогӀа бехк баьккхина, действительно, цхьаммо извиняться ма дира цунна. Дира. Суна хьахийтарехь, дага ца догӀу суна, Аслан Муртазалиев, Аслан вара моьтту суна, я цо, я Албаков Шамиль дона цара цхьаммо. КъинтӀера вала дона схьа аьлла. ТӀаккха юха цул тӀаьхьа шен вистхилла хилла дӀавахара-кх цхьа демонстративно дона, реза воцуш. Муртазалиев Мухьаммад вара цигахь микрофон дӀалуш, схьалуш лаьтташ верг. Цо элира цуьнга иза. Цо бехк цаьргара, массаьргара а боккхуш бара, микрофон дӀалуш хьалушчуьнга бецара. По его мнению, его должны были встретить, Асланбек, припроводить. Цо бехк вайгара, массаьргара боккхуш бара, цигахь мила волчуьнгара. Да. Валлахь, со тӀаьххьара хилла митинг яра и, хьахийтарехь. Аха, яцара, я цул тӀаьхьа Норвеги, цул тӀаьхьа хилира те, я цул хьалха хилира Норвегехь? Цул тӀаьхьа вара Норвегехь. Вари. Валлахь, ма-дарра дийцича, чӀогӀа цхьа митингах чам болуш хӀума хилира цунах. ТӀом бохург хьахаве бах. И Австрера Магомадов Саид-Мухьаммад, Варкъ ду боху цуьнан цӀера олуш. Хьалела и сийсара оцу видео тӀехь гича, цунах дукха самукъадаьлла. Суна хууш дац шуна, и цига муха кхаьчна цара иза, Ӏехавина дӀавигна я и муха вахана, валлаху аӀлам. Амма хиламца хила дезарг ма хиллий цунна. И сага суна хьахийтарехь, и коьртан дика ца хилара, иза цхьаммо цхьа шеконе дуьллур долуш хӀума ду аьлла ца хета суна. Иза гуш ма вуй иза, Адекватный вац кхизно. Ши кехат хӀума а хир ду аьлла а хета суна цунна. Австрия. Лоьраш тхуна цац кехат хӀума яла хир ю аьлла хета суна цунна. Амма и кехат цунна яла ца хилча, мила волу саг цунна тӀе ма хьаьжжина гуш ву и дон цхьа адекватный воций. Суна хьахетарехь кхузза диъазза дон. Мачаш хийцина ву я переобуваться дина дуй, цкъа цхьа къамел дина, юха ша дина долу къамелан нис дуьхьал кхин къамел дина. ТӀаккха иза цхьа шена хетарг олуш Ӏа Ӏийна ма вац иза дон. Массо агӀор сий тӀе кхийча, дена а, нанна а, цкъа Кадырован сий тӀе кхуьйцуш, цунна ненан сий тӀе кхуьйцуш къамел ди цо. Юха цул тӀаьхьа Ӏа цкъа вахана дон, оцу хӀуманна массо а къинтӀера а ваьккхина, юха кху Европехь мел волчун луьйш лийли иза дон. Доцца дийцича цхьа шеко йолуш саг вац иза дон, лар тӀехь ца хилар. Иза дон. ТӀом по Украине вахийтар, да? Лелай. Ма чӀогӀа анекдотичный нах бу и цӀернаш ба. Валлахь, хилам, хила дезарг хилла цунна ма дарра дийцича. ХӀинца гӀур ду хӀума эхь ца хеташ цигара юха, дийна везахь, кхуза хьа а веана. Царна луьйра а вон иза. Ткъа уггар хаза дерг цунна хӀун дара? Оцу Жамбетовна чӀогӀа реза ма вацара иза. Церан агӀорахь ша воллушехь, царна массарна дон, лерам беш, къамел деш ша воллушехь, оцу Жамбетовна реза вацара-кх и. Лицемер хеташ шена иза бохуш. Юха цунна сий тӀе кхийча, аса къамелаш динера цо. ХӀинца шиъ и Нохчийчохь ву Жамбетовна бакъдерг дийцича, ца шун гуш волуш вац. И гӀан гинчул тӀаьхьа къайлаваьккхина. Цхьана психушке чу волчунах тера ду. И шиъ цхьаьна вовшах а тоьхна, цхьана отрядехь тӀом бохуьйтуш. ЧӀогӀа хаза хир дара аьлла ма хета суна. Джамбетов цара хӀинца список чу кхин дӀаваьккхина ма вац, розыска экстремист, мониторинга. Вац дера, цу чуьра атта саг дӀавохуш ма вац. Цу чуьра дӀавала. Дика болх бан безар бу Джамбетовн. Хаза хьахир ду, и Карпенкон пленный водахь, и Австрияра джек бан. Хаза ма хир ду. Иза Джамбетов цхьаьна гӀур вац теша. И Джамбетовий, и Карпенкой, и ши вовшийн чӀогӀа тера хета суна, и ши накъост. Фигураца а ву тера, шаьшшинна леларца а ву. ЧӀогӀа хаза интервью нислур яра церан. Джамбетов Ламаев шайна тасолашар варрас да балла. О, и чӀогӀа хаза бой хир яра. Оцуьнга со хьожур вара бакъдерг дийцича. Шинна хаа ду хьуна, балет деш. И важа сайна Кавказан дӀатоха веза цара шиннах. ХӀа, ца веза, и Ӏадвита иза. Кхузахь дика хир ву вайна. Цо хаза ала дашана. Факт хӀума а ялош дон. Опровержение хӀума а еш дон, чӀогӀа дика. Багахь шен мотт болуш. Тяжеловес ма вуй церан. Ӏадвита веза и кхузахь. И Карпенкон интервью нисвелла шиъ цхьа чохь вовшийн с уважением къамел дан ца волу бан. Тумсо, Пхьармат царний дискуссий ца йо, Ахьмад. Дера ца йо, ас ца йо цуьнца дискуссий, амма цхьа бусулба вашас дона, хаза нехан санна хаза дош вуй жоп делла цунна. Цунна цӀе Мухьаммад аль-Янгави яра ма цунна, Яндави вала, цхьа иштта канал яра цунна. Ма чӀогӀа дона, хаза кхачаме жоп делли цо цунна далам дона. Скорее всего, иншалла. Ванах мича яра аса иза? Цхьамма тесна. Суна тӀе нисвелла вац со цунна. Ага, вот. Мухьаммад аль-Яндави мега цунна канал. МашаАллахӀ, дон, хӀунда цуьнга ца хьаьжнарг. Оцуьнга хьажа мегар ду шуна, рекомендую. ЧӀогӀа дон хаза шен метте ваха а вицу иза. Тумсо, мичахь каро еза иза? YouTube чохь вуй? ХӀа, YouTube чохь ву иза, Мухьаммад аль-Яндави аьлла. Помнишь, Заки, сходняк, как там Ломаев защищал Вангетова, точнее, вовши тӀехӀуттуш? Тела, цу шимма вовши тӀехӀуттуш дина къамел дага ца догӀу, сан хьаьвцаг доцу, Янгулбаев цхьа пис ваьккхина дона, чегӀавеш, и сходняк юьйцуш хир ю ахь. Дага ца догӀу суна цара Ломаевца вовши тӀехӀуттуш дина долу къамел. Валлахь, Янгулбаев пис ваьккхира сан. Суна цунах къа ма хеттира. ЦӀа дика дона човха а вина. Иза хьайн човха вайта аьлла, Жамбетовиг. Жамбетовиг дика човха а вайтина. Юсул тӀехь шаьш къинтӀера а бахийтина цуьнга дона. ДӀавахийтира цаьрга. Тумсо, Карпенкоца эфир йийр яра? Йийр яра ас Карпенкоца, хӀара тӀаьххьара цо сох лаьцна чукхоьссина йолу и хӀума цо хослийна, йийр яра дера ас цуьнца, дискуссия йийр яра. Амма хӀинца-м хӀун къамел дийр ду цуьнца? ХӀинца-м цхьа къамел дечу хьол тӀера дӀа ма ваьллий. Иштта къамел хилчул тӀаьхьа къамел дан ма ца дойту цул тӀаьхьа. Ша хади цо и некъаш. Цхьа пайда болчунах тера дац хӀинца дона. Было похоже на кадыровскую тему, если честно. Было, дера было, оха дуьйцург оцу, ну, иза. С Янгулбаеван динарг доху боху. Дара дера вай цу хенахь билгал ма даьккхира иза, ну, типичный, цхьа кадыровский стиль яра. Ас ца бац, цунна динарг-м, цунна йинарг-м харцо ма яра шеко йоцуш. Амма цунна иза, цунна и хилла, Хала хетий аьлча, валлахӀи, ца хета. Цу хенахь боху дийча, цунах къа хеттийра, хӀунда аьлча схьа а валийна, кхайкха-кхайкхина, шайга лууш дерг ала, кхузахь меттиг юьхьа вола саг хьавеана, юха цу и аьлча, генаш санна, дон тӀебеттабелла, микрофон хьаяьккхина, дӀайизвина, хьайизвина, чехавина, юха ара а ваьккхина, цул тӀаьхьа арахь, дон, без камеры, хаза нахана чеха ма виний иза, юха цул тӀаьхьа, дон, микрофон дӀа а елла, шаьш къинтӀера а бахийтина. Иза цхьа къахетта хӀума дара-кх, дон, цунна цу вайна хилларг. Амма Дала дан дезарг дина цунна, дон. ХӀунда аьлча ямарта хӀума иза йолу дера дуй, дон, ямарта хӀуманна Дала ша санна болу нах дуьхьал баьхна, цаьрга, дон, охьатаӀавайтина мел, дон, юьхьӀаьржо ю иза. Жамбетов. Ойла еш, дон, Жамбетов, дон, дӀа а вахана, дон, и декъаза хӀуманаш дуьйцуш лелаш волу, дон, цу хенахь ма вацара и кхин баш сийлахь хӀуманаш дуьйцуш лелаш. Я ша, дон, кхин сийлахь вацара иза, дон. Цуьнга охьатаӀавайна, цуьнга пис ваккхийтина. Йо, цул тӀаьхьа, дон, шен. Валлахь, Дала гучу чӀогӀа боху шуна нах. Аш хӀинца иштта цхьа ойла йича, да, цхьа 10 шо, шу юхадахча, хӀинца-м 10 шо даьлла, дон, 2015-чу шарахь араваьлла со Нохчийчуьра. Оцу 15 шарахь цхьа къоман хӀун яхьа дина сий, турпал, цхьа медалш, цхьа хӀуманаш, цхьа депутат, цхьа хӀун яхьа дина полевой, бригадный, вуй иза Масхадове, цхьа хӀун яхьа дина, ассистент ма ца олура цунах, олура. Цхьа эр лелла бу. Короче, и нах бац, дон. Цу хенахь багахь хууш деш, цхьа чӀогӀа, дон. Адъютант. Адъютант, хӀа. ХӀорш бен, шаьш бен, дон, чӀогӀа тӀемалой бац, дон, чӀогӀа борцаш бу шаьш бохуш лелла бу нах тахана. Хьовсийша царах хилларг дукхах болчарах. Цхьаберш бахана оцу Кадыровна, тӀе бахана, цунна маре бахана, дон, Ахмат сийле бохуш лелаш, цхьаберш иштта бу, вуьш, дон, цхьа Делах бевлла, Делан мостагӀий хилла, открыто лечкъа ца деш лелаш бу. Кхиберш, дон, цхьа кхечу агӀор юьхьӀаьржа хӀиттабина. Дала, дон, массо а агӀор гучубаьхна юьхьӀаьржа хӀиттабина. Иза Янгулбаевара хьажа, буьйлучу хенахь, суьйца, дон, зӀене а бевлла. Цхьа а, дон, цу хенахь канал ян лаьара шайна, йича, дон, шайна иштта цхьа старт хир йолуш, дон, репост хӀума а йийр яра. Де, юха. Да, ас, дон, царна репост йина иштта старт а елла, дӀаболабалийта нах бара уьш. Йо, цул тӀаьхьа оццул ямарта боьхамаш хилла дуй, дон, массо а агӀор. ХӀинца мичахь бу уьш, дон, хӀинца хӀун хьал ду цаьргахь, наггахь? КӀиъ вуй иза, дон, баттахь цӀа, дон, цхьа публикаци еш. То есть, цхьа шаьш лехнарг дац, дон, шайн даге хьаьжжина Дала охьаховшабина-кх уьш, дон, шай-шай метте. Тумсо. Ой. И до Карпенко интервью оьцуш, Закаевца. Хьо ФСБшник ву аьлча, я опровергнуть, я подтвердить ма ца дира аса, нагӀостой. Вай диц ма дийцира иза, Закаевс иза опровергнуть, цу и динехь цец догӀу хӀума дара иза. Вуьшта хьалхе, цо Карпенкос хьалха доккху цигахь, Закаевс ша комментировать дийр дац аьлла, Тумсох лаьцна дерг. Цул хьалха къамел хилла цу шинний, сох лаьцна. И, видимо, со ФСБшник хилар оцу тӀехь барт хилла цу шинна. Амма иштта Закаевна хьахда ца лиъна. А вуьш цу опровергнуть дийр доций мизам, вай кхеташ ма дуй. Цу вайн ФСБшник аларх. Цец хӀунда долуш ду вай? ТӀом беш дӀакхелхаш хила болу. Хьуьнах а, хьуна хила болчу нахана ФСБшник, ФСБ проект ю бохуш, лел ма ву иза. Шега луш дерг волуш. Тумсо цкъа зударш хечеш лелаяр туризм бехк бу аьлла ца хета хьуна? Муьлха зударш, вай зударий, вай зударш хечеш лелош ца гина суна, Аллаху аӀлам, боху дийшина цӀахь хӀун хьал ду вайн ца хаьа. Нагахь санна ахь чу бохуш болу туристаш и хечеш лелаяр ахь бохуш далахь, иза-м цецвала хӀума дац гӀаскхиш, хечеш лелаяр, гӀаскхиш кхидолу къаьмнаш. Нагахь санна и вай зударш хечеш лелош ялахь, тӀаккха хӀун хечеш ю? Масала, вай цӀахь-м бакъдерг дийцича зударш хечеш лелаяр цхьа вай Ӏадатехь дац-кх иза. И мел чӀогӀа шуьйра хечи ялахь а цхьа вай цӀахь дацара-кх иза. Амма хӀинца мел а хийцаделла хила мега иза, валлаху аӀлам, суна ца хаьа шуна иза. Кху аренца-м лелайо вай зударша, кхин болу дон бусулба зударша хечеш лелайо, шуьйра йолу хечеш. Шуьйра тӀелеттарш лелош берш а бу уьш, ца буьйцу вай дон, туркоший цара, церан ду иза. Коьрта хиджаб санна и йовлакх тӀе доьхна хилчахьана вуьшта догӀар чӀогӀа цхьа цӀармат хуьлу царна тӀехь. А вуьшта кху аренца зудчунна тӀехь хаза, масала, шуьйра цунна тӀехь хечи ялахь, оцу хечин тӀехула мел а иштта охьахецна хӀума а хуьлу цунна, то есть бохург ду, когана тӀелетта хуьлуш яц-кх иза дон. ТӀаккха цунна тӀехь ерг коч хилар я юбка хилар я и шуьйра хечи хилар цхьа а башхалла ца хуьлу цигахь. То есть цунна цхьа а тӀеяккха йиш йоцу хӀума тӀеяьлла а ца хуьлу цунна. Динехь дон ша дерг хила ма деза хуьлу цунна. Кху аренца проблема яц иза, амма вай цӀахь цхьа зударш лелош дацара иза дон. Амма иза жим-жим оцу тӀе да мега, хӀунда аьлча и куц дуй дон лелош йолу хӀуманна, и куц хийцалуш хуьлу хенаца. Масала, цхьа 30 шо хьалха, 30 шо, 50 шо хьалха боьрша коьртахь хӀума йоцуш аравалар тамашийна хийтара Нохчийчохь. Коьрта уьйр и араваьлча дон, баккхийчу наха реза боцуш дон, дов деш меттигаш яра юьртахь къаьстина, гӀалахь-м, мелла а дон гӀалахь. Ну, проблема яцара иза, хӀунда аьлча гӀалахь нохчий кӀезиг бара, дуккха гӀазкхий бара, амма юьртахь коьрта уьйр боьрша стаг араволуш вацара. ТӀаккха спортивный дон йолу хечеш, масала, уьш спортивный хеча йоьхна араволуш вацара, иза чӀогӀа ю хеча лоруш яра иза. Спортивный бохург хӀун ду, муьлхха йолу кӀадех йоцуш дон, трикотажный йолу хеча юй, кхетий шу, церан башхалла йовза хир ю-кх шуна дон, ткань и трикотаж. И трикотажный йолу хеча ду бухахь пха а болуш йолу хеча, иза нохчашна юкъахь чӀогӀа ю хеча лаьрна ю иза. Иштта хеча йоьхна аравалар товш дацара. ТӀаккха иштта хеча йоьхна тезет я тевне вахар, иза ма гуттар галдаьлла хӀума дара дон. ХӀинца гой шуна, иза хӀума хийца ма делли, боьрша нах коьрта уьйр арабовлар, цхьа галдаьлла хӀума дац хӀинца. ТӀаккха и хӀун ю иза дон, спортивный хечеш лелаяр совнах, и оцу хечеш царна дон, тезета а боьлху, зуда ялийначу тевне а боьлху. ТӀаккха и оцу зударийн хьокъехь дерг иштта хенаца хийцадала мегаш ду иза дон, хӀунда аьлча и нагахь санна динаца дуьхьал и хӀума дацахь, жим-жима юкъе долуш, цхьа юкъе дала мегаш ду и, масала, зудчо шуьйра хеча юхуш тӀехула цхьа цкъа дон еха кхочамаш лелаеш, юха мелла уьш яцлуш, но доцийча, и хечешна тӀедала мегаш ду и бохург ду сан дон. Амма иза динан дуьхьал и ца хилчахьана. Хеташ цунна тӀеяккха йиш йоцуш хӀума тӀеяьккхина, масала, я аре йолуш ца хилчахьана. Иштта хӀума ду, но вуьшта вайн юкъахь мелла а цхьа даьржина ца хилар совнах цхьа товш хетта дац вайн нахана юкъахь зудчо хеча лелаяр. Цундела цкъачунна суна со ара волуш Нохчийчуьра иштта дара иза. Вай зударий хечеш лелош бацара. И санна долу хечаш лелош зуда хьуна гича а, иза цхьа динана а, Ӏадатана а цхьа генаяьлла. Иштта зуда хила йиш яра иза. ТӀаккха хӀинца боху дийча, нагахь санна и хӀума хийца деллехь, хийца делла хила мега иза суна хууш дац шуна, цунах дегнах хийца делла ца хийца. Сан дог-ойла иштта ю. Цхьа динан дуьхьал иза дацахь, суна цхьа новкъа хӀума ца хета, зудчо шуьйра хеча йоьхна, масала, цу тӀехула коч ваха хета иза араяьлча, суна кхин цхьа галдаьлла хӀума ца го цигахь, тӀаккха суна иштта хӀунда хета мегаш ду, масала, цхьаволчунна цӀа а Ӏачунна, и ца деза там бу иза. Со сайн кхуза араяьнна цхьа 10 шо хан йолу дера, суна и хӀума гуш долу дера, суна цхьа атта хетта хила мега иза, кхийди шу цӀахь волчунна мелла а цӀахь верг шога хила мега оцу хӀуманна тӀехь, цундела, валлаху аӀлам. Нагахь санна и цӀахь нахана и новкъа делахь, вай цӀера Ӏадат дохош и хӀума делахь, тӀаккха леладан ца деза иза, и хӀума лардан деза. Нагахь санна иза и боьрша стеган коьрта йогӀуш йолу хӀума санна, я и спортивный хеча санна, иштта цу хьал тӀе даьллехь, тӀаккха вайн лаахь ца лаахь жим-жим даьржар долуш хӀуманаш ду уьш. Амма со боху дийча, оцу хӀуманна тӀехь мелла консерватор ву, масала, суна ца деза нохчийн боьрша стаг спортивный хеча йоьхна тезет вахар, масала, суна, со охур вацара, я сайн тезет иштта стаг ваийта луур дацара суна. Веача ма ас цуьнга хӀума эр дацара, амма и хаза дона, гӀиллакх хаза Ӏадаташ ду аьлла хета суна иза дона. Ша цхьанхьа воьдуш волу метте хила ма веза кечвалар, и дресс-код яц дона цу ларъяр. ХӀинца тезетахь, масала, коьртахь хӀума йоцуш нийса дац, но вай Ӏадатехь догӀуш дац коьртахь, я пес хилла, я дона куй хилла, шляпа хилла, цхьа хила езаш ю-кх стаге. ТӀаккха динан дуьхьал ма дац иза. Дино ма ца боху, тезетахь коьртахь хӀума хилийта ца боху хьоьга. Амма вай Ӏадатехь, вай Ӏадате дирзина ду иза, тӀаккха динан дуьхьал а дац иза. ТӀаккха цхьа хуьттаренна санна дона, цу хӀуманна цхьа дуьхьал а ваьлла, коьрта уьйр дона, тезет вахара, иза цхьа питана дезар ду и. Суна иза, и вай лардан деза аьлла хета суна и хӀума ду. Хьо тезет воьдуш вуй, хьо дукха хьайн хаза дона, кӀадех йолу хеча а йохий дона. Хьайн коьрта хӀума а тилли. Хьо дона тевне воьдуш вуй хьо, зуда ялийча. Цига хаза хьайн кечлой, кӀадех йолу хеча хӀума а йохий дона. Хила ма везара, вон цхьа иштта долу хӀума лардан деза аьлла хета суна. Оцу хечаца долу а зударш долу хӀума нагахь санна вайн юкъахь иза товш дац, и тӀелоцуш дац, и вайн наха дона ларде. Арахь, араяьлча зуда, масала, Европехь кхечу нах кхузахь проблема яц, кхузахь лелор ю, а нагахь санна цӀахь и дезаш дац, а наха даккха ма леладе. Ассаламу алейкум, Тумсо. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Тумсо, хӀинца цхьа дукха хан йоцуш, цхьа тезетахь вай со дала геш доьлча велла шуна. Цигахь яра-кх и ситуаци, цу тӀа цхьа вара-бара саг-м гира суна, коьртахь пес йоцуш, цхьа вот я вот со стороны смотрел, и мне вот реально вот неприятно было, мне вот сол баккхий нах, сол цхьа Ӏелам нах, кхидерг цхьа, ас нахарш дукха бара цигахь, да, я вот со стороны смотрел цаьрга, цхьа а бахьа хӀума олуш вацара, ну, у меня вот, вот они с отцом были, короче, да, я вот гуш бу суна уьш, короче. Так вот, со хьуьйсу, хьакхара да, короче. Коьрта хӀума тилла ву, а хӀокхун бераш коьртахь хӀума йоцуш бу. Я так смотрю, тхан дас со юьртара ара воккхург вара, коьртахь хӀума йоцуш, тезет вахаш дац. Интересная ситуация, я кхера воккхуш, иштта я вот. А мичахь ду иза, вай аренца ду я цӀахь ду? Бельгехь ду, кхуза Бельгехь. Ну, конечно, кхузахь ма иштта чӀогӀа цхьа терго ца яа мега нах дуй. Хотя, ну, кхузахь лардича дика-м дара иза, ну. Ну, цӀахь баккхий нах ма буй цигахь. Масала, цӀахь хьо коьртахь хӀума йоцуш тезет веача, и кийча дон питана дуй. Оцу бухахь болу тезетахь болчу нахана дезар долуш хӀума дац иза. Хьо цхьа цаьрга дона, шайга цхьа ларам ца бинчу санна хетар ду. Вай даима цӀахь муха хуьлуш дара хьо, масала, цхьанхьа воьдуш, вогӀуш, цхьа тӀехволуш, хьо тезетахь нисвеш, цхьа коьртахь хӀума а йоцуш. Оцу метта хьо вахьа воьлча арахь лаьтташ болчара цхьамма дона лору хьуна и пес хӀума, я айхьа дона, сан ваша кадам балалц лохьа суна олий хьа оьций. Да, да, сон дагадахь, со жима волуш хенахь, например, тхан ловкъо тезет далаш, хьадал вудал пес ял хьай дегар яккхал оле, со карт вогӀута яккхай гойтур, со или дехьа ца волуш, ну, имеется в виду, со жима, примерно, мне было 13-14 лет, и цхьа воккха саг чекхволуш хилча, раз оле, цхьа раз тезет ма делла о метта оле. ХӀинца вай Ӏедал ма ду нохчи жимачуьнга, хи да вогӀуш, любой хӀума я вогӀуш, вадал чу гӀой хьай дега пес я алла оле, иштта, Ӏийсас пес я оха алла оле, короче, иштта хӀумаш холур-кх вай. Томсо, и нагахь санна цхьа веача, сан тезете коьртахь хӀума йоцуш ас, ара моккхар вацара, илар-кх иза. Ай, аьлча, суна дагадеана сценарий яц бӀаьргаш хьалха. Цхьа Зеленский белый дом машина, лимузин чуьра вахьа воьссина ма меттера. Цхьа иштта встретить вина ков хьалха, вариант еза аьлла хета суна. Этот парень сегодня выглядит очень хорошо. Валла, Зеленский сайгӀан костюм хачи, бале даьккхира хьуна цара смс овальный кабинет чу. Вай Ӏадатий, вай гӀиллакхаший дона цхьа дакъа ду иза. И куц-кеп дуй дона. ТӀаьхьа когахь муьлхачу метте муха ваха везаш хилар, ша долу хӀума. Цхьадолу хӀуманаша хенан замано хуьйцу, цхьаделла атта до. А цхьадерг а дона лардо. Цундела хӀинца и, масала, коьртахь хӀума лелаяр боьрша нах, иза дӀадаьлла-кх иза дона, хенан замано дӀадаьккхина иза. Оцу тезет коьртахь хӀума а йоцуш вахар, иза хенан замано дӀадаккха мега иза, валлаху аӀлам. Амма цкъачунна суна иза лардан деза аьлла хета суна иза. ХӀунда аьлча иза хаза гӀиллакхашах дона, гӀиллакх ду-кх иза. Оцу тезетахь цхьа луъ-луъчу агӀор тӀе хӀума йоьхна, цхьа спортивный формаш йоьхна нах хилар иза хаза дац-кх иза, дуй, хаза ца хуьлу-кх. Ша верг дона, хаза кхарчӀ аьлла, хила ма веза дона, кечвелла вахча хаза хуьлу-кх. ТӀаккха доцахьа, хӀун олура нохчийн маттахь, яркий беснаш дац цхьа праздничный дона. Цхьа уьш а доьхна, масала, хьо тезет вахча. Уместно дац иза, хаза дац иза. Тумсо хаттар даийтина кхуза. Тумсо, раз заговорили о прошлом, есть ли у тебя действия, которые ты допускал в прошлом и считал это правильным тогда, но считаешь это неверным сейчас? Если можно об этом рассказать, было бы интересно это услышать. Если, разумеется, таковые есть. Постскриптум: вопрос касается только твоей диссидентской деятельности. Цу къинош дац, цо дуьйцуш дерг хьахийдарехь, цо, видимо, цхьа кхетам, хилла болу кхетам цхьа хийцабелла и бохург хир ду цуьнан иза. Да, диссидентская деятельность. Суна хӀинца сан дагахь цунна дӀаала дац, хила мега сан, цхьацца хийцабелла кхетам хила мега сан. Амма хӀинца коьрта чохь дам дац иза, хӀара ду хьуна аьлла дӀаала. Коьртахь хӀума а йоцуш, тезет вахча хӀун проблема ю? Дин дуьхьал и ца хилча. Дела, проблема яцара иза, ас ма-аллара, хьо веача-м хьан коча эх оьшу аьлла ца хета суна. Амма шен чохь, масала, дас, ну, нанас шен доьзалхо Ӏамо веза, хьо тезет воьдуш вуй, хьажал дукха вахарг. ХӀара вай Ӏадатехь догӀунара. Коьртахь хӀума хилар. И йоцуш вахча, бухахь болчу нахана и дезар дац хьуна. Цунах питана хила мега хьуна, питана ма де. Аьлла, иштта Ӏамабан беза аьлла хета суна, хьо веана дӀахӀоьттича-м хьо тезет, хьан коча эха ца беза нах ду. Хьо ма йоцуш хӀунда веана. Амма хьуна хьайна хаа деза кху цига иштта ваха ца везий. Тумсо, цу хаттаро суна хӀун дагадаийти хаьий? Цхьана дийнахь, цӀа а волуш хан ю иза, цигахь нисделла хӀума дара-кх иза. Цхьа хьуьжарехь. Хьуьжарехь, шен дика нийса динах кхетам болуш хьуьжар яра-кх иза. Цигахь эцу хьуьжаре шен цхьа киншкаш яра церан, таджвид хӀума Ӏамош. ТӀаккха цхьана, хьуьжаре веана волу и доьшан кӀанто хьаэцна и киншка ю шен, иштта, цунах трубочка а йина, тӀехьара киса дац жинцаш иштта, чу йина-кх цо эцу кисана. ТӀаккха эцу хьехархочо элира-кх цуьнга: «Цхьа иштта ма лелае иза, ну, типа, тӀехьа кисана чу а йиллина, кхечу дукхуш хӀун бохург ду иза. Иштта ма лелае, киншка хаза ма дац ахь деш дерг», аьлча. ТӀаккха цу кӀанто бах цуьнга: «Далил даладен суна, иза чу ца мега», аьлла. Цхьа цу тайпа хӀума хета суна иза. Юха ас кхин а хӀун дуй, хӀунда оцу далил даладе бохуш ву, цо ма бахара цхьаволчунна, хӀунда старый, вот, традиционалисташ дуьйцуш дерг, цара шадерг, короче говоря, всё, дӀадаккха деза аьлла хета, хӀунда аьлча, цара цхьанахь, шиннахь, кхоанахь, короче, цара дийцинарг, харц карийна царна, хетий, хьалкхуьуш йолу молодёжан. ТӀаккха если уьш в одном, втором, третьем уьш харц хиллехь, значит, цара мел дийцинарг шадерг дӀа уже теряет авторитет аьлла дӀадихкина цара. В то время как абсолютно шадерг ма дац и дӀадаккха дезаш. Ну, харц карийнехь, харцдерг дӀа а дихкина, цхьа пайдехь дерг дита а мега ма дуй. Цхьа проблема ю, например, цӀахь-м, уже шайн цхьа гӀиллакх ду цара дӀахӀоттийна. Цхьа, окху Европе, масала, оцу цӀера хьадеана-кх цара иза. То есть цхьаболчарна юкъехь хьалха а хилла иза, но хӀунда цӀахь чӀогӀа дӀахӀоьттина гӀиллакх ду, что жима волчо воккхачуьнга куьг дала йиш йоцуш. Долчух тера дукха цӀахь дерг хӀун ду ца хаьа суна. Но, по крайней мере, окху Европе аса проталкивать деш ду тӀаьхьарчу хенахь. Жимачо воккхачунна мера кхета везаш ву-кх хьадийцарехь кху цхьаболчара. И аса настолько проталкивать деш ду, что жимачуьнга, цхьа агрессивный атака йо-кх цара, берг бо-кх цара, куьг делча, тӀаккха мера бетта ловш. Юха, со санна цхьа кхечунна тӀе нисбелча, ас юха важа берг бо-кх, куьг хьало олий, мера кхета ца воккхуш суна. И хӀинца вопрос поднять дечара, хӀун ду аша лелош дерг, яра хьалха дан ма децара, яра хӀун заново юха юкъе хӀун доккху аша аьлча, Дела, а иштта боху, а вукхо важа боху, короче говоря, оцу вукхара юха. Аьлла а ца Ӏаш, юьхьӀаьржа хӀотто, човхо, тӀаккха шайна-м ца хаьа, короче, мичахь. Уже запутаться дина шаьш олий, кегий барш. Шаьш хӀун дича бакъ ду ца ховш, бисна оцу вопросан тӀе. И хӀуманаш, оцу Ӏадатаца долу хӀуманаш къаьста деза, цхьа динан дуьхьал догӀуш дерг, масала, хӀинца и куьг ца далар. Иза ма динан дуьхьал хӀума ду, хӀунда аьлча, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ма дуй, шина бусалба стага вовшийн куьг деллачул тӀаьхьа, ну, къинош ваха а эга царна тӀера аьлла. То есть, побуждение, юкъа цигахь, ну, куьг далар бусалба стага, цхьана бусалба стага вукху бусалба стаге куьг далар. ТӀаккха и нахана дехкара иза бусалба динан дуьхьал, нисло иза. Жимачо, масала, воккхачуьнга дала мегар дац аьлла, иза дихкича, ахьа, ты закрываешь благо для людей. Цундела и санна долу хӀума ма цхьа шеко яц хьуна иза, и Ӏадатаца далахь а дӀадаккха дезаш долу хӀума. Амма оцу Ӏадатехь динан дуьхьал догӀуш долуш долу хӀума дуй, коьрта хӀума лелор, масала, тезет, коьрта хӀума йолуш вахар, спортивка йоьхна цига ца вахар. Иза хьан динан дуьхьал догӀуш хӀума дац иза, хӀунда аьлча иза мубахь юкъе догӀуш хӀуманаш ду уьш. Мубахь, но ахь дин чохь ахь иза доьккхуш ца хилчахьана, боху ду, ахь хӀара дино, Дала хьуна хӀара дихкина аьлла, Дала хьуна хьанал динарг хьо хьарам деш вацахь, вуьшта хӀокху дуьнен чохь хьайна лаахь цунах дӀакъастар, иза дитар ду хьуна, цхьа а новкъа хӀума дац иза. ТӀаккха, тем более ду хьуна иза, ахь и дича, хьан нахана юкъахь цунах, бусалба нахана юкъахь и питана хуьлуш далахь, тӀаккха хӀета а ду иза дан йиш йоцуш. Ну, де, са дог-ойла, са хьежам ма бу. Вай цхьа Ӏадатаца долу хӀума, динан дуьхьал догӀуш доцуш долу хӀума, иза лардан деза аьлла хета суна вай, и хаза хӀума далахь. Нагахь санна и динан дуьхьал догӀуш иза далахь а, тӀаккха цхьа а шеко йоцуш цунах дӀакъаста деза. Ну, кхуза хӀунда суна хьагуш хьал хӀун дуй, молодёжь, вот за последние, вот, изменения юкъа суна, за последние лет 5, если вот лет 10 назад точно можно сказать, мел жима волчо смело хьуна хьан тӀе а вогӀий, хьуна куьг хьакховдадара. Ассаламу Ӏалайкум, салам лар жима беро. А хӀунца молодёжь ю где-то в районе 20 лет, 25 лет. Ахь куьг дӀакховдийча, они норовят мер бетбала. И ахь хӀун леладо аьлча, прямо хьабоху цара, например, цхьа волчо промолчать до, уьш хьабоху. То есть шайн даже кхетам, куьг делча, шаьш нийса, шайна нийса хетчахь, мер хӀунда бетало уьш, настолько задавить йина-кх церан мнение ю, баккхийчара цкъа, шозза, кхузза беккхичаьрга. КӀорда ма дой царна, да ладно аьлла, шу баккхий барш чӀогӀа хала нах бу шу, шуна дӀа мер кхета гу-кх ша олий, уже смириться а дина. Царна дӀа къера а еана, кхузара молодёжь ю оха Европера. Я им говорю, я понимаю, шарахь цхьа ус цӀа боьлху шу цӀахь, короче, цӀахь цхьа вон човха бан бу шу. Кхуза непосредственно шаьш цхьаммо, шайца аз бахьана долуш довне волуш ву, цунна, ладно, мер кхеташ, но когда вы видите, оха са гуш бохуш хӀума дац. ТӀаккха салам ло, иштта чӀогӀа кхера ма кхера, кхуза за это преследовать ма ца бой шу, тем более шайна иза нийса хеташ хилча. Нет, шаьш иштта, короче, кхуза бина шаьш боху цара, запугать этим словом. Асланбек, совмещать чу дар теша цара, салам а луш мер кхеташ, цхьа двойное уважение санна. Ну, гуьхьал вообще куьг шайна хьакховдийча ма човхийна я уьш оцу баккхийчара. Совмещать дан ма ца буьту уьш цара. Видите? Жёсткий отпор я они не готовы. Видите? Так, цкъа, шозза шаьш човхийча, наверное, надоело. Ну, суна просто хьагинарг, ас ца боху массо а гӀуллакх, конечно, а явно куьг дӀакховдийча цхьаволчо куьг хьаоьцу хьоьгара. Но делахь а у них привычка, первая реакция вовшах лаьттачехь хьуна, и не просто мер бетбалар, а вай цӀера, особенно цкъа а вахана летом цхьа ши бутт а боккхий, хьа ма богӀу уьш. Вот цӀера цхьа новый даьлла хӀума ду, ас хьалха хилла а дац, ас даже воккхачунна иштта Ӏа а теӀаш мер бетталуш. Ас ахь кхунца баккхийчаьрга дӀахӀоттехь, ас хьалха иштта Ӏадат дара вай ара ду цхьаволчо. Ас точно хаьа суна, ас, по крайней мере, повсеместно децаре. Может, цхьаволчул хила хир ду ас, но лично по себе хаьа суна, со, например, ца ветвелла, Ӏа а теӀаш, баккхийчарна мер а ца ветвелла, со цхьаммо а соьгара беркат а ца баьккхина. И аса массо а хенахь, ну, хьалха со мер кхетачу хенахь боху ас, со жима волчу хенахь. Ещё совет Ӏедал долчу хенахь баккхийчарна мер кхетара со оцу хенахь, иштта мер кхетар Ӏадат действительно дара. Но децар Ӏа а теӀаш мер кхета везар. ТӀаккха, более того, цхьа категоричный салам ца дала запрет а ецар оцу хенахь. Одно дело, хьо цхьа 10-12 шо кхаьчна бер ду хьо, хьал цхьа воккха къавелла саг ву хьо, цунна мер кхетар, цунна куьг ца кхийдор. Но если хьо ву доккха дегӀ долуш саг, и важа а ву хай, ну, хилайтахь аса хьо цхьа 20 шо воккха. Куьг лора-кх, ецара-кх, цхьа жимма разница возраста хуьлуш, сразу же Ӏа а теӀна хьал букара а вахана, мер кхета везаш хӀума, Ас хӀунда цхьа новшество ю, я новшество уже Европе уже хьакхаьчна, и уже распространиться а дина, ас цхьана агӀор цхьа хьехар дина дӀа ца йоккхахь. Самое главное, уже дӀайихкинчул тӀаьхьа юх-юхе новшество а хац суна ас. Потому что лет 10 назад жима бер а хьуна хьан тӀе оагӀий, куьг лора. Цхьа а вецар хьуна мер кхиъча. Кадырове го буй, Кадырове царна церан чӀогӀа билггал къаьсташ хӀума ду, цхьа дуьйцург цига юкъахь. ХӀинца Кадыров царна бохуш, масалан, видеош тӀехь ма хьожа йо. Цул баккхий берш а ца ву, цхьа Ӏа теӀаш дуй, цхьа полупоклоном мер беттало уьш цунна. Вот, аз ду, но цунна тӀера дӀа а дуьлладелла хӀинца по всей республике дӀасагӀна ас. Цунна шена еш йолу почтение еш вай цӀахь любой цхьа жом местный там имам хулар, из местный там междиг чуьра или цхьа хи хулар. Да любой, короче, уже ша ваг ма вуй хӀинца, шаьш лай балехьа, но шайла цхьа жомма, короче, цхьа шайн по уровню ниже ву ала хетачун хьалха эла хила гӀерташ ша ваг ву. И каждый чун еза шена личное почтение. Видите, кхин жизнь ша цхьа а хӀума ца динехь, ша шу жизнь цхьа хӀума йоцу кхин леллехьа, но зато хотя бы за возраст шен почтение хила еза аьлла, кегий баш чеха бо цара шайн мер ца кхетча. Именно Ӏа а теӀна мер ца кхетча. Вай цӀахь вообще жо, то есть вай цӀахь дӀа даже ца Ӏаша, вай цӀа а вахана, хьан юха воккха летний каникулаш цига а йоккхий. Кхузара молодёжь уже полностью под это боьлху-кх. Из дукха доккха хӀума. Уже, казалось бы, ну, цӀахь цара бохург дан а де, кхуза хьан веча, кхуза мани а цхьа жом паргӀат хилахь, кхуза хьо цхьаммо, ну, берк боккхахь а, ну, човхург ма вац хьо кхуза, по крайней мере. И берк каждый чо боккха бац хьоьгара, цхьа наггахь волчо ме. Нет, они вот под это уже влияние пошли, по крайней мере. Суна хьагуш большинство а дукха ас, массо а дац ас. ХӀокху хӀу иза, оцу хӀу дуьйцу тхуна кӀелар воккхачун мер кхетар даима хилла ду вай Ӏадатехь боху. ХӀокху Асланбекас бохург воккхачун тӀехула мер кхетар бохург дац. ХӀокху дуьйцург, доца вахьа теӀана цхьа поклон еш, цхьа тамашийна мер беттало хӀинца. Оцу цӀахь къаьстина Кадыровна а дона цхьа. КӀеларам, конечно, воккхачун дона тӀехула куьг доккхуш мер цӀа ца деттилла вайна. Воккхачун куьг тӀехула а долуш, хьайна бухала а долуш хилла ду и даима. Амма дац хьо дона цхьа цунна гӀод юкъ ахь лоцуш хилла дац и дона, кхетий хьо? Цхьаболчунна гӀод юкъ лаьцна ца Ӏаш, цунна когаш лоцуш, цхьа тамашийна мер беттало, цхьа унизительно дуй. И хӀума хилла дац вайна юкъахь. Не, ну даже вот со бохуш дага, я на своей памяти сайна тӀе оттаделларг хаьа суна, вот со ма вуй цӀахь хьалкхийна. Со ма веттавелла баккхийчарна куьг тӀехула доккхуш. Ну, потому что это не было, может быть, дукхах барш иштта беттабелла хирг бац со санна, может, я выглядел, короче, невоспитанным, но цхьаммо а соьгара жёстко берк беккхина, со осадить винехь, кхи всё, ас запомнить так дара, ас кхи дагди. Ну, как-то роста позволять ца доккху иногда. Вот бывает человек по росту выше. Всё, тӀехула куьг доккху-кх цо. Потому что для того, чтобы куьг бухахула даккха, тебе нужно поклониться. И ас ца дина-кх поклоняться, ас тӀехула куьг деккхина-кх массо а хенахь, потому что ростом вот был вынужден. И цхьана саго соьга, никогда соьгара берк а ца беккхина, цхьаммо со осудить ца вина. То есть правила хиллехь а, отдельный цхьаболчарна юкъе а хилла хьан ас, и хиллехь а жёсткий а ца хилла хьан ас. По крайней мере, хьалха за это берк боккхуш правила ца хилла-кх ас. Со-м ца вина цхьаммо за это осудить. Асланбек, совет Ӏедал долуш, нохчийн мотт хӀинцачул а чӀогӀа бара вайн юкъахь лелош. Дешнаш ду оьрсийн, ца леладарра, къаьсттина терахьаш-м вообще числош дац. Уьш вообще хала ду вай латӀехь число доккхуш стаг каро а дац хала ду. ХӀинца мелла чӀагӀбелла я цу хенахь изза хьал дара? Цу хенахь цхьа хӀума ар ду, оцу вай юкъе доьттуш долу цхьа слова-паразиты олу-кх вай цхьа юкъе, например, но олучу хенахь, амма а ца олуш, но. Ас массо а хенахь суна дага мел догӀу, ас баьхна а ду вместо амма но. Юкъе дешнаш дохар цхьаммо никогда хьуна осудить деш децара, массара а деш дара. Ну, почти массара. А вот если ахь целиком предложение гӀазкхийн маттахь дӀаолий, тӀаккха цхьа усмешкой цхьа ваг веллуг вара, цхьа ваг иштта, иза уже дика хир децара. Целое предложение гӀазкхийн маттахь ца олура, но юкъе дешнаш доьттара. Доьттара. Просто вай вовшах юкъе гӀазкхи мотт, хьо нохчи валахь, нохчичунца гӀазкхи мотт полностью дӀабийцар. Из осудительно, из мем децар, юкъе дашнаш деттар. Цкъа цхьаммо берк беккхина хӀума дац-кх, суна дага а дохуш. Числаш царна хьал муха дара? Числаш, цхьадолу хӀуманаш вай дийне дели числа, ас, например, са окружение, са нохчийн маттахь йийцина. Опять-таки, саго шен хьаржан, хӀунца, например, городской население юй, цара числаш гӀазкхийн маттахь элира аьлла, цхьаммо берк боккху бийцар. ТӀаккха со юьртахь кхийна хилча, суна дийне дели числаш суна нохчийн маттахь, суна багадиззина ду уьш, суна хала ца хилла. Суна единственный цхьа ус кхетта цӀа. И то цӀахь ца гина суна, санахь случайно цхьанахь Европе. Цхьа гуьракх суна, короче, иштта, маша ду хьал хеттича, 30 шо ду са аьлча. Ца кхийтира-кх аса. Упаха. ТӀаккха, ну, ца кхета хьалча. Числаш ца дойзара-кх суна. Къамел даш, нохчийн маттахь къамел даш вуй соьца, ну, 30, 30 аьлла, ала дийзира-кх цунна. То есть, ца дойуш вага ма хуьлу и цуьнгара берк ца боккху-кх вай. Цо полностью нохчийн мотт ца буьйцу, гӀазкхийн мотт буьйцахь, тӀаккха бакъдерг дийцича берк боккху бара, наверное, а юкъера цунна дешнаш ца хаара аьлла, цхьаммо берк ца боккхура. И гӀазкхийн мотт бийцар лаьцна са хилла цхьа истори ю, со школехь волуш. Старший класс хир ю-кх уьш. Накъосташца цхьаьна и школера хьавогӀуш хенахь. Цхьа воккха, цу хенахь суна инзаре воккха хеташ стаг ву-кх иза. ХӀинца-м кхин воккха хетар вацара иза, ну, 40 шо хир долуш хир вара-кх иза, цхьа тӀаьхьара воккха мужик. Сайн одноклассникашца цхьаьна хьавогӀуш, цхьа момент нисъелла-кх цигахь. Суна схьаэтта цхьа ши-кхо предложени ю цхьа хӀуманна. Цхьа игра дуьйцуш вара теша со, цхьа дуьйцуш вара-кх со цигахь. Ас и ши-кхо предложени цу цхьа гӀазкхийн маттахь элира-кх ас. Ас и олуш, и накъост дӀа хьавогӀуш хиллачунах тера ду аса, цхьа тидам ца бинера цунна. Цхьа инзаре ца хуьлу, дӀайоӀаш хӀоттийна цо со. А гӀазкхийн мотт стен буьйцу? Дима Билана ма вац хьо, бах цо. И хӀума чӀогӀа новкъа деанера суна, даккха ас вац. Сайн цӀе элира ас цуьнга. Да, хӀинца а накъост дагахь лаьтта суна, вуй, валла. Оццул бакъдерг дийцича. Цо суна цхьа хӀума алал хӀума дацара соьгара, делла. Со хезаш хила мега цунна. Если что, къинтӀера ца ваьлла хьуна, йоккха психологический травма яра хьуна суна цу дийнахь йинарг дуй. Короче, чӀогӀа реза вацара суна, ас гӀазкхийн мотт бийцина аьлла. Суна вай цхьа религиозный, например, термин, елахь религиозный хӀума гӀазкхийн маттахь аьлча, ас ца дезара вайна, хӀунда суна дагадогӀу, тоже цхьа берк боккхуш, цхьа жима кӀант вара, ши гӀали цхьа жима ха иккхина юьрта хьавеана оцо. ТӀехволуш болх беш иштта баркаш, ши дешичой, деде воший хилла цунна цхьана керт баркаш, иштта керт, наверное, асар деш цхьа баркаш хилла хирг бу-кх ловш. ТӀехволуш оцо гӀазкхийн маттахь «Бог в помощь» аьлла. Иза тӀехдоьттуш, долго хьийзийра-кх кӀант, цо иштта иза элира бохуш. То есть, «Бог в помощь» аьлла, иза-м бакъдерг дийцича мегаш децара. А вуьшта нохчийн дешнаш юкъе диттира аьлла, цхьаммо хьоьгара хӀума ца олура. Цхьа кхана лам, цхьа Беларусехь долу хьал дӀахӀуттур-м дац те аьлла, цхьанний коьрта чу белорусский мотт хӀун бохург ду, цхьа дешнаш хир ду церан, вуьшта цхьа массара лелош гӀазкхийн оьрсийн мотт бу. Цхьа иштта цхьа дӀабовр-м бац те аьлла, да, нохчийн мотт, кхана лам тӀейогӀуш хан чохь. Делахь хӀунца цхьа явно хӀунца обозримое будущее нохчийн мотт, цхьацца кхерамаш дуьйцуш нах-м хаза суна, иштта бовгӀа аьлла ца хатахь суна. ХӀунда аьлча хӀунца вай ма буьйццара гӀазкхийн мотт юкъе, дешнаш юкъе дуьйцуш хьалха а бийцина вай иза. И хӀунца а кхин, да, юкъ-юкъера цхьаболу нах бу, наверное, бицбеш. Цхьадолу дешнаш ду, наверное, дицдина юкъе дӀадаьхна, заменить дина вай. Но мотт во все времена там хийцалуш а бена, шира мотт бицлуш а бена, то есть за счёт ас хийцабалар бахьана долуш. Полностью мотт бицлуш случай чӀогӀа редкий ю окху история нахана юкъе. Да, цхьацца меттанаш дам ду дуьнен чохь. Но наха чӀогӀа сен сагатта деза аьлча, эггара хьалхара шайн динний и на втором месте шайн Ӏадатчий, дикдарш царна юкъера, и опять-таки водаршна, наоборот, дӀадаха дезара уьш бороться даш. Уьш сохранить дар ойла еза мотта, Дала вайга сохранить бойти, бага бу вай, ца бойти, вай корта лазбан безаш хӀума дац оцу хӀуманна. По крайней мере, цхьа чӀогӀа корта лазбан безаш аьлла гӀерта цо. Конечно, корта лазбан хьан деза, вай общий вай нах буьйцу бага нохчийн мотт болуш, юкъера хьан чуьра цхьа доьзал хуьлий, а нохчийн мотт бицбеш. ТӀаккха аса оцу из колеи выбить ца до цо. Вот аса цунна, аса дайта мега дац. Хетий? А цхьа общий массо а нах, масала, хӀинца ирландчех хилларг хуьлий, масала, ирландчу полностью английский мотт бойла-кх. Сагатдеш буй уьш шайн мотт бицбина. Цхьа ваг хир ву царна юкъе сагатдеш. Ну, дукхахберш шайн ирландский Ӏадат хилчхьана тоьуш ду царна. Или бельгийский валлонаш бу, шайн старый валлонский мотт бицбина цара, на французский перейти дина. Всё, сагатдеш буй уьш, вообще сагатдеш бац уьш об этом. Хетий? Цхьа 1000 саг ву боху церан, шайн юкъера валлонский мотт ховш, и то къобал нах бу уьш хӀинца белла дӀабовла болуш. Иштта мотт дӀабаларах. А и мотт хӀинца бицбича дуй, и дӀабаьлча, цу Ӏадатан тӀе, вай культуран тӀе цхьа тӀаьхьа влияние йийр ю аьлла ца хета, хӀунда аьлча муха а делахь, аса цхьа хӀуманна тидам бина. ХӀинца адамаш дуй, церан юьхь-сибат хӀума а дац, церан буьйцуш болу моттиг хьаьжна а чӀогӀа тайп-тайпа хуьлу, хӀунда аьлча цхьа мимико, хӀумо чӀогӀа формировать ву стаг. Цхьа буьйцуш болу мотто адам, цунна цхьа ша долу хӀума дуй, цо буьйцуш болу моттица чӀогӀа доьзна а хуьлу иза. ЧӀогӀа распространённое мнение ю ахь бохуш ерг. Может, частично бакъ а хир ду, но ас не соглашаться оцу мненица, хӀунда хьо дуьнен чу цхьадолу къаьмнашка хьо дӀахьожий, хьуна къаьмнашка карадо хьуна мотт бицбина, Ӏадат дикох сохранить дина. И къаьмнашка карадо хьуна мотт полностью хийца а хийцина, но Ӏадата, по крайней мере, оцу хенахь хилла долу Ӏадат, может, хир дац церан, но шайн цхьа национальное сознание сохранить йо-кх цара. Вот опять-таки тот же ирландцаш лоцур ву. Вот шайн цхьа национальный шаьш ирландцаш ни в коем случае шаьш англичанаш бала признать дерг дац цара. Конечно, уьш хьалха хилла болу ирландцаш бац, цхьана хенахь хилла болу, но всё равно хьалха хилла болу уьш ирландский мотт буьйцуш хиллехь а хирг ма бецара уьш. То есть, иштта. Или вот бельгийский, например, валлонаш бу, фламандаш бу. Фламандаш шайн моттана и чӀогӀа цепляться деш бу, Ӏадатаца вообще бала дӀа а бац. Вообще, если даже вот кхарна юкъера сравнить дича баха ас, кхарна юкъера сравнить дича, цхьа общий придраться дан хӀума, уша цхьатера бара, уша цхьа удар а ду цхьа волчу. Но тем не менее, валлонаши больше цхьа уже шайн цхьа шайн цхьа валлонский хӀуманаш ду-кх цаьрца. Хотя мотт бац валлонский, его уже нету вообще, всё. Французский мотт бу цара буьйцу бага. А фламандаши каждый районе шен-шен диалект а йолуш, шен-шен мотт, шаьш Ӏамийна ца Ӏаш, шайн мотт хӀунда ца Ӏамабо бохуш, тӀевеначунна навязывать беш, чӀогӀа оцу языковый националисташ хилла дӀабойла уьш. А Ӏадата цхьа вовшах, цхьа муха дон, даже цхьа элементарный, цхьа простой, цхьа бежнаш санна дӀанисбелла уьш, я ревность яц церан, я шайн зударш, например, хьаьнга яхча, Ӏаьржачуьнга яхча, хӀу дича, и цхьа хӀума, цхьа национальный, вот, кроме языковой, кхечу хӀуманна тӀе цхьа наплевать ду-кх царна. А за язык почему-то цепляются намного больше, чем другие. ТӀаккха. Асланбек, и мотт царна долу хӀума дуй вай, нохчийн мотт. Суна иштта чӀогӀа галдаьлла ду аьлла хета вай иза, хӀунда аьлча вай мотт вымирающий мотт юкъахь чубазбина ма буй иза. Цхьа а шеко йоцуш, вай тахана вай мотт иштта бицбеш хьадогӀуш ма дуй вай. Вайгахь бегга вай тахана буьйцуш болу мотт бен бац. ХӀинца хӀокху чохь 207 стаг ву, 207 стагаха нохчийн маттахь цхьа диктант язо ваххаича, цхьа ворхӀ саго и нийса язъяхь, доккха хир долуш хӀума ду иза. ХӀунда аьлча цхьана комментарийш чу дӀайса хьош хина, суна инзаре вон хаьа яздан нохчийн маттахь. Амма цхьаммо кхечо дукхахьолахь комментарийш чу нохчийн маттахь яздеш гича, со цецволу со. А элементарно эр ду-кх вай дешнаш дуй, хӀу иза яздан ца хаьа. Цхьа кхидӀа долу хӀума маца дуьйцур дац, масала, цхьа хан дош хӀу ду аьлча, хуур дац, амма глагол хӀу ю аьлча, хуур ду хӀоранна. ТӀаккха цхьа грамматик боху, грамматически нохчийн мотт бийцаран иза улле ма дац и. ТӀаккха хӀинца сайгахьа тидам бина-кх ас, сассал дешнаш дуй, хьуьлла цхьа чуьра доьзалан цхьацца нохчийн мотт кинчикаш ю, абат, дӀайолош йолу абат. Цига чу хьайна, масалан, цхьацца долу дешнаш, уьш и дазинга сайна хьадеача, хӀунда цецваьлла со, уьш цкъа иштта дазина дуй, масалан, цу элпашца и дешнаш хилийта, цу коьрта чохь дазар-кх сан. Амма и бохург дац, иза суна нохчийн мотт ца хаар бу, хӀунда аьлча диалекташ ма ю вай кхин. Масала, ламароша цхьа шен тайпа буьйцу, кхеча тайпа буьйцу, амма цхьа литературный, цхьа средний мотт бу-кх вай. Цундела средний моттан тӀехь йолу цхьацца йолу правописание хӀума иза вайн, вай чӀогӀа слабо ду оцу хӀуманна тӀехь. Суна схьаэцарехь вай цхьа пачхьалкх хӀума а хуьлу. Вай дӀахӀуттучу хенахь вай адам нохчийн маттахь, эцу тӀехь ша дагана оборот документов на чеченском языке уьш эцу тӀе багӀа дика къахьега дезар ду вай. ТӀаккха и тӀекхуьуш йолу генераци юй, тӀекхуьуш долу чкъор эцу политике царний бен хуур а бац иза хӀинца. Ойла йо-кх оцу хӀуманца, условно вай Ӏедал хӀума, парламентца хӀума дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа. И цхьа первый созыв эр ду-кх вай. Цхьа билггал, хӀу шадолу кехаташ нохчийн маттахь яздан а хууш, леладан а хууш нах хир бу аьлла ца хета-кх суна уьш. Шен хан-зама царний цхьа как отцы-основатели дӀагӀур-м бу уьш. Царна тӀаьхьа богӀуш берш уже грамотный в плане языка хила там бу. Ну, суна совсем бицбарг бу аьлла ца хета суна вай мотт. Суна хӀун хир ду аьлла хетий, вай юкъе даьхна долу дешнаш дуй, уж уже, даже уже правила писания юкъе а долуш гӀазкхи дешнаш дуй. Уже долуш ду-кх уьш, например. Уже долуш ду-кх цхьа долу гӀазкхи вай нохчийн мотт юкъе ду-кх уьш. Заимствованные слова ша ду-кх вай, во всех языках хуьлуш ду заимствованные слова. Просто вай цхьа жима дукхох хир ду. ХӀетте вай хьалха дуьйна дехьа а хилла, арабский, турецкий заимствованные слова ду, юха гӀазкхи даш цхьа жима дукхох хир ду. Но нохчийн дешнаш полностью дӀа а ца долуш, при этом цхьа мотт хир бу-кх цунах, цхьа какой-то хьалха хилла болу шира маттах тера а боцуш. Цхьа мотт хир бу аьлла хета суна. И цхьа сов тӀех юха а боху, ас сов тӀех, ас хӀан-хӀа, ас, короче, мотт белла дӀаболехь, хӀун хир ду, цхьа катастрофа, нохчийн къам дӀадар ду аьлла. Са гатта а ца оьшу аьлла хета суна. То есть цхьа маленький ме йоккха вероятность риска а ца го суна. Но если ас, ну, например, на территории Германии, он 1000 лет назад исландский мотт хилла боху. Цига хьакарош йолу старый манускрипт ю на территории Германии, уьш исландчуьнга Ӏан эшало уьш, кхечара цхьаьнгге ца эшало. То есть, ну, а хӀунца совсем кхин мотт бу цига. И от этого немцаш хӀунца сагатташ бу уьш, шаьш цхьана хенахь кхин мотт ма бийцира аьлла. И также да, кегадо любой кхечахь а ду-кх ас. Любой метте хьалха хилла болу мотт кхин баккхар бо хьуна, если хьо совсем гена ахь ойла йича боху ас. А вот то, что вот прямо сейчас язык умирает, всё, следующее поколение мотт буьйцуш хир дац бохург, ас преувеличение хац суна, даже если цара списки умирающих языков баха, ца хаьа, умирающие языки юкъе просто там меньше, там сколько тех миллионов мотт буьйцуш нах хилча, цара список юкъе нисде ма дой. На самом деле, цунах хӀун хуьлу хаа йиш яц-кх вайна. Не, да, са полностью, аса-м ца боху цара разговорный бен потерять бан гена ду вай хӀинца, вай Кавказехь суна схьахетарехь нохчий санна шен маттах цхьа тасабелла кхин цхьа а вай республика а яц, вай хаза нехан санна ду оцу маттана тӀетасаделла. Шеко яц, масалан, суьйли цара а буьйцу шен мотт, Дагестанехь а бу шен мотт, иза цара а ларбо иза. Черкеша, царнах а мотт. Амма цхьацца йолу кавказский республикашкахь гӀийла ду-кх и хьал вайчул а. Амма ас бохург-м сацахь, мотт бохуш цу хӀуманах массо а кхетам мо бу. Ас хӀинца кхузахь мотт Ӏамбеш, и мотт Ӏамбар, и бийцара, хӀинца суна гӀазкхийн маттиг хьаьжча, кхидӀа долу меттанаш, суна уьш гӀийла хаьий хаьа суна, нохчий бега. ХӀунда аьлча гӀазкхийн маттахь ас паргӀат яз а йийр ю, хӀуъу ойла ас сайн лаахь, 10 тайп-тайп бӀосне агӀонца иза яз а дина ван а йолур ю, эр ду ас иза, то есть я могу свою речь формулировать разными вариантами, то есть подобрать там, не знаю, 10 разных слов, чтобы высказать там что-то одно. Иштта буьйцуш и бохург ду сан, иза цхьа дика и мотт хаар. Амма тӀаккха эрам ду соьга, хӀунда аьлча и мотт вай пачхьалкхехь, пачхьалкх йолуш вай и буьйцуш белахь, тӀаккха хир барий теша иштта нах аьлча, хир бацара, хӀунда аьлча грамотно мотт буьйцуш болу нах, уьш массо а хенахь кӀезиго хир ма буй, дукхахьолахь массара буьйцург разговорно хир бу иза. Ӏарбошкахь ма дуй иза хьал. Цара шен мотт лелош белахь а, амма и литературный фусхьа ца буьйцу цара иза. Телевизор чохь хеза царна шайна юкъахь буьйцуш берг Ӏамий мотт хуьлу церан. И литературный мотт хезачу наггахь в ступор впасть доккху цара, цецбовлий. Оццул цхьа тамашийна хетий и мотт. Ас хьалха ма-аллара, иштта слегка сагатдар ша ду, шен чу берашка мотт Ӏамбар ша ду, но цхьа чӀогӀа оцу юкъа доьттуш долу дешнашна цепляться дарий кхин, цхьа муха ар ду, цхьа сов тӀех над этим къахьегар дуй, къахьега цхьа кхечу хӀуманна тӀе жалко ю-кх суна, на это затрачивать еш йолу энергия. То есть, я еза бохуш йолу, я, может, ешшам цхьа а саг хир вац, но я еза бохуш къамелаш хаза суна, это хӀу дина къахьегна там школаш, ца школаш, Европе нохчийн мотт Ӏамо школаш. Шайн чу оцу бераш, аш нохчийн мотт бийшчхьана, местный мотт Ӏамда оцу берашна сих шу ца белчхьана, нохчийн мотт Ӏема берашна. Аша мел чӀогӀа бераш юха тӀаьхьа юха нохчийн мотт, школа, грамматика царна Ӏамайохь а, шу местный мотт Ӏамабан царна сих лой, детский сади, сих, хӀунца кхузара школера учителяш давить ма дой берашна, мотт ца ха, мотт ца ха олуш. ТӀаккха царна хайта хеташ, боккъала а оцу учителяш де аьлларг даш, телевизор там на местном языке, важа на местном языке, там, хӀума леладой, тӀаккха местный мотт дӀабийца а буйллой нохчийн кхузара. Бераш тӀаккха юха, цул тӀаьхьа мел чӀогӀа царна грамматика Ӏамайохь, нохчийн курсаш Ӏа лелабохь, уже ца буьйцу бераш, вот аз дан мега дац бакъдерг иштта. ТӀаккха оцу метте цхьана агӀора а кхоссалой в одну сторону, куда не надо. Нохчийн мотт шаьш кхуза родителаш даш дерг дуьхьал ас. Нохчийн мотт бицца а балой те цкъа хьалха оцу берашна. Сих местный мотт Ӏамабан дукха сихлой. Потом юха цул тӀаьхьа юха оцу бераш коча юха нохчийн мотт бийца вовшах, ма бийца местный мотт. Хьалхехь ойла еш хиллера. А потом юха опять ненужные энергии затрагивает. Нохчийн мотт ма бийца бохуш, вернее, бийца нохчийн мотт местный вовшах ма бийца. И цхьана хьуьжаре а гӀой юха, алфавит Ӏамае, важа Ӏамае. То, что им в жизни не пригодится. Ду цаьрга Ӏамаде бохуш долу хӀума дуй, вот нохчийн алфавит Ӏамийла гуй цара, кхин Ӏамийла гуй, а он им в жизни не пригодится. Вместо этого надо было уж кегий болчу хенахь цаьрга, местный телевидение хьажа ца бохуьйтуш уж. Цхьана нохчийн мультфильмиг хьажийтина, или вообще цхьаьнгге ца хьажийтина, но только не местный. Хотя местный мотт хьалха ца балийта, хотя бы до 10 лет. Местный мотт нохчийн маттал хьалха ца балийта хьажа веза, нохчийн мотт хьалха балийта беза, разговорный. А дальше уже письменный, кхидерг, кхидерг, уже местный хулар из, гӀазкхи хулар из, ас хьалха баьлча хӀума дац, хӀунда жизни пригодится дерг долуш, меттанаш ду уж. Письменный нохчий. Ца лелабо вай, и над этим, например, ас иштта чӀогӀа сагатдарг децарх ас цара, вай хӀунда ца лелабо аьлла. Просто дийшча тоьуш ду-кх ас. Кхузахь вай цхьа накъосто дийцина хӀума ду соьга. Цунна доьзалехь хилла ду иза. Цу масийтта доьзалхо ву. ТӀаккха и шен берашна дика мотт Ӏамабинера-кх цо, чохь бераша дика нохчийн мотт буьйцура цо, машалла. Цхьацца бераш цӀера хьабалийна бу цо. ТӀаккха кхузахь шен ишколе дӀасабахана немцан мотт ма Ӏамабиний цара. ТӀаккха цхьана дийнахь, цхьа хиъна Ӏаш ву боху ша. А цунна шайна иштта цхьа дика ца хаьа немцо мотт. Бераш хеза боху шена, цхьа вовшах юкъахь плотно немцойн мотт бу боху цо цхьа дуьйцуш, тӀеъан обсуждение дӀайоьдуш. Хаза а хезна цхьа цецваьлла ша элира боху: «Хьадерзал, йо, ма бийцал хӀокху чохь немцойн мотт, нохчийн маттахь дийша юкъахь къамел», аьлла. Таппел дӀа а севцина, кхидӀа нохчийн маттахь къамел ца ди боху. Иштта шайн всё равно хӀума ду, Асланбек, мел дика буьйцуш хилча, всё равно лекха царна уже, хӀунда аьлча школе, везде они его слышат. Делахь со, опять-таки, сторонник более жёсткого мнения ву, суна вай маттаца долу хьал чӀогӀа вон ду аьлла хета. Цу тӀехь чӀогӀа къахьега деза аьлла хета суна. ХӀунда аьлча вай мотт даже в разговорном плане хаза нехан санна чӀогӀа вон хьал долуш бу. Оцу чохь цхьацца видеош хьожу со, вай цӀахь болу, дӀасабоьлхуш болу кегий нах совца а бой, цаьрга, масала, спина муха эр ду нохчийн маттахь аьлча, спина ала ца хууш, букъ буй ала ца хууш нах баьржина-кх вайна. ЦӀахь Ӏаш бу уьш, аренца а бац уьш, кхетий шу. ТӀаккха йодун цхьадолу дешнаш нийса ца алар, уьш хийцар, масала, вортах гӀорт олуш. И са а луш хьуьйцу дона, гӀорт ю иза, тхо долчохь гӀорт олура цунах бохуш дона. И боккъала, и гӀорт алар дона, нийса ду моьттуш нах бу вайн юкъахь. Вон меттан гӀо алар иза а дона, нийса ду, тхан диалектаца ду и бохуш дона, шайн диалектах и дӀа а доьгӀна дона, дӀаболу иштта болу нах а бу вайн юкъахь. То есть вай маттаца долу хьал чӀогӀа хийла ду. Цу тӀехь хаза нехан санна чӀогӀа хӀинца къа а хьегна цхьана агӀор, цхьа перелом хӀинца цу хӀуманна вай цхьа и хьал хийца ца хийцахь, вай мотт бовр болуш. Ас со оцу тӀехь, ас цхьа кхиамаш баьхна, со дика ву бохург дац шуна, со уггар вон ду, со тӀехь со а волуш ду. Нохчийн маттахь, айса гӀазкхийн маттахь муха эр дара дона, иштта говза а, дика а ца ало соьга, масала, нохчийн маттахь. Дешнаш леха дезаш хуьлу дона, цхьадолу дешнаш ца девза суна. Оцу ишкол дона, церан канал тӀе ваьлла дона, церан цхьа викторинаш хуьлу, оцу чохь церан цхьадолу дешнаш гича цецволу со, масала, мел дукха дешнаш ду дицдина, вай къомо леладеш долуш. Цундела оцу тӀехь вай хаза нехан санна чӀогӀа къахьоьгуш болх бан беза аьлла хета суна. ГӀорт элира, Тумсо, гӀа цани. ГӀорт олу, ворта меттан гӀорт олу. Во меттан гӀо. Им хаьа суна, во меттан гӀо олуш нах бой суна. ГӀорт олуш ца хезира суна. Хала а ма дуй, ала гӀорт. ГӀорт хьуна олуш муха ца хеза, цхьа мем хилла дона. Хьалаца гӀорт бохучо. Цо гӀорт олура цо цигахь. Ас тидам ца бина, цо гӀорт олу моьттуш вара со. Ну, Тумсо, согласиться даг ду ас, уже запустить дина дел меттиг хуьлий цхьаммо, оцу запустить дина-кх, мотт ца Ӏеман баьлла-кх оцу берашна. ТӀаккха цхьана агӀор къахьега деза ду церан. Но атта хӀун дарий, запустить дала хьалха оцу хӀуманна ойла йича, эггара йоккха ошибка суна хьагуш ерг кхуза. Маца ю, кегий болчу хенахь, цкъа хьалха детский саде, цул тӀаьхьа школе бер дӀа а дохуьйтий, цигара давлениена поддаться а ду школьный учителяш бу обычно давить. Мотт ца хаьа хьан берашна, мотт ца хаьа, мотт чтобы хаийта, телевизор хьажийта, кхидерг дайта, кхидерг дайта бохуш. На эти давления поддаться до кхуза родительш. А цара давить, хӀун до аьлча, они ещё пугают, хӀунда нагахь санна цунна мотт ца Ӏемехь, следующий, как бы, кхуза дукха атта Ӏамо вуьту кхуза, бер дуй, хьал ца далийча, классан гуш хьал ца далийча, дукха атта Ӏа вуьту кхуза, цхьа жимма неуспеваемость хуьлехь. ТӀаккха оцу метте паника йолу дукха родительшна, лишь бы шайн бер Ӏа ца дитта, катоххана церан мотт Ӏамабайтале. И вот ас цара ца дичхьана, тӀаккха кхин къахьега а ца дезаш, разговорный мотт хирг бара оцу берашна. Просто а хӀума цара ца дичхьана, оцу школера учителяшка, оцу местныйчаьрга шаьш ца Ӏехабайтича. Дика ду, дика ду, хӀа, дика ду, Ӏамабойтург бу мотт, телевизор ша дага хирг ду аьлла цаьрга аза а олуш, но чохь только нохчийн мотт бийца буьйцуш. Цара юха аза а ма боху, чохь ма бийца, шайн мотт буьйцуш хир бу аш, чохь ма бийца бохуш. Аза а ма дуьйцу цара. ТӀаккха, причём, можно сказать, угрожать до-кх цара, хӀунда аьлча оцу беран мотт ца хаьий, шаьш класс хьалавоккхур вац. На самом деле хастаг дуьйцу цара, воккху цара хьала. Хьалавоккху цара, чаще всего цара акцент хьанна йо аьлча, бер Ӏадита или хьаладаккха, а математикан акцент йо цара, математика оцу беран хаьий, Ӏовдал бац уьш, хьуна кхерамаш туьйсехь а царна хац, оцу берана мотт всё равно Ӏема болий. Вот если он математике отстаёт, тӀаккха лучше цунна ши уровень болу нахаца Ӏеча гӀоле ду цунна. А мотт всё равно подтянуть бу цо. Даже если цунна там 10 шо кхаьчча, 12 шо кхаьчча, цунна местный мотт ца хаьий, всё равно где-то цхьа 15 шо кхаччалц Ӏема бу цунна. Цхьа проблема хир яц. ХӀунда аьлча в этой среде ма вуй иза, рано или поздно Ӏема бу цунна иза. Кхузахь яц цунна и проблема, Асланбек. Чохь хӀун мотт буьйцуш, чохь немцойн мотт бийцалаш бохуш. ЦӀанца улле хезна хӀума дац иза. Иза ма хӀокху аренца бен дац хьаре, ма дара шуна дуна, хӀокху арахь цхьа Ӏалашо йина. Цхьа хӀума дина дуна, цхьа болх бийр бара оцу тӀехь. Вай цӀахь ма бу и мотт бовш. ХӀинца ас юьйцуш йолу и видеош, масала, уьш кху Европехь йогӀуш видеош ма яц. Вай цӀахь гӀалахь хьавогӀуш волу дуна, муьлхха жима стаг саца а вай. Масала, затылках хӀун олу нохчийн маттахь? Ца хаьа цунна. Букъах хӀун олу? Ца хаьа. Цхьа элементарно дуна долу хӀинца вай лелош долу, вай поколение дуна, цхьа Ӏама дина а доцуш дуна, цхьа чохь лелош хилла долу дешнаш дац. Уьш хӀинца тӀекхиъна йолу поколениена ца девза и дешнаш. Хи шун баккхийчара къамел деш, вай цӀахь баху шуна, ас кху аренца ца баху. Хийла хеза хьуна, ждать деш лаьтташ вара со цигахь бохуш. СубхьаналлахӀ, хӀун ждать деш? Собар деш лаьтташ вара со, ца олу цо, хӀета дош хаьа цунна. То есть и проблема йоккха ю шуна иза. И мотт бара, иза кӀезиг проблема яц иза. Ну, школа навязывать деш хир ду-кх иза цӀахь а, значит, просто гӀазкхийн мотт сиха Ӏамабан гӀерташ бу цӀера берш. Кхузара берш Германия валахь, немецкий там, кхечахь, ну, цхьа местный мотт буй. Иза цунна ца Ӏемехь, родителаш сен кхоьру, иза, значит, двоечник хир ву, иза, значит, кхечахь гена дӀагӀург вац. Цунах обязательно цхьа хьаким ма вуй, будущем ван везаш, цунна сиха мотт Ӏамо беза. ТӀаккха эттагал долу иза. Цул тӀаьхьа нохчийн мотт восполнить хьоьга уже ца бало, хӀунда аьлча шена хьалхохнарг санна 7-8 шо кхаьчча цунна. Оцу шина мотт бу цунна, местный буьйцуш болу мотт, гӀазкхи балехь, немецкий балехь, муьлха балехь, нохчийн мотт бу цунна. Цу шиннах цунна муьлха бийца атто хета, 7 шо кхаьчча, 8 шо кхаьчча. А мотт цо дальше дӀабуьйцург бу, и вожа бага уже на втором месте гӀург бу цунна. Если цунна нохчийн мотт хотя бы разговорный на первом месте болий, всё, ахь кхин дальше къахьега а ца оьшу, ахь специально цунна алфавит Ӏамо а ца езаш. Шайна вовшах юкъе уже, бераш шайна вовшах юкъе нохчийн мотт буьйцург бу-кх цара. Яздан даже ца хаьахь а, но бийцам нохчийн мотт буьйцург бу оцу бераш шайна вовшах юкъе. Аса примерно на своём примере боху. А давление ю школе ахь, хӀинца кхуза ца йо аьлла хеташ. Ас сайна тӀе оттаделла дела боху, ас именно берашна местный мотт къаноли тӀаьхьаме Ӏеман бац, цундела местный мотт ца Ӏема бохуш. Йина давление ю ас юьйцург. И также даккхий бераш санна кхуза хьабогӀий, например, нах царна ю а давление оказывать. Мотт ца Ӏема, шаьш Ӏавуьтуг ву, мотт ца Ӏема, Ӏавуьтуг ву. Амма бухарчарна хууш ца хилча, хӀун дан деза, масалан, хьабаьхкина нах, даний, найнийн ца хаьа-кх иза. Я хаьа, масалан, цхьа хӀинца уровень хуьлу-кх иза мотте. ХӀинца уггар кхузахь цхьа дика и мотт Ӏамош берш, цхьа B1 уровень тӀе Ӏамош нах хуьлу иза, цхьа кхидӀа C1 тӀе кхаччалц цхьа грамотно местный мотт хуьлу иза хууш нах, хаза нехан санна кӀезиг бу-кх вайн нохчийн юкъахь. ТӀаккха цара хӀун дан деза, масалан, шайна хууш ца хилча? А шайна хууш ца хилча цара хӀу олу, хьехар ду-кх цара даш как бы, то есть хьуна хьайна мотт ца хаьахь, чу телевизор хьажийта бераш, книжкаш ешийта на местном языке. То есть шаьш Ӏамбина а ца Ӏаш, хьайн чу шайн мотт буй, немецкий хуьлура иза. Иза Ӏамбайта оцу берашка, хьуна хьайна ца хаьахь а, цаьрга Ӏамбайта олий. Телевизор чохь яцахь, масалан, иза хӀотта эр ду цара? Не, ну, телевизор, как правило, хила ма хуьлу, ма се. ХӀинца, масалан, сан чохь яц хьуна телевизор, суна дага а ца догӀу, Тхан чохь цкъа а вопрос дац къайдал, телевизор эца, хӀунда аьлча суна вообще телевизор бохуш йолу понятие суна цхьа вообще ца оьшуш хӀума хета, ас даже хӀинца динагӀо цхьа бохуш дац суна иза. В целом, как домашний прибор он мне вообще не несёт цхьанна необходимость яц, хӀунда аьлча хӀоранна чохь шайн цхьа устройство ю, и оцу устройствоца всё, тӀаккха ноутбук ю, тӀаккха ноутбук тӀехь уьш йолу хӀума цига тӀехь хьош. То есть необходимости нету ала гӀерта со. Цхьа игра ца ловзахь, ас телевизор тӀехь, вообще суна ца хаьа иза. Цхьа приставка ца эцахь, ас оьцур йолуш яц иза, тӀаккха я просто не представляю, хӀинца школера, университетера соьга хьа а баьккхина, чу телевизор хӀоттае ала. Нет, конечно, это принудительно дац, это как рекомендация. Конечно. Опять-таки, аса-м сайн, как бы, по своему опыту боху ас, наверное, ещё зависит же от поставленной на вопросы, как ты отвечаешь. ХӀинца ас, например, стаг кхетча, мотт ца Ӏа, ца хаьа хьан берашна, мотт ца хаьа, хӀун ду, мила ду олий. Поинтересоваться до ас, прямо дӀаолу мотт ца хаьа, потому что чу буьйцуш бу мотт, нохчийн мотт бу. Телевизор тхан чу гӀазкхийн маттахь ю. ТӀаккха, кхин а цхьана нохчийн мотт а бу, гӀазкхийн мотт а бу, цхьанахь цхьацца кхин мотт а хуьлу кхин, плюс, короче, Ӏамо безаш ю европейский. Юха шу мотт как бы где-то на четвёртом месте хуьлу-кх шу мотт. Олу-кх ас тӀаккха, дӀайолало церан давление. О, туда-сюда, телевизор хьажийта, кхин хьажийта, иначе следующий класс хьалаварг вац, иначе следующий класс хьалаварг вац. Ну, ца волехь, варг вац-кх. Олу ас про себя, ну, а так, на самом деле, иштта чӀогӀа сагатта оьшуш хӀума дац аьлла бахара ас. Часто из-за этого сагатдо нах, шайн бер хьал ца далар. Телевизор рекомендовать массарна йо цара бахарг дийш, но обязательно, конечно, ваг вац. То есть телевизор хьан елехь боху ду церан ас. Хатта а хоьттехь, телевизор юй хьо волчу, ю, на каком языке хьовсуш шу? Как правило, хьовсуш баш гӀазкхийн маттахь ма хьовсий. Ага, гӀазкхийн мотт вообще дӀа а яккхий, местный маттахь мультфильмашка, кхин хӀуманашка хьовсийта бераш олу. И цара бохург родительша, как правило, до. Кхетий, дукхах болчара. Иначе по-другому как объяснить? Бераш где-то с 10 лет уже вовшах шен семья чу. Ас чул более ревностно къамел ду хьадаш родительш соьца в диалоге. Ас чул чӀогӀа мотт Ӏамо беза, школа, яккхий, вожа, короче, хӀума дан деза бохуш лу къамелаш ду, но при этом церан бераш почему-то вовшах нохчийн мотт ца буьйцу. ТӀаккха что, хӀун ца дина цара? Царна алфавит а, книжкаш оьцу цара оцу бераш нохчийн маттахь ас ца оьцучул. Но вовшах нохчийн мотт бераш почему-то ца дуьйцу-кх, значит, шайн хенахь, когда не надо было, оцу нохчийн маттал хьалха баьккхина-кх цара местный мотт. Царна аса хьалха ца баьккхинехь, буьйцург ма бара цара, нохчийн мотт буьйцург ма бара цара. Цхьа а алфавит эца ца оьшуш. Цхьана бехчунна дан Томсо затылок элира-кх, затылоках яӀан олий? Ца олу, кӀес олу. КӀесий? ХӀаъ, адамийн затылок кӀес ю. А уккал хӀун ю тӀаккха? Иза акхарочун ю уккал. Олу цунах. ХӀинца кӀес ахь бен суна хиъна дац, цкъа а лелийна дош дац. Адамийн хуьлуш яц и, хӀун ю иза? Уккал. Иза адамийн хуьлуш яц. Уккал иза акхарочун бен хуьлуш яц иза. Цунах хӀун ю иза? Ас ма грива ю, хӀун ю иза? Ю уккал. А хӀун ю иза? Адамийн затылок иза кӀес ю. ЯӀан хӀун ю? ТӀаккха хӀинцалц аса уккал чу тӀара туху хьуна бохуш долу хӀума нийса лелош ца хилла-кх ахьа дийцарехь. Нийса лелош ду иза, как бы, бетта и хӀума туху хьуна бохуш санна ма ду, и батта а ма яц и адамийн. Батта иза акхарочун бен яц. То есть ахьа цхьа хӀума туху олучу хенахь, и как бы чӀагӀдеш ду, чӀогӀа олуш. Цхьа вуй иза акхарочун кепехь олу-кх ахьа иза. ЯӀан йоьжна олу-кх, яӀан хӀун ю? ЯӀан, хӀунда гӀазкхийн маттахь муха эр дара цунах яӀан? Иза затылок йоьжна боху ма дац иза, и, субханаллах, яӀан. ГӀазкхийн маттахь яӀан, нохчийн маттахь хӀун ю? Мозгах тӀум оларе, тӀум. ТӀум, коьртачуьра тӀум. Гугле хатта деза моьтту суна, яӀан хӀун яра те. Дукха дешнаш ду вай ца лелош, бакъдерг дийцича. Кийрара органаш хӀума ша нахана уьш дукха йовза моьттуш вац со. Пехши, жанши бохуш суна цхьаьнца хезна дац тӀаьхьарчу хенахь нах. ЯӀан йоьжна бохуш дерг, ма цхьа гӀардаьлла лелош ма дай массара. Ша яӀан верг. ХӀинца цунах доккха хаттар хили-кх вай. Атланта. ЯӀан йоьжна а хаьа суна, яӀан оза а хаьа суна. Ассаламу Ӏалайкум. Со хезаш вуй кху чу? Ва Ӏалайкум ассалам, хезаш ву. ЯӀан йожар по-русски смещение атланты. ЯӀан — это атланта. Это получается, мы щас в Аквамена ушли. Не-не, забар яц. Это может быть заимствовано из какого-то греческого и так далее, но факт в том, что яӀан йожар по-русски есть термин медицинский. Не, я понял. Смещение атланта называется. Я и не говорю, что это просто, короче, я говорю, получается, мы реально щас в Аквамена ушли там. ЯӀан мэн ву-кх иза. Король Атланта ма вара иза. Ца хаьа, ца хьаьжна со. ХӀинца-м хьажа веза, ца хьаьжна. Вот и хӀун ю иза, уккал ю, иза загривок ю, уккал. А грива иза кхес ю. ТӀаккха хӀокху чохь цхьа вай хьалха йийцаш, юьйцуш хилла йолу темана язйина ду хӀара. Салам алейкум, проблема. Муха яц иза, динан дуьхьал муха дац иза? Если религия требует соблюдения адата, особенно такого благого, соответствующего религии, носить головной убор сунна. Недавно Сайд Али Варандо это рассказывал. Ва алейкум ассалам. ХӀинца и коьртахь хӀума лелор суннат ду аьлла цхьаболу Ӏеламчу нахана нехан ю иза, аша дог. Амма иза кхиболу Ӏеламчу наха дона суннат дац ма боху иза. Иза шен, масала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьртахь хӀума лелор, иза шен къоман Ӏадат тӀехь долу дела лелийна цо иза аьлла. Иштта кхетам бу, масала, суна иза, и кхетам нийсо хета. Масала, ехамеш хилар, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана юкъана ехамеш ма лелийний, масала. Амма суннат ду и ехамеш лелор. Цхьаболу Ӏеламчу наха аьлла, и ехамеш лелор суннат хир ду, хьо пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тарвала лууш ахь лелош ялахь. ТӀаккха иштта цу тӀе догӀуш, иштта аьлла ду иза, масала, коьртахь хӀума лелор хьуна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тарвала лууш ахь лелош ялахь, хьуна суннат хир ду цунах бохуш, цхьа иштта дог-ойла. Амма кхиболу Ӏеламчу нехан дог-ойла муха ю цу тӀехь? Пайхамарса ша Ӏарбо волу дера леладеш хилла долу, Ӏарбой Ӏадаташкахь леладеш хилла долу хӀума дуй, масала, еха коч лелор, коьртахь и йовлакх дона, и арафат лелор, я дона цхьа чалма лелор. Цо ехамеш лелор, я уьш цо яцъяр тӀуьск бар дона. И доцца дийча, оцу куьцаца доьгӀна долу хӀума шен Ӏадатаца, и долу дела цо лелийна долу хӀума, иза суннат дац аьлла. Цундела ас бохург хӀун ду, вай Ӏадатехь хилла и, боьрша наха коьртахь хӀума лелор. И хӀинца ду вай дон дукхачара лелош а иза. Амма хьалха муха дара, ахь коьртахь хӀума йоцуш хьо араваьлча, хьуна дов деш баккхийчара. Иштта хилла иза. Аса-м и хан ца лаьцна, амма сол хьалха хиллачара, баккхийчара дуьйцуш хезна-кх суна иза. Уьш арабевлча.